Allerléifst Kolleegen, ech géing Iech, mir géingen den Appel nominal maachen an dann dono muss ech awer, Dir wësst jo, de Huis clos schwätzen, ne? Sou, d'Madame Beissel, jo, den Här Mosar, jo, d'Madame Maart huet der Madame Cahen d'Procuratioun ginn, ech selwer, jo, den Här Radu, jo, den Här Goldschmidt, jo, den Här Bauer, jo, den Här Benoy, jo, D'Madame Reyland, jo. D'Madame Camarda huet dem Här Radu d'Procuratioun ginn. Den Här Galles, jo. D'Madame Brömmel, jo. D'Madame Gaasch, jo. Den Här Boissante, jo. D'Madame Cahen, jo. D'Madame Kaiffer, jo. Den Här Philippart, jo. D'Madame Arendt, jo. Den Här Back, jo. D'Madame Costantini nach net. D'Madame Miltgen, jo. D'Madame Afonso, jo. Den Här Weidig, jo. D'Madame Bartolini, jo. Den Här Biwer, jo. D'Madame Müller, jo. An den Här Werner nach net. Huet en sech, mengen ech, ofgemellt? Nee, nach net. Mir waarden, jo. Also, mir waarden. Mir fänken un, mir fänken un ze schaffen, mee mer waarden. Sou, da misst ech awer elo fir d'éischt, well mer en séance non publique domat ufänken, misst ech de Huis clos schwätzen. Madame Reyland. Merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. Ech mengen, mir sinn eis all heibannen eens, wéi wichteg de Sport fir eis physesch an mental Gesondheet ass. An leider, tëscht Gänseféisercher, déi schnell Zounam vun der Populatioun hei an der Stad, d'Attraktivitéit vun de Sportclibb mécht, datt eis Infrastrukture saturéiert sinn. De Bau vun neie kënnt leider net no an dofir ass et ëmsou méi wichteg, eng effizient an intelligent Gestioun vun de Capacitéite vun den Infrastrukturen ze maachen. Am Schwamme gëtt et hei an der Stad zwee ganz aktiv Clibb, dat ass de Swimming Lëtzebuerg an d'Luxembourg Sharks. Bei hinne gëtt et jeeweils Schwammcoursen an Trainingscourse fir Amateuren a fir Competitioun. Ech wëll heizou folgend Froe stellen, Wéi eng ëffentlech Piscinne vun der Stad Lëtzebuerg sinn dëse Clibb, stinn dëse Clibb zur Dispositioun? Wéi ginn den Accès an d'Plage Horairen attribuéiert? Wat sinn do d'Krittären? Wéi gesäit dës Organisatioun fir déi zwee Clibb aus? Vum Point de vue vun engem vun de Clibb, wier et néideg eng Reorganisatioun vun de Plage Horairen wou se Zougang hunn, ze maachen, fir eng méi effizient Notzung vun dësen Infrastrukturen ze hunn. Wéi eng Moyene gëtt d'Stad Lëtzebuerg sech fir eng gerecht, egalitär Verdeelung vum Accès an d'Infrastrukture respektiv vun de Plages horairen an d'Mise à disposition vun de Couloiren ze hunn? Dës Reorganisatioun giff, laut vun engem vun de Clibb, d'Waardelëschte staark erofsëtzen. Huet d'Stad Lëtzebuerg dës Suggestioun analyséiert? Wéi ass do d'Conclusioun? Wéi wier do d'Conclusioun, falls Der dat analyséiert hätt? A wéi eng Mesurë gëtt et sait dem 12 Januar 2024, Dag wou meng Kollegin Madame Brömmel eng Fro gestallt hat concernant d'Schwammcoursen, wéi eng Mesurë si säitdeem geholl ginn? An dann, wéi geet d'Stad Lëtzebuerg vir, fir d'Capacitéit vun den Infrastrukture fir aner Sportaarten, fir d'Notzung méi effizient ze gestalten? Ech soen Iech Merci. Merci och, Madame Beissel. Jo, merci, Madame Buergermeeschter. Merci, Madame Reyland. Dir erënnert Iech, Äre Kolleeg François Benoy hat schonn Eng ähnlech gelagert Fro d'leschte Kéier gestallt, mee ech maachen nach eng Kéier de Rappel, dass Der alleguerten de selwechte Wëssensstand hutt. Also mir hu siwe Piscinnen an der Stad inklusiv Badanstalt. Dovu sinn der sechs operationell fir all Zorte vun, all Zorte vun Disziplinnen, dat heescht Schwamme léieren, Training, Kompetitioun an esou weider an esou virun. Mir hunn zwee D'Clibb, vun deenen Der elo schwätzt, dat ass de Swimming, dee besteet säit 1919. Deen ass aus dräi Clibb, den aktuelle Swimming, do ware Fusiounen, net Scissiounen, wéi dat leider haut e bësselchen Nationalsport ginn ass vu bestëmmte Clibb. An dofir ass de Swimming säit 1919, deen huet 1753 Lizenzéierter, 2018 duerch Scissioun, dat ass jo wéi gesot leider dann esou, da gëtt Kaméidi, da kënnt en neie Club, deen heescht Sharks, deen huet elo 753 Lizenzen, déi aner hunn der 1700 oder 1753. Déi zwee Clibb sinn dann elo am Gaang eis ze beschäftegen, fir ze wëssen, wéi dat geet mat de Plage-horairen, fir dass se hir Memberen do kënnen ënner Daach bréngen. Ech muss Iech awer soen, Dir sot zwee Haaptclibb, mir hunn doniewent nach e ganze Koup aner wichteg Clibb, déi Piscinne brauchen an der Stad. Mir hunn de Sub-Aqua-Club, mir hunn den Triathlon Lëtzebuerg Trilux, mir hunn de Canoë-Kayak, Mir hunn d'LASEP, mir hunn d'FLASA, dat ass e ganz wichtege Club, dee sech ëm d'Gesondheet vun de Leit bekëmmert, a mir hunn de Sport pour tous. Dat heescht, Dir gesitt jo, wat fir eng Serië vun Utilisateure mer hunn, fir alleguerten eis Piscinnen dann ze benotzen. Wéi gëtt elo déi Attributioun gemaach? Ech hunn Iech matbruecht savant Lëschte vun eisen Servicen, wou alles wéi gesot, net nëmmen digital, mee och op Papeier vun all de Piscinne ganz genau opgelëscht gëtt, wat fir e Club, wat fir eng Plage horaire vu moies 6 bis owes 23 dann benotzt. Problem, Dir hutt et gesot, mir si schnell gewuess, eis Infrastrukture si voll an vue dass international Schoulen esou gebaut si ginn, dass se leider keng Sportinfrastrukturen a keng Piscinne gebaut hunn, ass d'Demande op Lëtzebuerger Sportinfrastrukturen natierlech duebel grouss. Wéi maache mer dat mat der Attributioun? Déi gëtt u sech järlech gemaach. All Kéier ier et lassgeet, ass de Service des Sports, hëlt Kontakt mat de jeeweilege Clibb a freet genau, wat sinn hir Besoinen, wat sinn hir Spezifizitéiten, well déi mussen adaptéiert ginn. Fir Iech just e Beispill ze ginn, Wann der Kanner schwamme léiert, braucht der eng Piscine mat enger Héicht vun ee Meter 20. Dat geet duer. Dir wësst och, dass mer alles, wat mer elo plangen, Piscinne maachen, ob et 25er sinn oder 50er, mat Hebebuedem, wou s de kanns vun ee Meter 20 bis, bis, bis. Well ee Meter 20 fir schwammen ze léieren, mee aner Clibb, Subaqua, Synchronschwammen an anerer brauchen zwëschen zwee Meter an 3 Meter 80 Déift, well soss kënnen se déi Sportaarten net maachen. Dat kucke mer dann alles. All Joer gëtt gekuckt, wat sinn d'Besoinen, d'Specificitéite vun all Club, wat brauche se. D'Clibb Déi zwee Clibb, wou Dir elo Iech méi beschäftegt, ginn also Course fir d'Kanner schwammen ze léieren an si man Training Amateur an méi Amateur plus, notamment de Sharks. Ech wëll net méi soen. Ech muss Iech awer soen, wéi d'Sharks bei mir am Büro sutzen do ënne mat eisen Servicen. An mir hunn hinnen ganz kloer gesot, okay, et ass Är Fräiheet fir eng Scissioun ze maachen, dat kann ëmmer an all Club virkommen, mee wéi se sech gegrënnt hunn, hu mir hinne ganz klipp a kloer gesot, well du war et scho voll, an du hues, den Service huet sech gediebelt a gebéit fir hinne Plage-horairen ze fannen, notamment an der Garer Piscine, fir eben ze kucken, well Leit, déi déi selwecht Disziplinen ubidden, kënnt Der Iech jo virstellen, wëllen zwee Clibb, déi sech net verstinn, och net an där selwechter Sportinfrastruktur dann och nach zesumme fonctionnéieren. Mir hunn alles versicht laanschteneen ze kréien. Et ass awer esou, dass eis Stad esou vill wiisst, an ech hunn Iech gesot, déi international Schoule leider hu keng Sportinfrastrukturen. Dofir huet sougutt de Swimming wéi natierlech och d'Sharks kréien och se net méi all ënnerdaach, hu Waardelëschten. Mee Dir wësst awer, wéi gesot, mir maachen eist Allerbescht. Et sinn nach zwou Piscinnen geplangt, 25er an eng 50er. Also wat hu mer de Moment? Mir hu schonn e ganze Koup wat fonctionnéiert. Den Cents ass elo opgaang. Do hate mer e wéineg e Problem, well mer net genuch Schwammeeschteren haten. D'Regel ass nämlech esou, Et muss ee Schwammeeschter do si fir d'Surveillance générale an et muss ee Schwammeeschter sinn, deen niewent dem Bassin ass, fir dass dauernd déi Surveillance ass. Also, Cents ass op. Zéisseng ass geplangt, grousse Campus. Do kréie mer eng dräifach Piscine an eng dräifach Hal, den Terrain Arthur Welter. Dummeldeng, de grousse Komplex, wësst Der, dass mer eng grouss Schoul maachen an och Sportinfrastrukturen an Piscine. Doniewent hu mer Belair, mir hu Bouneweg, mir hu Gaasperech, mir hunn Lampersbierg, wéi gesot, mä et geet nach ëmmer net duer. Ech kann Iech just soen, mir plange riicht virun an mir versichen, wéi gesot, esou gutt wéi méiglech se ënnerdaach ze kréien. Dir schwätzt Principe d'égalité de traitement. Jo, dat ass e Must. An 2012 hate mer eng ähnlech delikat Situatioun, wou ech selwer esouguer nach vun de Russe perséinlech menacéiert gi sinn, se géife mech méi kleng maachen aus der Duma eraus. Firwat? Well mer nëmmen eng Äispist haten a se wollte 24 Stonnen op 24, notamment d'Russen, do trainéieren. An déi sinn op d'Geriicht gaang. An du hu se en Urteel geholl, en salomonescht Urteel, wou gesot ginn, d'Gemeng Lëtzebuerg soll versichen, sou gutt wéi méiglech, och op enger Äispist, déi dann nëmmen esou vill Meter carré huet, dann Plage-horairen erfannen, fir dann se all ënner Daach ze kréien. An opgrond vun där, deem Urteel huet de Schäfferot 2012 eng Décisioun geholl, wou mer ebe just versichen, se all liewen ze loossen, mä D'Specificitéit, d'Importenz vum Club, wéi gesot, wann ech gesot hei, d'Zuel vun de Licenciéierten, d'Zuel vun de Memberen, d'Zuel vun de Kanneren, dat sinn Kanner, dat sinn all déi Kritären, déi eis Servicer en Considératioun hunn, wa se d'Attributioun vun de Plage-horairë maachen. Dann nach Och sollt Der wëssen, eng golde Regel, d'Gemeng Lëtzebuerg bei all den Sportinfrastrukturen mécht just d'Attributioun, mécht sech ni an d'Interna vun engem Club eran, fir ze, si hunn d'Fräiheet fir ze decidéieren, wat se mat hire Plage-horairen maachen, wéi se se dann attribuéieren. Dat mécht mer, dass Der ongeféier wësst, wéi mer dat maachen. Mir versiche wierklech gerecht ze sinn. Der Madame Brömmel hir Fro, ech mëschen dat elo mateneen, de Schwammsport en général, Dir wësst, Mä nee, si hat och hei nach eng Fro gestallt, déi ass iergendwéi net geäntwert ginn. Ech kann och soen, mee dat kënne mer och nach herno huelen, Dir wësst, dass mer d'LASEP hunn, déi eis do immens hëlleft an de Mëttel, mir huelen dat nach eng Kéier herno, déi eis hëlleft, fir d'Kanner schwammen ze léieren. Ech mengen, d'Madame Reyland, ech hunn de Gros vun Äre Froe beäntwert. Ech wëll just nach fir Iech alleguerten, Hëlleft, wann Der Leit kennt aus dem Sportsmilieu, bitte maacht Ententen a Fusiounen an net nach Scissiounen, well et si keng Plage-horairë méi do, wann en neie Club sech grënnt, ausser si kommen moies um 4 Auer, mä do mengen ech, dass d'Elteren net wëllen, dass d'Kanner um 4 Auer an d'Piscine ginn. Mir hunn de Moment keng Méiglechkeet méi, wann en neie Club sech bilt aus enger Scissioun eraus, fir se ënner Daach ze kréien. An ech hoffen, Dir hëlleft all mat. Merci. Merci villmools. Ech erënneren ëmmer drun, dat hei ass eng Froestonn. Et si mussen dofir, nee, fir jiddwereen, fir eis alleguer, fir eis alleguer, och fir de Schäfferot, jo. Mir versichen, Kuerz op dat, mee alles richteg. An dofir deen nächsten Volet huele mer bei der Schoulorganisatioun. Dann déi nächst Fro, dat ass eng vum Här Benoy iwwert d'Linn, d'Linn, de Buslinn 20. Här Benoy. Villmools Merci, Madame Buergermeeschter. Jo, et geet ëm d'städtesch Buslinn Nummer 20, déi an d'Zone économique Luxsite op d'Kockelscheier fiert. Dat ass eng Linn, déi zënter dem Hierscht 2022 fiert an d'Stad mat dem Parc Luxsite op der Kockelscheier verbënnt. Déi fiert wiertes mat enger Kadenz vun. 15 bis 30 Minutten tëscht der Gare, iwwer d'Cloche d'Or, bei de Stadion an da weider bis op d'Kockelscheier an déi Zone économique. An, bon, ech krut gesot, dass et Diskussioune giffe ginn, dass déi Linn net giff bestoe bleiwen, ebe wéinst finanzielle Grënn. An dofir erlaabt mer, wann ech gelift, Iech respektiv dem Mobilitéitsschäffe folgend Froen ze stellen, Ass dat esou, dass et aktuell Diskussioune gi ronderëm de Bestand an d'Zukunft vun där Linn 20, déi dach awer vill benotzt gëtt, op alle Fall zu de Stousszäiten? Wat sinn, wann dat da sou ass, d'Grënn, dass déi Linn do a Fro gestallt gëtt respektiv geännert gëtt? Wat ass den aktuelle Käschtepunkt vun där Linn a wéi gëtt en aktuell finanzéiert, also Stad, eventuell aner Gemengen, de Staat oder e privaten Acteur, deen och do en Deel derzou bäileet? Wéi sinn, ass d'Fréquentatioun vun där Linn, respektiv gouf och mat de Leit geschwat, déi déi Linn do benotzen, am Kader vun der Analys vum Fortbestand eventuell vun där Linn? Wann déi Linn da sollt reduzéiert ginn an hirem Service oder ganz zougemaach ginn, da wéilt ech froen, wat déi d'Alternative sinn, déi Der wëllt do proposéieren an wat fir eng Diskussiounen et eventuell och ginn mat aneren Partner, well wéi gesot, de Site Luxsite läit net op dem Territoire vun der Stad Lëtzebuerg, mee mir hunn eng Rei Linnen, déi trotzdeem, an dat ass och am Intérêt vun der Stad, d'Stad verbannen mat aneren, mat Zones économiquen, déi net um Territoire vun der Stad leien. Do ass jo, ginn et jo déi Zone, déi Ligne coordonnéeën zum Beispill, respektiv eng performant RGTRs-Linn, déi vläicht souguer bis op Beetebuerg fiert an do dann dat desservéiert besser wéi elo. Voilà, wat ass déi aktuell Positioun eben vun dem Schäfferot par rapport zu där Linn a wéi wëllt Der déi concernéiert Leit och abannen am Kader vun der Reorganisatioun vun deem Service? Merci. Merci, Här Goldschmidt. Merci, Madame Buergermeeschter. Merci dem Här Benoy. Ech kéint et elo ganz einfach maachen a soen, Nee, mir ass näischt esou zu Ouere komme an dann näischt méi äntweren. Mee ech ginn awer dann awer trotzdem e bëssen an den Detail an, well Der awer esou vill Froe gestallt hunn, falls dat esou wär a wéi dat normal géif goen. Mee mir wëssen näischt vun Diskussiounen, dass déi Linn 20 soll a Fro gestallt sinn. Déi Linn 20, déi ass geännert ginn, vu wou no wou se fiert. Mee Dir hutt jo gesot, se fiert vun der Gare op de Luxsite, an dat ass och esou, wéi den Tram bis op de Ban de Gaasperech fuer ass. A virdrunner wor d'Frequenz och e bësse méi héich, mee elo ass se 15,30. A bei eis ass am Haus näischt gewosst, datt do sollten Diskussiounen sinn. Do besteet eng Konventioun tëschent der Gemeng Réiser an der Stad Lëtzebuerg. Well si, well Dir et jo richteg gesot hutt, ass aus, geet an méi wäit wéi d'Grenz vun der Stad Lëtzebuerg, et ass keng RGTRs-Linn, et ass och keng Ligne coordonnée. Do wor eng Demande komm, ob mer déi Linn, déi mer do gefueren haten, ob mer déi kënnen verlängeren. Dunn ass dann négociéiert ginn, diskutéiert ginn an eben ausgeschafft ginn, dass d'Gemeng Réiser een, eng Linn pro Dag bezilt, respektiv 179 Kilometer pro Dag, 177 Kilometer pro Dag bezuele se mat engem indexéierte Präis vu 6,30 Euro. An déi Konventioun, déi ass vu Januar 23, wou se ënnerschriwwe ginn ass, an déi gëtt trimestriellement bezuelt oder verrechent un d'Gemeng Réiser a bis haut ass mol keng Diskussioun, datt dat soll ophéieren. Wann dat esou de Fall ass, da mussen déi zwee Partnern oder déi, déi Partie prenante si vun där Konventioun, setzen déi sech zesummen an da gëtt gekuckt, wat een do kéint änneren. Et ass och esou, datt mer regelméisseg eise Réseau op de Leescht huelen a kucken, wat eventuell muss adaptéiert ginn, sief et well nei Besoinen do sinn. Mee Stand haut ass, wäert déi Linn och nach weiderfueren. Dann hat Der gefrot, wéi vill Leit déi Linn da benotzen. Säit September 22 bis haut sinn dat der méi wéi zwou Milliounen, déi dee Bus, also déi Linn benotzt hunn. Also et ass eng Linn, déi mer net einfach esou wäerten ofschafen. An et sinn effektiv haut keng Diskussiounen do, datt de Stat dat soll bezuelen oder net. Lo kann et awer sinn, datt de Stat der Gemeng Réiser Subsid gëtt, dat wësse mer, also dat wësse mir elo net. Ech mengen, dat sinn déi Haapt oder all d'Froen, déi ech hei probéiert hunn ze äntweren. Merci. Merci villmools. Dann komme mer bei déi nächst Fro, déi ass och vum Här Benoy iwwert d'Apéritouren. Här Benoy. Jo, villmools Merci, Madame Buergermeeschter. D'lescht Joer hutt Der ugefaangen, déi Apéritouren ze organiséieren uechter déi verschidde Quartiere vun der Stad, wou een, wou politesch Responsabele mat den Servicer déi Promenade mat de Bierger maachen, wou nei Projete presentéiert ginn, respektiv sech mat de Bierger ausgetauscht gëtt. An ech mengen, eng Zilsetzung dervun och ass, dass d'Leit an der Noperschaft sech besser kenneléieren. An dem Magazine City no ass et esou, dass do och Ideeën da recoltéiert ginn, déi elo am Moment an der neier Phas vun dem Apéritouren dann och presentéiert ginn. U sech ass et eng Initiativ, déi mir als Gréng och ganz sympathesch fannen. Also mir mengen ëmmer, dass et ganz gutt ass, wann ee mat de Bierger an den Dialog geet. An dat ass op alle Fall och de grouse Pluspunkt, mengen ech, vun där Initiativ, déi mir och ënnerstëtzen. Wou mer e bësse méi skeptesch sinn, dat ass, et als Biergerbedeelegung ze verkafen, well dorënner mir eppes anescht verstinn, einfach an der Erugehensweis. Dofir meng éischt Fro un Iech, Wat ass eigentlech genau den Objectif vun deenen Apéritouren? A sidd Dir der Meenung, dass, esou wéi se elo organiséiert sinn, dat wierklech de Kritäre vun enger qualitativer Biergerbedeelegung och entsprécht? Ween huet dat ganzt Konzept vun den Apéritouren konzeptualiséiert a wéi gitt Der a vu weem gitt Der professionell do begleet? Wat ass de Gesamtkäschtepunkt vun deem Ganzen, also souwuel d'lescht Joer wéi dëst Joer? Inklusiv der ganzer Logistik, der Kommunikatioun, der Restauratioun respektiv externe Prestatairen soss nach. Mir si jo elo an der Halschent, wann ech dat richteg verstinn, vun deem Ganze. Gouf et en Zwëscherapport, gouf et Zwëscherapporten? Wa jo, ween huet dee gemaach? Ass dat intern gemaach ginn oder extern? A voilà, kënnt Der dee Rapport, respektiv gouf deen iergendwou publizéiert, fir datt een dat kann noliesen? Wann net, wéini ass dat esouwäit? An a wat fir enger Mesure ass et esou, datt Dir och Saachen elo schonn, déi Der do héieren hutt, an a wat genau hutt Der do schonn ëmgesat? A wat sinn Är generell Conclusiounen vun där, vun där ganzer Initiativ? An zu Schluss wollt ech awer och nach eng Kéier froen, wat Är generell Strategie ass a punkto Biergerbedeelegung a wat fir eng nei Formen Der do vläicht och an Zukunft nach wëllt aféiere respektiv wou Der wëllt Nobesserunge maachen. Merci. Merci och, Här Benoy. Ech mengen, Är Froe weisen op alle Fall, datt Dir net derbei sidd. Well soss géingt Der wëssen, datt mer all owes, wa mer elo an eiser zweeter Etapp an d'Quartieren zréckginn, datt mer all all owes de Leit weisen dat, wat si ons erageschriwwen hunn, an datt mer och hannendrun d'Äntwerte ginn, wat ons Äntwerte sënn. A wann ech soen ons Äntwerten, dann ass et d'Äntwerten engersäits vum Schäfferot, mee natierlech ausgeschafft zesumme mat de mat deene verschiddene Servicer. An dann virun allem, an dofir soen ech et, well Dir sot jo, wéi wéi bréngt Der dat elo, all dat gëtt all Dag deen, also gëtt deen Dag drop op den Internetsite vun der Stad Lëtzebuerg gesat. Dat also als Äntwert vun der Fro, wat gëtt et schonn eng Analys? Jo, et gëtt eng Analys vun all de Quartieren, vun all de Quartieren, wat d'Leit eis gesot hunn a wat d'Äntwerte vun, an ech soe lo de Schäfferot, mee de Schäfferot, dee schafft jo mat de Servicer, ausgeschafft hutt. An alles dat ass deen Dag, nodeem mer an dem Quartier waren, ass um Internet. Bon, fir déi, déi derbei waren, an déi waren, dat ware wierklech, ech brauch keng Hand, fir déi opzezielen, déi do derbei waren, mee deen, deen derbei war, dee weess, datt et esou ass. Komme mer awer drop zréck, wéi si mer op déi, wéi, firwat hu mer dat gemaach? Mee d'Schäfferotserklärung, d'Schäfferotserklärung, déi mer 23 ugeholl hunn, gesäit dat vir. D'Joer 24 géing, géing eben d'Joer vun de 24 Quartiere ginn. Dat war also e politeschen, eng politesch Décisioun, déi mer geholl hunn an déi mer och ausgeféiert hunn. Firwat hu mer dat gemat? Mee well mer eben, nodeem mir d'Schäfferotserklärung ugeholl hunn an, also ausgeschafft hunn an dono ugeholl hunn an hei diskutéiert hunn, mer dat och wollte mat eise Bierger diskutéieren an dat op eng, op eng convivial Aart a Weis. Dofir hu mer eis An do ass, dat ass richtig, hu mer eis och vu professionellen, vu professionellen Equippe begleede gelooss. De politesche Wëllen ass à la base de Service, dee sech vun der Gemeng aus virun allem drëm bekëmmert huet, ass de Service vun dem Urbanissem an dem Architekt, eng, eng Architektin ganz besonnesch, ech soen elo hei keng Nimm. Mee déi, déi derbei waren, déi wëssen, ween, déi sech elo e ganzt Joer nëmmen dorëm bekëmmert huet. D'Zil war effektiv, wéi gesot, eis Schäfferotserklärung mat de Leit ze beschwätzen an awer virun allem och à l'écoute ze sënn, à l'écoute vun deem, wat d'Leit eis och nach wëlle soen, wat si dann nach fannen, wat an hirem Quartier soll gemaacht ginn. Dat hu mer gemaat a mat engem grousse Succès. Mir waren 22 Mol d'lescht Joer ënnerwee an de Quartieren. Do hunn iwwer 1.800 Leit, do hunn iwwer 1.800 Leit matgemaacht. Mir hunn dat och alles dee Moment an eis, op eisen Internet gesat a mir hate bis am Enn Abrëll elo 48.000 Visitten vun eise Säiten iwwer déi 24 Quartieren. Well ier mer an d'Quartiere gaang sënn, hu mer och e fir all Quartier, fir all Quartier e Plang ausgeschafft, wou kloer dra steet, wéi vill Leit do wunnen, wéi eng Geschäf-, wou d'Geschäfter sënn, wou d'ëffentlech Sportsinstallatiounen sënn, wou d'Schoule sënn, jee, alles wat an engem Quartier ass, dat hu mer ausgeschafft an dat hate mer prett, wéi mer bei d'Leit gaange sënn. Dir hutt gefrot, ob mer mengen, ob dat géing de Kritäre vun der, vun engem, vun enger Participation citoyenne entspriechen. Jo, honnertprozenteg fanne mer dat. Wat gëtt nämlech do zréckgehalen? Dat ass d'Accessibilitéit. Déi 22 Evenementer waren accessibel fir jiddwereen. Écoute et expression, dat heescht, mir hunn nogelauschtert, d'Leit konnte sech, d'Leit konnte sech, konnte soen, wat si iwwert hire Quartier mengen. Et waren och Méthodes inclusives, dat heescht, mir sinn net nëmme gaange fir ze schwätzen, fir déi, déi derbei waren d'lescht Joer, dat waren der alt puer méi, wann ech hei duerch de Sall kucken, gesinn ech der puer, déi ech erëmerkennen, déi dee Moment matgaange sinn an déi hu gesinn, datt dat ganz flott war, fir d'éischt eng Stonn mat de Leit duerch de Quartier spadséieren an dann dono sech op enger Plaz gesinn, wou mer effektiv déi Projeten, déi mer eis virstellen, ausgestallt hunn, wou d'Leit konnten dorop hir Meenung soen. Dat war, ass also genau dat gewiescht, wat een an esou, an esou enge Participation citoyenne mécht. Mee et war net nëmmen dat, et war och nach, an ech hunn do niewendrun, do gesitt Der eng Këscht, Mir hunn och all Owes ass och konnten d'Leit an engem Studio hir Stëmmen ophuelen, wat se iwwert hire Quartier geduecht hunn. Se konnten och, et waren der och do, déi gemoolt hunn. A mir hunn aus deene fir all Quartier, aus deem wat do gemoolt ginn ass, Käertercher, Carte postale gemaach. Déi si ganz flott ginn a se sinn do an der Këscht a jiddweree ka sech vun de Quartieren déi mathuelen. Et muss awer och dono bei enger Participatioun muss e Suivi structuré kommen. Deen ass am Gaang. Mer sinn am Gaang, deen ze maachen. A wéi gesot, nach eng Kéier, all Owes, wou mer dobausse sinn, ass deen Dag drop d'ganz Analys um Internet. Kënnt Der gäre kucken, wann Der dat bis elo nach net gemaacht hutt. Iwwert d'Convivialitéit hu mer gesicht, datt een net nëmmen schwätzt, mee dono och nach bei engem Glas Waasser oder e Jus d'orange oder effektiv och e Patt eben nach konnt matenee schwätzen. Dat war ganz convivial. Ech hu gesot, d'Idee koum vun der Politik an ass mat eise Servicer ausgeféiert ginn. Mee mir hunn awer och mat Bureaux professionnellen geschafft an virun allem mam Büro Zeien a Baumann, well mer jo och drun denken, datt mer an den nächste Joren eise PAG mussen zum Deel adaptéieren. A vue datt Der wësst, datt mer de PAG, deen 2017 ugeholl ginn ass, mat dem Büro Zeien a Baumann gemaacht hunn, hu mer gemengt, datt dat och dee richtege Büro wier, fir ons hei eben och derbei ze sënn. Si waren all owes do an hunn ons herno och natierlech gehollef, fir all déi Honnerten, déi Honnerten, ma Dausende Propositiounen, déi mer erakruten, fir déi schematesch opzeschreiwen. Dann hu mer awer och mat der Universitéit geschafft, d'Universitéit, déi besonnesch interesséiert war fir eng, fir déi Animatioun, fir ze kucken, wéi déi Animatioun gelaf ass, och fir ze kucken, wat kënnt bei de Leit un, wou, wou spill, wou si se am meeschten interesséiert. An dat ass eng ganz wonnerbar Zesummenaarbecht, déi mer haten. Mir haten och, mir hunn och Sondages en ligne gemaach an all Quartier. Dat gesitt Der och, fir déi, déi kucken, wéi zefridden d'Leit an de Quartiere sënn. An do hu mer bal nëmme ganz gutt Äntwerten. Do sinn d'Leit an der ganz grousser Majoritéit. zefridde mat der Qualitéit an hirem Quartier. Mee forcément, et kann een nach ëmmer dat eent an dat anert an nach dat anert och besser maachen. A genau dofir hu mer dat jo och gemaach. Déi Sondage en ligne, déi hu mer mat der Agence Quest gemaach. Dann hu mer awer och nach mam Jo Studio SARL, deen huet dee Quartiersmaton gemaach, wou een op eng interaktiv an enger Kabinn ebe konnt de Bierger ubidden, hir Meenungen ze soen. Dann den ST, STDM, déi huet déi Croquisen gemaach, vun deene mer elo d'Resultat do gesinn an de Postkaarten. Dann d'Mémoire sonore, déi ass gemaach gi vun eben och enger SARL, Cartographie digitale interactive. An dann finalement den Ideation Lab, dat war zweeanhallwen Dag, wou Leit aus de Quartieren sech konnten zesummesetzen, fir ee präzise Projet eng Kéier vu vir bis hannen duerch ze diskutéieren an ze schwätzen. Well eng gutt Idee hunn ass jo schonn eppes Flottes, mee fir awer och ze kucken, wéi et realisabel ass, wat sinn d'Problemer, wat sinn d'Erausfuerderungen. Mä dat hunn d'Leit do am Ideation Lab gemaach an dat weise mer och all Owend do an deene Quartieren, wou ebe Leit matgemaach hunn. Leider hunn net aus all Quartier Leit do matgemaach an dat ass, do hu mer eis hëllefe gelooss vun der SARL Do Your Thing. Voilà, an dat Ganzt hat natierlech, wéi Der et jo och gefrot hutt, hat natierlech och e Coût, well Quitte datt eis Beamten, dat sinn eis Beamten, mee déi Proffe, déi vun baussen, déi hunn natierlech, déi hunn natierlech, sinn dofir remuneréiert ginn. An der Phas I, dat ass do, wou d'Carte interactive gemaach gi sinn, d'Enquête en ligne an de Kick-off, fir deen, dee sech nach erënnert, de Kick-off vun deem Ganzen hate mer am Tramsschapp. Déi éischt Etapp huet nee, 29.500 Euro kascht. Dann d'Phas B, dat war d'Interventiounen eben an de Quartieren, wou d'Frais d'experten, d'Frais événements, d'Frais documentation, information, fir alles opzeweiden, dat huet an der Phas B 300.000 Euro kascht an an der Phas 2 an 3, dat ass dat, wat mer och elo amgaang sinn, bis elo 275.000, dat waren eben d'Frais d'experts an d'Frais événements, soudatt mer mat deenen dräi Phasen, deenen 4 kann een esouguer bal soen, elo op mat der TVA derbei, also ouni TVA, op 604.000 Euro sënn. Dat ass och net genau op alles vu TVA, mee soss kéime mer op 700.000, 707.000. Voilà, ech menge fir ons, déi amgaang sënn et ze maachen, ass et en extrem Enrichissant, also Erfahrung, kënnt een mat Leit zesummen an Dir, Här Benoy, Dir hat selwer ee vun deene ganz gudden Effeten och ervirgestrach an do hat Der, do hutt Der ganz Recht, d'Leit aus dem Quartier léiere sech och do nach besser kennen. Dat hu mer besonnesch an den Apéritoure gesinn, wéi mer duerch d'Quartiere gaang sinn. Do ware Leit, déi déi nach net laang do wunnen, anerer, déi ganz laang do wunnen an déi sech do op déi Aart a Weis kennegeléiert hunn. Alles dat ass jo genau dat, wat, ech menge mer alleguer zesumme wëllen hunn, datt dës Stad eng convivial Stad ass. A mir kënnen eis op alle Fall nëmme soen, datt déi hei Ideeë gutt ukommen an datt mer weider schaffen. Et ass ganz vill Aarbecht, dat kann ech Iech soen. Et ass wierklech ganz vill Aarbecht, knachenhaart, vill Zäit, mee et ass der méi wäert. Dat hei sinn déi, déi mer elo maachen bis de Juli, an dann hu mer der awer och nach eng Rei am Oktober, well mir ginn iwwerall dohin, wou mer d'lescht Joer mat de Leit den Tour gemaach hunn a wou mer e Ried an Äntwert stoen an hinnen och soen, a wéi engem Mooss mer dat kënnen iwwerhuelen, wäerten iwwerhuelen, zum Deel souguer schonn iwwerholl hunn, an dann eben och nach mat hinnen iwwert hir Begierden a Problemer schwätzen. Voilà, dat war fir déi Fro. Dann hu mer der awer nach zwou ganz interessanter, nee dräi souguer, dräi, ech weess net, ob mer zu den all kommen. Här Gold, dach, den Här Goldschmidt, den, d'Madame Afonso iwwer d'Revalorisatioun vun den Déchets alimentaires, Revalorisation déchets alimentaires. Bonjour, merci Madame la bourgmestre pour la parole. Rivalisation des déchets alimentaires et installation des poubelles publiques avec les réceptacles souterrains. La ville de Luxembourg a entrepris plusieurs initiatives, notamment les matières de recyclage et de rénovation des déchets, contribuant ainsi à une société plus durable. Toutefois, face à l'augmentation de la population, des efforts supplémentaires se semblent nécessaires. Selon Une étude récente de l'administration de l'environnement, presque 50% des déchets ménagers pourraient encore être revalorisés, notamment des déchets alimentaires, épluchures, restes, etc. Actuellement, la ville propose des poubelles à, compo à compost pour les, pour les particuliers. Cependant, ces solutions ne sont pas euh, accès à tout, notamment dans la copropriété ou pour les locataires, en raison de contre contraintes administratives ou d'initiatives comme les d'or. Plusieurs villes européennes ont mis en place des poubelles publiques pour les biodéchets avant, euh, avec réceptacles réceptacle souterrains, limitant ainsi les nuisances et facilitant accès au tri pour le tous les citoyens. Dans cette optique, la ville de Luxembourg envisage-t-il d'installation de poubelles publiques pour déchets alimentaires dotées de 70 souterrains afin d'encourager des rivalisations de biodéchets et de munir plus, plus inclusive et efficace Je vous remercie. Patrick Goldschmidt. Villmools Merci, Madame Afonso, fir déi Fro iwwer d'Biodécheten. Jo, mir hunn hei an der Stad d'Méiglechkeet, jiddweree fir eng brong Poubelle ze froen an eis Servicer a mir zesumme sinn zur Konklusioun komm, dass mer keng Sammelstelle fir Biodéchete wëllen hunn, wéinst aus Propretéitsgrënn a well mer domadder d'Salubritéit, d'Propretéit an der Stad at risk setzen. Also mir hunn do schonn, eis Erfahrunge giffen eis da weisen, dass vill Leit doniewent stellen, drageheien, net dran, an dass mer dono vill Problemer kéinten hunn, zum Beispill mat Raten. Dofir maache mir dat an der Stad net, hunn dat och elo emol net virgesinn, haaptsächlech och déi Unterflurbacken, dat heescht wou een opsauge geet. Par contre kann ech awer de Leit, déi, wéi Der och schreift, dass vläicht a Residenze keen Tri gemaach gëtt, eng Kéier drun erënneren, dass et e Gesetz gëtt vun 2012, den 21. Mäerz 2012, wou et ëm d'Gestioun vun Déchete geet an déi am Artikel 13 soen, Les établissements privés ou publics ainsi que les immeubles résidentiels doivent être dotés des infrastructures nécessaires permettant la collecte séparée des différentes fractions et qualités de déchets dont ils disposent. Dat heescht, et ass am Gesetz virgesinn, dass och Copropriétéiten dat mussen hunn. Wann also Leit bei der Copropriétéit nofroen an déi wären domadder net averstanen, kann ech déi Leit nëmme recommandéieren, beim Service d'hygiène sech ze mellen an do mam Commercial ze kucken, wat se da kënne maachen, fir eben déi Méiglechkeet ze kréien, fir eben och d'Biodécheten propper ofzeginn, ouni datt mer Propretéitsproblemer an der Stad hunn. Ech erënneren och d'Leit alleguerten drun, déi eben eng Biopoubelle hunn, do kann een och e supplémentaire Service froen, deen haaptsächlech am Summer méi wichteg ass, wann et waarm ass, wann ee vill Biodécheten an senger Poubelle huet, da kommen do mol vläicht Déieren eran, déi kann een eemol d'Woch, all zwou Wochen, all Mount botze loossen. Dat kascht dann zwee Euro fir d'Botz. Dat muss ee bestellen, dat kann een och ofbestellen, mee dat ass haaptsächlech wichteg am Summer an dann huet een och ëmmer eng propper Poubelle. Sou, ech hoffen Iech domadder op déi jeeweileg Fro geäntwert ze hunn a kucken da wéi et weidergeet. Merci villmools. A mir kéimen dann bei déi virlescht Fro vun der Madame Müller iwwer d'Mise en place d'un plan canicule. Madame Müller. Merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. Mat menger Fro wollt ech d'Situatioun vun de Sans-abri op d'Situatioun vun de Sans-abrien opmierksam maachen, déi säit quasi zwee Méint den Hëtzten hei an der Stad ausgesat sinn. Jo, net nëmmen d'Wanterzäit ass schwéier fir dës Persounen, och d'Summerzäit. Zu Lëtzebuerg ass e Plan canicule, also en Hitzewelleplang, fir eleng liewend eeler Leit ab 75 Joer virgesinn, wou dann, wa se sech bei der Gemeng agedroen hunn, e Réseau de soins kucke kënnt, datt déi Persoune genuch drénken a soss all Hëllef hunn. Par définition hunn d'Sans-abrien jo keng Adress a kënne sech jo dann och net fir esou e Service umellen. Déi meescht Sans-abrien ginn och net esou al. Mee well dës Mënschen deenen héijen Temperaturen ausgesat sinn a sech hir Gesondheet och nach heiduerch verschlechtert, wëll ech dem Schäfferot folgend Froe stellen. An der gudder Zesummenaarbecht vun der Stad mat deene verschiddenen Associatiounen um Terrain, ass do eng Ausdeelung vu Waasserfläsche virgesinn? Ass iwwert d'Méiglechkeet nogeduecht ginn, fir op deene verschiddene Plazen, wéi zu Beispill d'Theaterplaz, wou dës Leit sech ophalen, Seegelpannoen ze spanen, fir hinne Schied unzebidden a si sou virun der Hëtzt ze schützen, esou wéi dat zum Beispill zu Barcelona oder zu Münster an Däitschland gemaach gëtt. Wéi vill Waasserspendere ginn et an der Stad Lëtzebuerg, esou wéi deen hei um Knuedler niewent dem Spilleck? Wéi vill ëffentlech Duschméiglechkeete gëtt et op dem Gebitt vun der Stad Lëtzebuerg, déi de Sans-abrien zougestane sinn? Dës kéint d'Persoune géint d'Gefore vun engem Hëtzschlag schützen. Gesäit, meng lescht Fro, gesäit d'Stad Lëtzebuerg mobil Dusche vir, déi kënnten an deene verschiddene Quartieren opgestallt ginn, fir dës Mënschen och an deene kommende Woche virun der Hëtzt ze schützen? Ech soen Iech Merci. Merci och. Madamm Cahen. Jo, villmools Merci. Merci, Madamm Müller, fir d'Fro. Ech menge mer hate jo elo schonn e puer, e puer ganz waarem Deeg an effektiv am Wanter denkt ee vläicht éischter drun, datt et e Problem kéint si fir déi Leit, déi dobausse musse liewen, d'Keelt. Mee effektiv ass d'Hëtzt och wierklech e grousse Problem. An do gëtt et jo zu Lëtzebuerg, wéi Dir et och richteg gesot hutt, zanter 2003 schonn de Plan canicule, deen esouwuel fir déi eeler Leit zielt, wou mer ons och drëms këmmeren, mee awer och fir déi Leit, déi keen Doheem hunn. An fir direkt op Är éischt Fro ze äntwerten, Jo, ons Ekippe vum Streetwork, déi deelen natierlech do extra Fläsche Waasser aus, déi se souwisou och ëmmer ëmmer dobäi hunn. Si rappeléieren och d'Leit, dass et wichteg ass ze drénken. An ech mengen, dass si och déi Richteg si fir dat ze maachen, well si den direkte Kontakt och hunn a wëssen och, wou d'Leit sinn. Well Dir hutt elo zum Beispill vun der Theaterplaz geschwat. Do sinn dacks effektiv Leit, déi, verschiddener hunn en doheem, sinn awer dagsiwwer do, anerer hu keen doheem. Mee et sinn awer och Leit op e bësse méi Plazen, wou mer vläicht net esou drun denken, wou d'Streetworker awer Bescheed wëssen. An dofir ass et esou wichteg, dass si eben och dann op déi Plaze ginn mat Waasser, fir de Leit dat ze proposéieren. Mir hu keng Seegelpannoe geplangt, mee ech mengen, dass mer awer vill Plazen an der Stad hunn, wou Schied ass. Mir hu grouss Parken, mir hu vill Beem an do hu mer scho relativ vill, vill Schied. A mir hunn natierlech och ganz vill Plaze wou ee kann higoen, wéi de Bistrot social, de Parachute zum Beispill, wou ee kann higoen bei der Gare, awer och de Bistrot social vun Hut, deen zu Bouneweg ass, wou een dann ënnert anerem och eng Dusch kann huelen. Dusche kann een allerdéngs och an der Badanstalt, wann een do e Bong huet vun der vun der Croix-Rouge. Et kann ee bei der Stëmm vun der Strooss duschen, et kann een am Contact 28 duschen, an der Halte de nuit vum Abrigado sinn Duschen. Dat heescht, mir hunn e bëssen iwwert iwwert d'Stad Dusche verdeelt. A fir op Är Fro och direkt ze äntwerten, Mir hunn eng 50 Fontaines d'eau potable iwwert de Summer an der an der Stad. Dir hutt hei vun enger vum Knuedler gestallt, mee et sinn der e bëssen iwwerall an der Stad, wou ech mengen d'Leit awer ganz vill dovunner profitéieren, alleguerten d'Leit. Et ass eebe grad wichteg, datt een de Leit och, och ob dat fir eng Erfrëschung ass oder fir emol eng Schlupp ze drénken, Waasser zur Verfügung stellt. Dann hutt Der nach gefrot mat de mobillen Duschen. Also mir wäre mol scho frou, wa mer iwwerhaapt nach eng Plaz hätten. A mir hunn hei schonn e puermol driwwer geschwat, well d'Madame Brömmel schonn e puermol och d'Fro gestallt huet. Mir sichen nach ëmmer eng Plaz, wou mer nach Dusche kënnen installéieren, well mir hunn der zwar, mee mir kéinten der awer nach e puer méi gebrauchen. A mir wëssen, dass ee sech emol virun allem muss propper spieren, fir nees eng Estime ze hu vu sech selwer, fir fir nees kënnen e bëssen, jo, ech mengen, dass dass d'Hygiène eppes ganz Wichteges ass. An dofir siche mer nach weider, fir ze kucken, wou mer. keng mobil Dusche, mee richteg Dusche kéinten installéieren, an net nëmmen am Summer, mee d'ganzt Joer iwwer, dass Leit, déi net d'Méiglechkeet hunn, doheem ze duschen, eben och méi Méiglechkeeten hunn. Mee wéi gesot, ech hunn der jo schonn e puer opgezielt, mer hunn der och schonn e puer hei an der Stad. Merci. Merci och. An dann Här Benoy iwwer d'Affär Zug. Här Benoy. Jo, villmools Merci, Madame Buergermeeschter. Den drëtte Juni ass den Arrêté vun der Cour administrative komm, wou an deem ganze Rechtssträit vun Zug géint d'Stad Lëtzebuerg, respektiv d'Stad Lëtzebuerg géint Zug, d'Organisatioun definitiv Recht krut an d'Dokumenter, déi se ugefrot hunn, an Applikatioun vun dem Transparenzgesetz, mussen hinnen elo zur Verfügung gestallt ginn, wann et wou et ëm Zebrasträife geet. An d'Cour ass an hirem Uerteel ganz kloer, si soen, datt se, La Cour ne perçoit pas en quoi la communication de ces éléments viserait des données sensibles ou serait contraire à l'ordre public ou à la sécurité des personnes. Dat heiten ass wierklech eng Victoire vun der Zivilgesellschaft, vun de Bierger, fir méi Transparenz ze hunn. Ech wëll enker drun erënneren, dass dat zum Deel och mat Crowdfunding déi Organisatioun dee ganze Rechtssträit hei huet misse finanzéieren géint eng Stad Lëtzebuerg mat hirer DP-CSV-Majoritéit, déi hei wierklech déi Organisatioun, amplaz déi Donnéeën einfach erauszeginn, wou et ëm Transparenz gaangen ass, wierklech se duerch de ganze Lëtzebuerger Justizsystem quasi geschleeft huet, also wierklech en David géint Goliath, wou den David dono gewonnen huet. An onsen Aen wierklech eng Datz fir d'Majoritéit a puncto Transparenz, wat eigentlech schued ass, well eigentlech menge mer als Gemeng, Gemengerot an och als Gemeng misste mer wierklech transparent mat de Bierger an den Organisatiounen sinn. Mir sinn och der Meinung, dass dat elo an Zukunft hoffentlech d'Stad Lëtzebuerg dorauser léiert a méi transparent envers vun de Bierger an den Organisatiounen ass, sou wéi de Gesetzgeber an och, mengen ech, de Justizsystem dat elo hei confirméiert huet. Dofir wollt ech froen, a wéi wäit an wéini, an mengen Informatiounen no, et muss ee just um Internet kucken, ass dat och scho passéiert, d'Stad Lëtzebuerg déi Dokumenter hei zur Verfügung elo stellt, respektiv gestallt huet. Zug geet jo do engersäits ëm en Avis an och eng Nott, déi fënnt een och elo schonn um Internet erëm. Op der aner Säit geet et awer och ëm den Accès op eng Datebank an och do wollt ech froen, ob dat scho passéiert ass. Ech wëll awer och genau sou gutt froen, wéi d'Stad Lëtzebuerg elo wëlles huet, déi, dat, déi Zurverfügungstellung vun deenen Donnéeën iwwert d'Datebank do, wéi si déi elo wëllen alleguerten de Bierger erméiglechen. Fakt ass nämlech esou, datt déi Consultatioun sans sur place eben hei gefrot ginn ass, well et jo hei ëm eng, wéi soll ech soen, et technesch net méiglech ass, dat anescht zur Verfügung ze stellen. Et ass awer net, datt eigentlech d'Urteel op eppes anescht géif hiweisen, wou et ëm Transparenz geet, mee u sech huet all Mënsch elo Accès, dem Urteel no, op déi Donnéeën, och wou et ëm déi Base de données geet. Dat heescht, meng Fro, Wéi wëllt Der dat elo alleguerten de Bierger, dem Grand public erméiglechen? Dann wëll ech wëssen, Wivill huet dat heiten de Steierzueler kascht? Déi stur Haltung vun dem Schäfferot, wivill Affekotekäschte si vu Säite vun der Stad Lëtzebuerg an dee ganze Rechtssträit hei gaangen, wou Der déi kleng Organisatioun Zug hei duerch alleguerten d'Instanze vum Justizsystem zu Lëtzebuerg geschleeft hutt. Dann, ënner waterenger Form wëll d'Stad Lëtzebuerg an Zukunft Dokumenter publizéieren, respektiv zur Verfügung stellen, déi dem Artikel 2 no vun dem besote Gesetz iwwer eng transparent an oppen Administratioun mussen zur Verfügung gestallt ginn. An hoffentlech léiert Der aus deem heiten Urteel, an dofir wollt ech wëssen, a wéi wäit Der elo aner Mesurë wëllt en place setzen, fir dass mer als Gemeng méi eng oppe Verwaltung sinn, dass mer méi transparent sinn envers vun der Zivilgesellschaft an envers vun de Biergerinnen a Bierger vun dëser Stad. Villmools Merci. Merci och, Här Benoy. Är Duerstellung entsprécht entsprécht net wierklech der Realitéit. Jo, mee verstitt Der, mir bleiwe jo gäre bei de Fakten. Et ass hei ëm zwou Saache gaang. An jo, et war fir ons eng Prinzipienaffär. An et war awer gradesou eng Prinzipienaffär fir d'Zug. An dat op zwou Saachen. Dat eent, d'Interpretatioun, wat ass en Document interne? Well dat, wéi d'Stad Lëtzebuerg et gemaacht huet, huet se nëmmen et esou gemaacht, wéi an enger Circulaire ministérielle, déi Zäit nach vun der Madame Bofferding erausgaang ass, wéi mer sollten, well am Gesetz vun 18 ass ganz kloer gesoten, datt d'Documents internes, déi ebe virgeluecht ginn an enger Reunioun, déi net ëffentlech ass, datt déi och als Document interne kanne kënne considéréiert ginn an datt de Schäfferot déi ka refuséieren. Dat steet am Gesetz esou. An et ass also drëm gaang, Wat ass en Document interne, wéi wäit geet dat? Well d'Schäfferotsreuniounen si jo nun eemol net ëffentlech. An dee Moment sinn déi Dokumenter, déi do virgeluecht ginn, sinn eben och, hu mir et emol esou wéi et an der Circulaire ministérielle stoung, applizéiert, och net ëffentlech. Op deem, op deem Punkt kruten, huet Zug effektiv gesot kritt, jo, et kann een net méi dovun ausgoen, datt deen Document interne war, well jo ëffentlech driwwer geschwat ginn ass. Well effektiv hei am Gemengerot ëffentlech doriwwer geschwat ginn ass. Dont acte. A mir hunn den Dag drop, den Dag drop, déi dräi Säiten, déi déi Nott ass, déi dräi Säiten direkt un den Affekot an un d'Zug weiderginn an déi do Analys, wat si nennen, wéi wann dat eng grouss Analys wier, och weiderginn. Ech wëll nëmme soen, et ass also hei ëm eng Prin-, ech sinn nach guer net fäerdeg, well elo kënnt bei dee Volet, wou mir Recht kruten, an dovun hunn ech Iech net héieren ee Wuert soen. Op deem éischten, also wat ass d'Interpretatioun vun engem Document interne, hunn, ass hei am Cas d'espèce decidéiert ginn, datt et eben hei net méi konnt en Document interne sinn, vue datt ëffentlech am Gemengerot driwwer geschwat ginn ass. Nach eng Kéier dont acte, an si kruten et direkt. Lo kommen ech awer bei deen zweete Volet. Den zweete Volet, dat ass deen, si wollten, si wollten Accès zu der Base de données vun der Stad Lëtzebuerg. An dat ass op engem, dat ass elektronesch, op engem elektronesche Support. A si wollten deen, a se wollten deen esouguer mat Stick kréien. Mir hunn hinnen, an ech perséinlech hu se empfaange mat e puer Kollegen aus dem Schäfferot, den Abrëll, am Abrëll 22, wou mer hinnen offréiert hunn, ze kommen an da géinge mer just op där, bei eis an de Service ze kommen an da géinge mer mat hinnen déi verschidde Foussgängersträifen, iwwert déi et jo hei gaang ass, kucken a si misste kommen. Ech hu, mir hunn dat net nëmme gesot, mir hunn hinnen dat geschriwwen. Dat ass hinnen net duergaang, well si wollten op deem Punkt och eng Décision de principe. Et ass also elo hei net déi eng géint déi aner. Jiddweree war, jiddwereen, an dat ass an engem Rechtsstaat jiddwerengem seng gutt, säi gutt Recht, huet op senger Positioun, mir an der Analys vun dem Document interne an si op dem Zougang zu der Base de données, eh ben, si kruten op deem Punkt net Recht. A si krute genau dat zougespaart, genau dat vum Geriicht zougeschwat, wat mir hinnen Am Abrëll, a ganz genau de, wéini war et, am den 22. Abrëll schrëftlech geschriwwen haten. Wéi gesot, den, dat wat, an dat krute se näischt méi. Si kruten näischt méi. Mir hunn hinnen dorop och elo geschriwwen, direkt natierlech, Mä da kënnten se jo elo kommen, kënnten se sech jo elo, kënnten se Rendez-vous huelen, fir déi Base de données kucken ze kommen a wou et dann eben nëmmen ëm d'Foussgängersträife geet, well mir näischt ze verstoppen hunn, weder virun 3 Joer nach haut. Nach eng Kéier, schrëftlech läit dat vir, an da kënnten se dat elo kucke kommen. Mir hunn hinnen dat, nodeems de Jugement war, dat heescht vrun enger Woch, geschriwwen, se kënnte jo dann, se kënnte elo gäre Rendez-vous froen an da kënnten se dat kucke kommen. Dat hu se bis haut awer net gemaacht. Op deem do zweete wichtege Punkt vun deem Arrêt krute se also net méi wéi dat, wat mir hinne schonn virun 3 Joer ugebueden hunn. Wann eng, ech menge wann ee ka soen, mir wieren, also et wier, géing eng transparent Administratioun, da si mir et. Jiddwereen, ech kann, ech kenne keen elo vun Iech, deen ons eng Kéier eppes gefrot huet, wat en net kritt hätt. Mee mir hunn, mir sinn awer allegueren eben och net nëmmen u Gesetzer gehalen. Mee mir mussen och de Précautiounsprinzip permanent uwennen, wann et ëm d'Sécherheet vun eise Bierger geet. An op där Base de données, do sinn esou sensibel Donnéeën drop, wéi wéi d'elektresch Circuiten zesummelafen, wéi d'Gas, wéi d'Gascircuiten zesummelafen, wou et wierklech wichteg ass, datt dat net, an dat kee kann dat hunn, grad wéi mir kënnen net engem Mënsch, dee seet, hei, ech hätt emol gären de Plang vu mengem Noper sengem Haus, ech géing emol nach well gär gesinn, wéi dat do, wéi deen dat do ass, fir, dat geet net. Mir hunn also, mir hunn, mir hunn derfir ze suergen, datt d'Sécherheet an eben och d'Confidentialitéit vun eisen Bierger permanent geschützt ass. Dat hu mer ëmmer esou gemaach an dat wäerte mer och weider esou maachen. An dann ee Punkt, Dir frot, wat dat d'Stad Lëtzebuerg kascht huet. Kee Frang. Dee gëtt vun eiser, dee gëtt vun eiser Assurance, mir hunn eng Assurance, Protection juridique, an dee gëtt vun der Assurance iwwerholl, soudatt Der kënnt Iech berouegen, eis finanziell Situatioun wäert duerch deen hei Jugement net méi schlecht ginn. Voilà. Sou, ja, Här. Villmools Merci, Madame Buergermeeschtesch. Bon, ech froen dann eng aner Kéier, wat déi Assurance do kascht, well déi ass sécherlech och net gratis. Ech sinn zwar net ganz, also ech sinn iwwerhaapt net mat verschiddene vun Ären Analysen, wéi Der se elo gesot hutt, d'accord. Et ass nämlech awer, nee, Madame Buergermeeschter, Ech wende mech, Här Mosar, un d'Madame, un de ganze Conseil, net just un Iech, och wann Der, wann Der en Zwëscheruff maacht. Et ass jo awer esou, dass Dir Zug en Échange de vues proposéiert hutt, awer net hinnen wierklech en Accès ginn hutt op d'Datebasis. Dat ass e bëssen eppes anescht wéi dat, wat am Uerteel drasteet, wou se e ganzen Dag dat kënne kucken. Op meng Fro, wéi Der elo wëllt dermat ëmgoen, wann en anere Bierger elo wëll Accès op déi Datebank kréien, hutt Der mer keng Äntwert ginn. A grad esou gutt op meng leschte Fro, an dofir hunn ech och mer och elo d'Wuert nach eng Kéier gefrot, wat Dir en matière d'amélioration vun der Transparenz envers vun de Bierger an der Zivilgesellschaft vun der Stad Lëtzebuerg als Schäfferot elo an Zukunft wëllt änneren. Dat hutt Der mer och nach net Här gesot, wann ech Benoy, gleeft. Dir leit einfach falsch. Dat ass net richtig, wat Der sot. Mir hunn hinne genau dat am Bréif offréiert, wat se elo kruten. D'Geriicht seet just während 8 Stonnen. An d'Geriicht seet jo net fir näischt 8 Stonnen. Dat ass net fir, dat ass net onendlech. Dat sinn 8 Stonnen an a Präsenz, an a Präsenz vun engem Member vun der Administratioun. Firwat? Mee well et hei ëm Sécherheet, ëm fundamental Sécherheet geet. An dofir, fir op Är Fro, a wéi gitt Der dann elo dermat ëm, wann en anere Bierger Accès op d'Base de données freet? Mee da musse mer kucken, Wat, wat wëllt en? Wat freet en? Ass dat legitim? Hu mir Recht drop, déi Donnéeën ze ginn? A wa jo, ma dann ënnert den nämmlechte Konditiounen. Mee mir kënne kengem, esou wéi d'Zug et gefrot hat, dat wier da, wann Der éierlech wiert, misst Der dat jo awer och soen, si haten allgemengen Accès zu der Base de données gefrot, jo, si haten souguer gefrot, fir dat kënnen iwwer mat engem Stick ze kréien. Dat alles neen, alles neen, an 't ass an genau an dat Format komm, wou mir hinnen ugebueden hunn, mee dat ass hinnen net duergaang, si kruten dofir awer net méi Recht. A wéi gesot, mir sinn, mir wäerte fir alles, wat mir kënnen, wat mir kënne veräntwerten, wäerte mir natierlech de Bierger, dem Bierger ginn. Ech hunn Iech elo just gesot, wann awer ee seet, Sot mir mol wannechgelift, wéi gesäit d'Haus vun deem Här do an do oder der Madame hei an do aus? Oder vun der Bank sou an sou? Neen, da kritt en net, déi Pläng kann en net kréien. Et muss ee schonn en legitimen Intérêt hunn, fir eben och Pläng ze kréien. Lo schwätze ech mol nach net vun der Base de données, mee och fir Pläng ze kréien, do muss een entweder Propriétaire sënn oder eben dra wunnen, mee et kann een net prinzipiell soen, alles wat op där Base de données ass, kënne mir egal weem, egal zu wéi engem Konditionen. Neen, dat ganz bestëmmt net. Mee wann ee mat engem legitimen Intérêt kënnt, ma da wäerte mer dorop eng ganz, ganz verstänneg Äntwert fannen. Sou, ech mengen, elo ass et méi wéi Zäit, elo ass et méi wéi Zäit, Madame fir Polfer, Dir hutt eriwwer ze erëm goen. net op meng lescht Fro geäntwert, déi ech an der Fro schrëftlech gestallt hunn. Wär awer frou, wann Der dorops kéint Wat? eis eng Äntwert ginn. Ech hunn Iech a menger Fro och gefrot, wat Der elo an Zukunft wëllt maachen, fir durablement d'Transparence envers les citoyens et citoyennes vun der Stad ze Mee verbesseren. déi ass durablement assuréiert. Alles, wat mir hei decidéieren, alles, wat mir hei decidéieren, gëtt op Also, dem et gëtt Internet, gëtt op näischt dem gemaach fir méi Internet, Transparenz, Madame Polfer. gëtt op dem Internet publizéiert. An hei ass et ëm eng Affär gaangen, wou eng Analys vun engem Artikel gemaach ginn ass. Mir hunn ons. un dat ugehal, wat an enger Circulaire ministérielle gesot ginn ass. D'Geriicht gesäit dat aneschters, mee mir, sot ons, wou mir iergend eng Kéier engem net déi Transparenz gëlle gelooss hunn, déi an de Gesetzer virgestallt ass. Sou, jo, Här Benoy, kommt, kommt, wannechgelift, mer nenne Ross und Reiter an net esou. Mir hunn alles, wat mer hei decidéieren, ass um Internet, ka jiddwereen, ka jiddwereen nokucken. An eis, an eis hei, eis Diskussiounen, Déi sinn och, déi kann jiddwereen, déi kann all Bierger, dee wëllt, an Dir krut nokucken, an Dir krut an där leschter Kommissioun, Dir sidd net ganz, dat ass net ganz éierlech, wat Der elo sot, Dir krut an der leschter Kommissioun vum Contentieux, krut Der d'ganz Lëscht, d'ganz Lëscht vun deenen, deene Plazen, wou mir eis Décisiounen, wann ech richteg, ech hat se op alle Fall derbei geluecht, Also ech wou krut mir keng all Lëscht, Madame eis. Polfer, ech si ganz interesséiert, Nee, fir mee déi Dir Lëscht hutt ze se kréien. disku-, mä Dir krut se, Dir hutt awer doriwwer geschwat, well Ech och krut do. keng esou eng Lëscht, ech wär ganz dankbar, fir se ze Dir kréien. hutt awer doudsécher driwwer diskutéiert, wou mir all eis Saache publizéieren. Ech krut déi Lëscht net. Ech krut e puer Saache gesot. Bon, Ben mir si bei engem voilà. anere Sujet, mee ech wär frou, déi Lëscht ze kréien, Madame Polfer. Ma ganz gären. Merci. Bon, wéi gesot, vill bësse bonne foi mécht d'Zesummeliewe méi agreabel. Jo, an et begéint ee sech oft am Liewen, he? Jo. Nee, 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 mee et ass net gutt, wann, wa Leit, déi an très bonne foi mat Iech och do zesumme geschafft hunn an där Kommissioun, wa gemaacht gëtt, wéi wann dat net ugeschwat gi wier. Sou, da komme mer bei den nächste Punkt vun eisem Ordre du jour. Dat sinn dann, dat sinn dann den Enseignement. Voilà, dat ass den Enseignement. Wann ech glift, wann ech glift, Här Benoy, wann ech glift. Mir kommen elo op e ganz wichtege Punkt vun eisem Ordre du jour, an dat ass den Enseignement, d'Äntwerte vum Schäfferot op déi verschidden Interventiounen vun de Gemengeréit. Här Galles. Jo, villmools Merci, Madame Buergermeeschter, an och nach eng Kéier Merci Iech alleguerte fir déi vill Froen an och dat Interessi, wat Der gewisen hutt un der Schoulorganisatioun an och duerch Är Froen un ganz villen Detailfroen, u ganz ville systemesche Froen. Et ass fir mech ëmmer eng Freed, dat mat Iech duerchzegoen, well et och fir mech eng interessant Démarche ass, fir och Neies ze léieren, well ech huelen déi Froen, déi Der gestallt hutt, och ëmmer als Méiglechkeet, och nach bäizeléieren, Saachen nach eng Kéier anescht ze kucken, nach eng Kéier ze hannerfroen, ob een eppes kann anescht upaken. Also dat ass fir mech ëmmer e ganz, ganz staarken Exercice. Ech soen lech Merci och nach fir dat villt Luef, wat de Service Enseignement an deem Zesummenhang krut. Den Honoré sëtzt och nach eng Kéier hannen am Sall an ech wëll och do eng Kéier do de Romain Heinz nach derbäi erwänen. Ech mengen, hien huet et och nach eng Kéier verdéngt. De ganze Service Enseignement huet dee Merci verdéngt. De Romain Heinz wëll ech extra och nach eng Kéier erwänen, well hie sech eben och besonnesch ëm dat Thema vun der Schoulorganisatioun do këmmert an dat wéi all Joers mat ganz, ganz vill Bravour mécht. Merci och nach eng Kéier fir all, fir all positive Feedback. Ech, jo, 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 fir all positive Feedback. Ech wëll Iech och nach eng Kéier einfach elo vu menger Säit hier soen, dass et mer tatsächlech vill Spaass mécht an dass et eng spannend Aufgab ass. Et ass eng Aufgab mat ganz ville Kontakter, mat ganz villen Netzwierker, mat ganz ville Reuniounen a mat ganz villen Diskussiounen. Mee et mécht wierklech Spaass dat Ganzt an ech soen Iech Merci fir déi, déi mer gesot hunn, dass een e bësse mierkt, dass et esou Spaass mécht. Dat huet mir och nämlech Freud gemaach an deem Moment. Ech wëll ganz kuerz, wann Der erlaabt, eppes soen, wat elo eigentlech net direkt eppes dermat ze dinn huet. Ech hat nämlech elo tëschent deene Gemengeréit, wou mer iwwert d'Schoulorganisatioun geschwat haten, déi ganz speziell Méiglechkeet, eng Erfahrung ze maachen, déi scho speziell ass. Ech war zu Kiew an der Ukrain an ech sinn am Conseil de l'Europe Member vun enger Kommissioun, déi këmmert sech ëm déi ukrainesch Kanner, déi vun de russeschen Aggressoren deportéiert, verschleeft, entfouert ginn oder och a gewëssen Territoiren dann indoktrinéiert, russifizéiert bis hin zu militariséiert. Et war eng ganz, ganz ustrengend, eng ganz emotional belaaschtend Visitt. Ganz onofhängeg dovun, dass mer an enger Nuecht do waren, déi mat zu deene schlëmmste Bombardementsnuechter zu Kiew gehéiert huet, dat heescht, mir hunn eng Nuecht am Bunker verbruecht, an wann ee sech eng Kéier nach dat virun Ae féiert, wat grad do passéiert, an dass et awer am selwechte Moment do Mënsche gëtt, déi sech këmmeren ëm d'Kanner, dann ass et fir mech kloer, dass eben d'Kanner net nëmme mënschlech fir ganz vill Mënschen am Mëttelpunkt stinn, mee och politesch ëmmer erëm dat Gewiicht kréien, wat se brauchen. A grad an engem Land, wat natierlech am Ament vum Krich gezeechent ass a wat natierlech ganz vill Ressourcen an de Krich muss stiechen, dass do ëmmer nach déi Opmierksamkeet besteet op dem Niveau vu Ministèren, vum Parlament, vum Parlamentspresident, deen ech konnt begéinen, fir fir déi Kanner sech anzesetzen, Dat ass fir mech nach eng Kéier e Message, deen ech och wollt mat hei an de Gemengerot zeréckbréngen, fir ze soen, och wann et guer näischt mat eiser Situatioun ze dinn huet, och wa mir an enger total anerer Situatioun liewen, dat dat Bedierfnes, eise Kanner zur Säit ze stoen an eise Kanner dat Beschtméiglecht am Liewen ze erméiglechen, dat ass op alle Säiten dat selwecht. Huet mech nach eng Kéier ganz, ganz staark beréiert. Et ass eppes, wat mer ganz no gaangen ass an dat wäert och nach eng Zäit laang esou bleiwen. An ech wollt einfach déi Erfahrung mat Iech deelen an Iech och nach eng Kéier dofir Merci soen, all deenen, déi sech och fir d'Ukrain engagéieren, awer och virun allem all deenen, déi hei am Gemengerot an am Schäfferot och ëmmer erëm dat Engagement fir d'Kanner ganz kloer ervirsträichen. Merci dofir. Voilà, ech probéieren, déi Froen, déi Der gestallt hutt, an déi Bemierkungen, déi Der gemaach hutt, esou systematesch wéi méiglech zesummen-zeféieren. Et waren der vill. Ech hu mech driwwer gefreet an ech hunn elo iwwert de Weekend probéiert, dat dann iergendwéi zesummen-zebréngen. An ech soen och eng Kéier all deene Merci, déi mer och do gehollef hunn, dann d'Äntwerten ze fannen, do wou ech se net wousst oder do wou se hu missten erweidert ginn oder vläicht esouguer korrigéiert ginn. Merci dofir. An elo ass, et ass e bësse schued, dass d'Colette Mart elo net do ass, mee ech wollt awer déi Bemierkung vum Colette opgräifen, déi hatt gemaach huet. D'Colette huet e Réckbléck gemaach op 26 Joer Schoulorganisatioun, also wien vun eis kann dat schonn? Dat ass schonn staark an ech ka lo, ech verstinn, datt do och ganz villes natierlech, jo, datt do ganz villes läit, och ganz vill Erfahrungen do sinn an ech kann lo, Ech kann net vill derzou soen, ob Männer et méi einfach hunn an der Politik wéi Fraen. Dat ass, dat ass grad als Mann, mengen ech, hunn ech kee Recht dozou, mech do vill ze äusseren. Mee wat ech dem Colette onbedéngt wollt soen, ass, dass an all deenen Dossieren, wou et elo vläicht den Uschäin huet, dass et vläicht méi séier virugeet, dass do onheemlech vill Viraarbecht vu senger Säit geleescht ginn ass. An heiansdo ass et wierklech de steter Tropfen, der den Stein höhlt. An d'Colette huet do iwwer Jore mat ganz vill Asaz, mat ganz vill Devouement an och mat Emotiounen an och heiansdo eben a schwéiere Situatiounen ganz vill geschafft. Ech weess dat ze schätzen an ech wollt dem Colette dat elo och soen, och wann et elo net hei ass, dann ass et awer gutt gesot an Dir hutt et och alleguerte matkrutt. Ech mengen, dass dat wierklech wichteg ass, dem Colette dat och ze soe fir all déi Aarbecht, déi hatt an all deene Joren do geleescht huet. D'Colette Mart hat mer eng kleng Iwwerraschung virwech geholl, nämlech d'huet schonn en Numm genannt, deen ech mer bei der Presentatioun vun der Schoulorganisatioun nach net erlaabt hat ze nennen, well nämlech an deem Moment den Numm vum Rosa Estanqueiro nach net bekannt war, beziehungsweise offiziell war als neie Chef de service, nei Cheffin de service vum Service Enseignement. An ech si ganz frou, dass d'Rosa haut och hei ass. an dass et matkomm ass an och Iech alleguerten aus dem Gemengerot wëll kenneléieren. Also wann Der elo nach eng Geleeënheet wëllt hunn, fir mam Rosa e puer Wuert ze wiesselen, dann ass dat elo de Moment. Mir hunn ganz vill dem Honoré Leschke Merci gesot an och Iech, Dir hutt, ganz vill vun Iech hunn dem Honoré och ganz léif a waarm Wierder mat op de Wee ginn. An ech wëll dem Rosa och soen, dass duerch eis Zesummenaarbecht an den leschte Wochen a Méint schonn e grousst Vertrauen opgebaut ginn ass, dass ech op säi grousst Wësse vertrauen, dass ech dat och spieren, dass dat grouss Wëssen do ass an dass och e ganz grousst Fangerspëtzegefill do ass, also eng kloer Linn mat engem groussen Häerz. Dat ass dat, wat mer ganz vill Androck hannerlooss huet an ech si ganz frou iwwert déi Zesummenaarbecht, déi elo op eis waart. Merci Rosa, an wierklech, ech freeë mech dodrop, mat dir kënnen zesummenzeschaffen. D'Rosa war bis elo Chargée de direction am Foyer scolaire vu Gaasperech. Dat baut eng gewësse Kontinuitéit zum Honoré senger Provenienz, also zu sengem Wësse, zu senger Erfahrung op. Dat ass mir perséinlech wichteg, well op der Säit vun eisem Service Foyer scolaire ass eng grouss Opmierksamkeet fir dat, wat den Enseignement ass, an op der Säit vum Service Enseignement ass eng grouss Opmierksamkeet fir dat do, wat de Service Foyer scolaire ass, an och mat de Crèchen a mat der Médecine scolaire. Sou dat Konglomerat vun der, vun der Enfance an der Stad. Ech fannen dat gutt, wa mer Mënschen hunn, déi och dann de Bléck nach méi wäit hunn an dann och kënnen déi Servicer vun der Stad verstoen. Also dofir ass dat fir mech eng grouss Freed, dass mer dat elo esou an Zukunft uginn. Voilà, elo wëll ech e bësse méi an déi eenzel Froen eragoen. Ech war e bëssen erféiert, muss ech soen. Ech war also, wéi d'Christa Brömmel gemengt huet, wär elo vläicht am leschte Joer net ganz vill passéiert. An ech hunn genau de Contraire. Also ech hunn den Androck, dass mer onheemlech vill geschafft hunn am leschte Joer. An ech kennen dohannen een am Sall, deen ëmmer erëm zu mer seet, Paul, vläicht e bësse méi lues, net nach eppes Neies. Also mir sinn amgaange ganz vill opzeschaffen, ze maachen, ze beweegen, enorm vill Reuniounen, well et ass einfach e ganz komplext Netzwierk. Natierlech huet eng Schoulorganisatioun och ëmmer eppes, wat een erëmerkennt an eppes Repetitives, well mer awer erëm iwwer déi selwecht Gebaier schwätzen, deelweis iwwer déi selwecht Leit an esou weider an esou virun. Dat ass kloer, datt et eppes Repetitives ass, awer trotzdeem bei deenen Akzenter, déi ech wollt setzen, an ech wäert herno nach e puer Wuert och dozou setzen, soe, pardon, wollt ech e puer Saachen och soen, déi nei sinn an déi eis och kënnen nei Impulser ginn. An ech schwätzen do net nëmme vum Schäfferot, mee och vum ganze Gemengerot. Wéi gesot, ech sinn ëmmer ganz dankbar och iwwert Äre Feedback. Ganz Basisfroen, vun deenen ech fannen, dass se wichteg sinn, dass mer se thematiséieren. Et ass déi Fro an de Raum gestallt ginn, ob d'Gemeng eppes wëll derfir maachen, dass méi wéi 50 Prozent vun eise Kanner an eis öffentlech Schoul geet, oder dass déi Fro oder e bëssen och déi, jo, déi Provokatioun an de Raum gestallt ginn, dass d'Gemeng näischt wëll maachen. Dat stëmmt net. Mir sinn an eise Gebaier, déi mer bauen, déi gi mer, déi baue mer elo ëmmer an esou Dimensiounen, dass se grouss sinn, dass mer vill Kanner do ophuelen. Mir ginn och dervun aus, dass de Projet Alpha tatsächlech wäert derzou féieren, dass méi Kanner bei eis an d'Schoule kommen. Mir ginn awer och dervun aus, dass et net zu enger Explosioun féiert. An dat ass eben e Grond vun der Realitéit vun der Stad Lëtzebuerg. Si ass awer trotzdem speziell. Et muss ee sech drun erënneren, dass mer 70 Prozent vun eise Matbiergerinnen a Matbierger si keng oder si keng Native Luxembourgers. Dat heescht, do si ganz vill aner Sproochen am Raum, mat deenen d'Kanner dann eben hir Educatioun, hir Bildung maachen. An an deem, op deem Kader huet sech jo dee ganze Réseau och vun de Privatschoulen entwéckelt. A Gott sei Dank setze mer jo vum öffentleche Raum och déi öffentlech europäesch Systemer deem entgéint. Dat heescht, mir kënnen do och als öffentlech Hand eppes ubidden. Dat heescht, mir als Gemeng sinn natierlech net méi wéi frou, dass déi öffentlech europäesch Schoulen derbäi sinn. A vun de Privatschoulen hu mer eigentlech e gudden Ëmgang, also och e gudde Kontakt. Et ass net, dass mer do iergendwéi eis als Konkurrent betruechten, mee mir ginn einfach dovun aus, dass do ganz, ganz vill Eltere sinn, déi och Privatschoule géife wielen, esou oder esou. Mir sinn, et läit net dru mengen ech, dass eis Stater Schoulen net gutt wären, dass déi Kanner an Privatschoulen orientéiert ginn, mee well et einfach kuerz Openthalter sinn an der Stad, well et ganz aner Sproochenhannergrond sinn a well déi Leit dann erëm eng Kéier och an en anere Sproochekontext dohinner weiderginn, ginn se hir Kanner eben an déi dote Beräicher, an déi Privatschoulen. Et ass wouer, et war onglécklech, dass eng Publikatioun vun enger Privatschoul am City Magazine ass. Mir haten dat och hei eng Kéier schonn an der am Schäfferot beziehungsweise am Gemengerot eng Kéier thematiséiert. Ech denken och, dass mir eis do eens sinn, dass dat net méi soll passéieren. An trotzdeem, et huet als Publicitéit net de Kritäre vun der Kommunikatioun widdersprach. Dat heescht, et ass eigentlech elo keng Katastroph, well et och fir eis als Stad Lëtzebuerg keng Katastroph ass ze wëssen, dass wa Kanner an eng Privatschoul wëlle goen, dass dann eben d'Leit wëssen, wou déi och ze fanne sinn. De Gabriel Bassante hat och do eng interessant Fro gestallt, nämlech wann ebe Famillje vun anere Sproochen, anere Sproochekontexter an d'Stad kommen, wéi passéiert dann déi Orientatioun do eigentlech? An et ass esou, wa se an de Biergerzenter ginn, kréie se am Biergerzenter och ëmmer all Informatiounen ausgedeelt, an zwar esouwuel d'Informatioun iwwer de Service Enseignement, wéi awer och dann vum SIA, dat ass de Service d'intégration et d'accueil vum Ministère, fir de Fall, wou eben dann déi Famillje géife mengen, dass hir Kanner besser wären a Schoule vun anere Sproochengefälle oder anere Sproochenangeboter, wéi mir et als Stad Lëtzebuerg ubidden. An an deem Kader ginn an och déi Leit begleet, och bei eisem Service Enseignement kommen se och laanscht, wa se dat wëllen. Dat heescht, mir kucken ëmmer, wat déi Famillje brauchen, wat se wëllen, an hinnen dann och an deem Sënn dann en Angebot ze maachen. Wat déi ganz Organisatioun, déi Organisation scolaire toute crue vun dësem Joer ugeet, soen ech Iech Merci enke fir déi grouss Ënnerstëtzung, déi Der do ausgeschwat hutt. Dat ass zumindest eppes, wat ech eraushéieren hunn. Et ass gefrot ginn vum Christa Brömmel, dat mam sougenannte leschte Stëppel, wat d'Gare ugeet. Also ech soe mol fir d'éischt Merci enke fir d'Ënnerstëtzung iwwerhaapt beim Projet Gare, dass Der dat ënnerstëtzt, schonn an der Schoulkommissioun an eben och hei am Gemengerot. Dat ass zumindest dat, wat ech elo spieren. Also ech hoffen, datt ech mech do net ganz staark ieren. De leschte Stëppel, et ass schwéier ze soen, wéini den éischte Stëppel wär, well et ass eng Schoulorganisatioun gëtt eben ëmmer bei der Schoulorganisatioun gemaach. Dat heescht, et hätt ee elo. kënnen zum Beispill als Alternativ soen, ma da soe mer am Dezember, Januar oder Februar soe mer Bescheed, dass mer dat elo dëst Joer wëlle maachen. Dann ass dat awer just e Vorhaben vum Schäfferot, wat dann nach fir d'éischt an der Schoulkommissioun muss diskutéiert ginn. Do gëtt et aviséiert an da muss et an de Gemengerot kommen. An de Gemengerot entscheet haut, haut um 16 Juni, wat dann elo eigentlech genau mat der Gare soll passéieren. Dat heescht, dee leschte Stëppel ass och iergendwéi och strukturell gesinn den éischtméigleche Stëppel. Wann et elo drëms geet, dass en am Virfeld dann hätt kënnen Informatiounen eranhuelen, wou kann ech mäi Kand da vläicht nach hin orientéieren an esou weider. Ech weess, dass et esou ass, dass mer, dass et informell nach Kontakter gouf mat den Elteren, déi betraff waren, mat deenen Elteren, déi dat wollten, fir ze kucken, wann een elo zum Beispill an den öffentlechen europäesche System nach wéilt goen, wéi kéint een dat nach maachen. Awer wa se natierlech a Privatschoule wëlle goen, ass dat elo, dat ass näischt, wou mir als Gemeng wëllen oder kënnen hëllefen. Natierlech ass dat e Choix, dee se treffen. Dat ass dann och e Choix, dee se elo musse maachen. Dee kënnt dann tatsächlech relativ spéit, mee dee wär esou oder esou ëmmer relativ spéit komm, well nämlech déi ganz Preparatioun vun der Schoulorganisatioun passéiert kuerz virdrun. Dat heescht, et gëtt eigentlech kee richtegen Datum virun Enn Abrëll, Ufank Mee, wann dann d'Schoulorganisatioun och an d'Schoulkommissioun kënnt. Ech hat jo och an der Schoulkommissioun, ech mengen, dat muss ee fairerweis soen, och als eng vun deene 4 Optioune proposéiert, wéi ass et, wa mer et eréischt d'nächst Joer géife maachen, dann hätt mer nämlech dat, wann dat de leschte Stëppel ass, wat Der gemengt hutt, hätt mer dat évitéiert. An do war d'Schoulkommissioun jo mat grousser Majoritéit dergéint an huet gesot, et ass elo dëst Joer Zäit. Ech verstinn awer dat, ech hat dat jo och a menger Ried gesot, datt et fir eng Rei Eltere elo tatsächlech da séier muss goen an eben dofir och dat Angebot vun där informeller Hëllef, wann do iergendwou Kontakter musse geknäppt ginn. Mir wëlle wierklech esou vill wéi méiglech hëllefen, datt keen an eng blöd Situatioun kënnt an datt keen elo iergendwéi dann iergendwéi ënnert eiser Entscheedung hei muss leiden. Mir wëllen, datt et deenen Eltere gutt geet, mir wëllen, datt et deene Kanner gutt geet a mir freeën eis elo och op eng eng schéin Schoulcommunautéit op der Gare. Iwwregens ass elo den 19. Juni, dat ass nächsten Donneschden, ass eng Porte ouverte op der Gare. Déi hu mer ugesat, ebe genau deen Datum, well mer de 16. Juni hei an der, am Gemengerot wollten ofwaarden. Wann elo de Gemengerot haut der Meenung wär, datt mer dat op der Gare net sollte maachen, also wann de Gemengerot d'Schoulorganisatioun géif verwerfen, da géife mer déi och ofsoen, dat ass jo kloer. Mir hunn awer einfach emol prophylaktesch se ugekënnegt an awer mir wollte strukturell korrekt bleiwen an hu se dofir och dann eréischt an der Woch nom Gemengerot situéiert, awer dann och esou séier wéi méiglech dann nom Gemengerot, fir dass trotzdem eng gewësse Virlafzäit nach bleift, fir sech da kënnen ze preparéieren. Dir hat och d'Chifferen, also d'Zuele vun der Gare gefrot. Déi hu mer natierlech nach net definitiv. Am Moment gesäit et esou aus, wéi wann et keng weider Ofwanderung géif ginn opgrond vun där Entscheedung, déi mer getraff hunn. Et wäert sécherlech eenzel Fäll ginn, mee et gëtt awer elo keng massiv Ofwandung. Also dat schéngt elo net iergendwéi eng äerdrutscharteg Beweegung ausgeléist ze hunn. Mir hunn iwwerhaapt op der Gare scho säit Joren eng relativ konstant Zuelebasis vu Klassen a vu Schüler. Dat beweegt sech ëmmer esou ëm déi 400 Kanner an ëm déi 20 Klassen, 21, 22 Klassen an esou weider an esou virun. Dat heescht, dat schéngt relativ konstant och elo ze bleiwen. Esou gesi mir dat am Moment emol vir. Déi Zuele kënnen mer natierlech dann méi spéit, wann dann déi definitiv Schoulorganisatioun enke hei am Gemengerot och Thema ass, kënnen mer dat dann an deem Moment enke verifizéieren, ob dat dann och wierklech stëmmt mat deenen Zuelen, déi ech elo hei emol zumindest unhuelen, dass se esou sinn. Et war d'Fro gestallt gi vun der Sécherheet, vun deem Sécherheetsperimeter. Ech mengen, de Gabriel Boissante hat déi gestallt. De Sécherheetsperimeter ronderëm Schoulen ass eigentlech definéiert duerch den, duerch de Schluss vum Schoulhaff an deen Zonk, deen dann do ronderëm steet. Dat ass kloer. Är Fro geet jo an eng aner Richtung, vläicht och inspiréiert duerch Paräis. Zu Paräis si se esou wäit gaangen, datt se zum Beispill gesot hunn, och déi Stroosse ronderëm Schoule sollen autofräi sinn. Dat maache mir an der Stad am Moment net. Mir hunn einfach entscheet, datt déi Zone ronderëm d'Schoulen Zon 30 solle sinn. Dat ass praktesch iwwerall ëmgesat. Ech mengen nach mat dräi Ausnahmen. Et muss ee bedenken, bei 50 Gebaier, mengen ech, ass dat ongeféier esou. Do, wou mir et kënne maachen, ass déi Zon 30 do. Dat heescht, dat ass fir eis ass dat elo dee Sécherheetsperimeter. An an deem Perimeter, wéi een da genau ëmgeet mat Saachen, dat ass dann ëmmer esou eng Fro. Also mir haten zum Beispill an der Chamber eng Petitioun, beziung, jo dach, et war eng esou eng, eng, mir kruten esou eng léif Petitioun vu Kanner, Vum Lampertsbierg, wien dat da elo kéint amenagéiere ronderëm hir Schoul. Ech hunn déi och empfaangen, mir hunn och mat deene geschwat an och dann gekuckt, dass mer do elo tatsächlech Demarchë maachen. Mir kënnen net onbedéngt dat maachen, wat si erwaart hunn, mee ech mengen och, dass d'Kanner dat verstinn, dass eng Gemeng eben och do eng gewëssen, e Reglement huet, un dat se sech wëll halen. Op alle Fall, mir kucken, dass eben déi Stroosse ronderëm och esou sécher wéi méiglech sinn. Ech mengen, den David Wagner hat och viru Kuerzem nach do eng Äntwert enke krut vum Patrick Goldschmidt hei am Gemengerot dozou. Wat de Pedibus ugeet, do war déi Fro gestallt ginn, ob op der Cloche d'Or am Ament e Pedibus virgesinn ass. Dat ass net virgesinn. Et ass am Ament fuere mer do mat de Bussen. Dat schéngt eis am Ament nach déi besser Léisung ze sinn. Also dat ass eng relativ wäit Distanz, wat ee lo kann, also dat ass awer natierlech ëmmer sujet à changement, also dat kann een ëmmer erëm änneren, wann ee mierkt, dass dat esou néideg wär. Bei Pedibusse muss ee insgesamt soen, de Pedibus äntwert ëmmer op eng Demande. Mir maachen a ganz ville Quartieren Demandë bei den Elteren, wee wëll seng Kanner aschreiwen an de Pedibus. A wann do net genuch Demande kënnt, da maache mer och keen. Dat heescht, do gëtt et schonn esou eng kritesch Zuel. Also mat engem oder mat zwee Kanner gi mer héchstwahrscheinlech normalerweis net. Doriwwer eraus maache mer et dann awer. Dat heescht, mir fänken och scho bei klengen Zuelen un. Pedibus-Konditioune ware gefrot ginn. Do, d'Leit liwweren e Casier of. Ech mengen, et ass Casier 3 a 5, déi se mussen ofliwweren. Dat heescht, datt mer sécher sinn, mat weem mer et ze dinn hunn. Si kréien eng Formatioun, och vun der Police, vum Service Circulation. Si musse prett si fir déi Zäiten, wou se mam Pedibus ginn. Mir kréien elo, mir kruten elo zum Beispill fir d'éischt Kéier eng Demande, och an der Mëttesstonn e Pedibus ze maachen, wat duerchaus och sënnvoll wär. An dann hu mer och elo Gespréich nach mam OCAJU, mam Ombudsman fir Kanner a Jugendlecher, fir enker ze kucken, och ob vun hirer Säit all Kritären erfëllt si bei deem, wat mir do ubidde fir de Pedibus. Mir ginn net bei d'Agence du Bénévolat froen. D'Iddi ass net schlecht, mee et sinn zwou verschidden Approchen. Fir de Pedibus kritt ee jo eng kleng Remuneratioun an d'Agence du Bénévolat erwaart net, dass mer mat Demandë kommen, wou mir awer soen, mir remuneréieren, well da brénge mer si an d'Bredouille, well si dann op eemol Angeboter hunn, déi, wou déi eng Leit eppes kréien an aner Leit dann eeben, wou si op de Benevolat pochen, natierlech dann net. Ech ginn elo nach eng Kéier duerch déi eenzel Beräicher duerch, a wann ech iergendeppes vergiessen, musst Der mech just drun erënneren. Also, et ass nach gefrot ginn, de Bob Biver hat den Akzent geluecht op d'Zesummenaarbecht mam Comité de cogestion. Déi ass wierklech gutt, déi Zesummenaarbecht. Also, si frou doriwwer. Mir sinn eis net ëmmer an allem eens, mee et kann ee jo trotzdem gutt zesummeschaffen. Mir bei de Kolonien, mir kréien déi Fro gestallt mat de Kolonien. Mir hunn elo eng duebelschinneg Strategie do, nämlech déi éischt ass, mir wëllen esou vill wéi méiglech Kolonien hei am Inland promouvéieren, mat der Hëllef vun de Jugendherbergen. An do schaffe mer grad e Programm aus, well mer soen, d'Stad an dat ganzt Land si wierklech sehens an erliewenswäert, fir datt d'Jugendherbergen eis och do e Programm un d'Hand ginn, deen d'Enseignants praktesch à la carte kënnen dann, ech soe mol, akafen, also an Usproch huelen, fir mat hire Klassen eppes ze maachen. Mee natierlech bleift et immens attraktiv, och emol an d'Ausland ze goen. Déi ganz bekannte Kolonie vu fréier, Schifoen an esou weider, dat gëtt et bal net méi, aus engem ganz einfache Grond, dat ass finanziell, budgetär kaum nach ze handhaben, well déi meeschte Plaze verlaangen eng Virausbezuelung an eng Gemeng bezilt vun deem Budget, dee mir hunn, net viraus. Dat heescht, mir schaffen op Rechnung an da musse mer mat Partnere schaffen, déi vertrauenswürdeg sinn. A mir hunn eis als Optrag ginn, als Service Enseignement, zesummen eben am Dialog mam Comité de cogestion, e puer esou Zentren op attraktive Plazen ze fannen. Dat kann also och un der belscher Côte sinn, wou mir als Gemeng da mat deenen Zentre praktesch eng Konventioun hunn a soen, hei, Dir vertraut eis, mir vertrauen Iech, Är, eis Klasse kënne lo bei eis, bei Iech an déi Kolonië kommen an da kënne mer do e klenge Katalog och vun Angeboter ubidden. Dat schénge mir, dat schéngt eis am Ament elo dat, dat Wichtegst oder dat Schéinst ze sinn. An dann hunn och d'Enseignanten et relativ einfach, do zouzegräifen. An dann hoffe mer och, dass d'Zuel vun de Kolonien an deem Moment dann och konstant héich bleift. Comité de cogestion ass och déi Fro vum Accès an d'Schoule gefrot ginn. Dat ass meescht, dat ass eng Fro, déi ronderëm den August dréint. Den August ass dee Mount, wou oft vill Enseignanten an d'Schoul enk era wëllen, fir Saachen ze huelen, ze raumen, vläicht virzebereeden an esou weider. An dat maache mer am Moment net, well dat nämlech genau dee Mount ass, wou gebotzt gëtt, wou Saachen ëmgestallt ginn, wou neit Mobiliar installéiert gëtt. Dat heescht, dat ass genau déi Zäit, déi mir als Gemeng eigentlech brauchen, fir an deene Gebaier ze schaffen. An da vum éischte September un ass dann den Accès erëm fräi. Ech mengen, et ass den éischte September, souwäit ech mech erënneren, direkt Ufank September, wat dann normalerweis och nach duergeet. Dat ass eng Eng Ofmaachung, déi sech mat der Zäit esou fonnt huet an ech mengen, déi och gutt funktionéiert. Natierlech wär et nach ëmmer méi agreabel, wann en déi ganze Zäit kéint erakommen, mee dat maache mir elo am Moment net, well mer och déi Zäit dann als Gemeng brauchen. Am Kontext vun deenen heite Froen hat d'Christa Brömmel och déi Fro vun de Permutatiounen gestallt an ech deelen duerchaus déi Opfaassung, dass et net glécklech ass, dass et ëmmer nëmmen ëm Anciennitéit geet, mee. Wa mer zugläich awer d'Aarbecht vum Comité de cogestion luewen, da muss een och soen, de Comité de cogestion ass strikt derfir, dass et just no Anciennetéit geet, obwuel et och do net ëmmer ganz kloer ass, et gëtt déi eng oder déi aner Meenung. Dat heescht, mir hunn am Gespréich mam Comité de cogestion si mer do enger offener Diskussioun. Ech ka mer virstellen, dass een och emol déi eng oder aner Kéier e Projet definéiert, wou ee seet, mir wëllen e Corps enseignant fir eng gewëssen Zäit, awer dat muss een da genau definéieren, ënner wat fir enge Kritären an och fir wéi laang, schützen, fir dass déi kënne, well se sech fir dat Gebai do ganz staark investéiert hunn, zum Beispill elo op der Gare fir dat neit Bildungshaus, dass een déi kann einfach do och, wann déi wëllen do bleiwen an an Anciennetéit eréischt relativ wäit hanne kommen, dass een ënner gewëssen Ëmstänn ka soen, dann erlabe mer dat. Natierlech, wann een aus enger Communauté scolaire eraus wëll, ass dat ëmmer méiglech. Et ass keen an enger Communauté scolaire gefaangen, wann et drëms geet, wat d'Permutatioun ugeet. Mee am Moment ass eise Permutatiounssystem tatsächlech deen, dass e just vun der Anciennetéit ugeet. An dat ass e grousst Thema, dat ass e groussen Dossier, deen och ganz vill Reaktiounen ëmmer erëm erfuerdert. Mee ech wollt domat awer op dat äntwerten, wat d'Christa Brömmel, meng ech, ganz legitimerweis a ganz zu Recht gesot huet. Bei de kulturellen Aktivitéiten hat den Yves Gaspare mer gesot, dass déi Résidence d'artistes do mat enger eng Kollaboratioun ass mat der Fondation Sommer. Am Moment, et ass wéi bei all deenen Aktivitéiten, déi mer maachen, egal ob et elo kultureller sinn oder naturell oder sportiv oder mam Technolink an esou weider, et ass ëmmer à la carte. Dat heescht, d'Schoulen, d'Klasse melde sech an da ginn d'Aktivitéite gemaach. Dat heescht, fir déi heite Résidence d'artistes hu mer elo nach weider keng Réckmeldunge krut vun de Schoulen. Mir kënnen dat awer an deem Moment, wann den Yves Gaspary erëm zréckkënnt an d'Schoulkommissioun, och fir säi Programm virzestellen an eng Evaluatioun vun dem leschte Joer ze maachen, kënne mer dat ganz gären thematiséieren. Ech fannen déi Idee vum Carnet d'activités culturelles ganz interessant, well se géif e Suivi ginn, dass, mir missten dat awer un d'Direction régionale weiderginn. U sech musse si dat nämlech dann den Enseignanten, mat den Enseignanten esou ausschaffen an och kucken, ob d'Enseignanten da bereet sinn, dat esou ze maachen. Do ass eben genau déi relativ enk Grenz, wou mer als Gemeng dann ëmmer soen, do musse mer e bëssen oppassen, dass mer elo net eppes erwaarden oder verlaangen, wat eis guer net zousteet. Muss een awer och soen, nach eng Kéier, et gi wierklech Klassen, déi huele ganz vill Aktivitéiten an Usproch an et ginn aner, déi maachen dat net. Dat, déi Fro war och gestallt gi bei den Activités naturelles. Hu mer do en, jo, mir hunn do e Monitoring, mee mir kënnen net mat deem Monitoring net ganz vill ufänken. Mir kënnen ëmmer erëm nëmme soen, an dat gëtt och all Joer erëm nei gesot, Hei sinn d'Aktivitéiten, déi mer ubidden, kommt, wann ech gelift, Dir sidd häerzlech wëllkomm. A grad bei den Activités naturelles hu mer en enorme Passage, also ganz vill Klassen, déi kommen. Mee wann en Enseignant seet oder net wëll, da, da mécht en dat, da kënnt en och net. An do sinn eis dann, hannen um Enn sinn eis do d'Hänn gebonnen. Also do, mee mir ginn ëmmer erëm derhannert a soen och, hei, Dir sidd häerzlech invitéiert, all Mënsch ass invitéiert. Mir kucken och nach eng Kéier, gëtt et Klassen, déi feelen oder esou. Mee hannen um Enn ass eis, wéi bei all deenen Aktivitéiten, sinn eis d'Hänn do gebonnen. Wat den Technolink ugeet, do ass tatsächlech, kann een tëschent den Zeilen erausliesen, de Besoin no méi Leit. Dat stëmmt, besonnesch wa mer elo wëllen do erweideren. De Makerspace ass bis elo net ageweit ginn, mee e leeft awer säit September. A mir haten eigentlech ausgemaach an der Zesummenaarbecht mat der Direction régionale och ze kucken, wéi leeft dëst Joer, wat fanne mer do eraus. Dat ass jo och esou e Proufjoer eigentlech. esou e bëssen e Pilotjoer, wou mer kucken, wat brauch dee Sall, wat muss deen nach als nei Aménagementer kréien, wat geet, wéi muss mer dee Sall anescht ariichten, fir datt en nach besser funktionéiert. An dat hu mer elo fir e Joer gemaach an dofir kënne mer en elo offiziell eröffnen. Mir haten eis virgeholl, net virun de Won ze lafen an dësem Fall, well de Sall besteet jo schonn, do kann een elo d'Aweiung maachen, esou wann ee wëll. An du hu mer gesot, da maache mer et elo, wa mer esou e Joer och hannert eis hunn, fir dann déi Erfahrung do mat afléissen ze loossen. Wat d'Schwammen ugeet, do kann vläicht, wëll d'Madame Beissel eppes dozou soen, mee ech kann awer och schonn eppes soen, dat ass, fir de Cycle I hu mer dee Projet mat der LASEP an iwwerhaapt och dee Projet mat der LASEP an der Mëttesstonn, deen hëlleft eis natierlech da ganz vill och vum Schwammen do opzehuelen. Et ass net ideal, mir probéieren ëmmer dat Bescht draus ze maachen, wat mer kënne maachen. Et war och nach déi Fro gestallt ginn, ob d'ESEP mat der LASEP zesummeschafft. Dat maache se net. Direkt, mee natierlech si Kanner derbäi mat Besoins spécifiques, déi dann eben och un deene Course mat der LASEP deelhuelen, ob dat elo Schwamme sinn oder aner Coursen, dat kënnt scho vir. Mee et gëtt elo net eng direkt Zesummenaarbecht an dat geet der ESEP u sech och esou duer. Si hunn hir eegen Aktivitéiten, fir d'Kanner a Beweegung ze bréngen an da muss, gräife si dofir net extra op d'LASEP als Partner nach zréck. Et ass zu de PEPe gefrot ginn. Och d'Christa Brömmel hat do vun de Mindestziler geschwat. Dat fannen ech eng ganz gutt Saach. Dat hu mer och an der Schoulkommissioun deemools, oder hat ech dat zumindest zum Schluss nach eng Kéier esou an de Raum gesat, Mir mussen eis Mindestziler definéieren. Dat wëlle mer och elo fir d'nächst Joer maachen. Dat ass deen zweete Schrëtt. Deen éischte Schrëtt wollte mer elo dëst Joer maachen, nämlech dass mer mat mam Julie Dupont, wat eeben als Haapttâche d'PEPen huet, dass mer déi alleguerten eng Kéier duerchginn. D'PEPe sinn eben d'Zesummenaarbecht tëschent Schoul a Foyer scolaire. Dat heescht, do prallen och zwee Acteuren openeen. Dat heescht, dat ass, brauch e ganz vill Fangerspëtzegefill, ganz vill Dialog a Versammlungen, an dat mécht dat ganz gutt, soudass mer ebe wollten de System elo un d'Lafe kréien, an da kënne mer eben am Laf vum nächste Joer och dann do vu Mindestziler ausgoen. Dat muss awer zesummen definéiert ginn, eben och mat der Direction régionale an dann och mat de Schoulen, héchstwahrscheinlech enk an der Presidentereunioun, wa mer do als Service Enseignement oder wann ech do als Schäffen invitéiert ginn, dann och enke kann dat thematiséieren, wéi mer dat genau sollen upassen. Dann hat d'Christa Bommel och zu Recht eng ganz Rei Froe gestallt zu de Foyers scolairen, an zwar fir d'éischt emol enker iwwert, dass Foyers scolaires elo hei net méi am Rapport sinn. An ech hu mer doriwwer elo Gedanke gemaach, well ech fannen et am Moment och net ganz glécklech. Ech muss zouginn, meng Hoffnung war um Ufank, dass een esou eppes mécht wéi e Rapport enfance, wou een se alleguerten zesummen huet, d'Schoulen, d'Foyers scolairen, d'Crèchen an och d'Médecine scolaire. An ech fäerten, dass ech, dass dat net richteg geet, well d'Rapporten zu ënnerschiddlechen Zäite vum Joer gemaach ginn. Elo hu mer déi vun der Schoul, alles wat ronderëm d'Schoul ass, also Service Enseignement mat allen Departementer a mat der Médecine scolaire an eigentlech d'Foyeren an d'Crèchë maachen hir Rapporten zum Enn vum Joer, souwéi alleguerten d'Servicer, soudass et ka sinn, dass mer erëm zrëckkommen op deen ale System, dass einfach hei och en Deel an der an der Schoulorganisatioun dann incluiert gétt. Ech muss mir dat nach iwwerleeën. Ech muss éierlech soen, do hutt Der mech op engem Punkt erwëscht, wou ech mir net ganz sécher sinn, wéi ech et soll am beschten upaken. Do ass en Dram, also vun deem Rapport enfance, vläicht, ech muss mir dat nach eng Kéier iwwerleeën, mee et ass, et war gutt, déi Bemierkung gemaach ze hunn. Ech fannen dat wichteg. An hannert der Bemierkung, Christa, steet jo och wierklech déi Opmierksamkeet dofir, wéi vill ass Schoul a Foyer scolaire iwwerhaapt mateneen ze dinn hunn. Dat ass nämlech wierklech ganz, ganz vill. Bei de PEPen hu mer et gesinn, awer och elo bei der Fro vun der Cohabitatioun, wéi mer dat upaken. An ech kommen nach gläich dorop ze schwätzen, well déi Zesummenaarbecht tëschent Schoul a Foyer scolaire gëtt ëmmer méi wichteg, grad och en vue vum Projet Alpha, wéi mer do och mussen heiansdo op Säll vum Foyer scolaire zrëckgräifen, fir eben och kënnen dann während dem Schoulbetrib eppes kënnen z'assuréieren. D'Zuele vun de Waardelëschte vun de Foyeren hu mer natierlech verständlecherweis elo nach net. Dat kënnen mer dann an deem Moment, wann déi Inscriptioune gemaach sinn, gäre maachen. Et gëtt am Moment och nach kee Guichet unique, well mer do nach eng Kéier bei der selwechter Fro sinn. D'Aschreiwung vum Foyer scolaire passéieren e bëssen zu engem aneren Zäitpunkt wéi déi vun de Schoulen. Mee och do géif ech gären derhannert goen. Ech hunn och dee Message héieren an ech fannen déi Idee och ganz gutt. Mir haten se och schonn eng Kéier d'lescht Joer thematiséiert, ass e bësse verlaf. Mee ech géif dee gären opgräifen, deen Enke vun dem Guichet unique, well ech denken awer souwuel op der Säit vun der, vum Enseignement wéi och vun de Foyers scolaires gëtt et awer en Interessi drun, fir an déi dote Richtung ze kommen. Bei de Kritäre vun de Foyers scolairen ass et tatsächlech esou, dass déi Leit, déi am Moment eng Aarbecht sichen, net méi héich an de Kritären agestuuft ginn. Dat kënne mer, dat kann een iwwerschaffen. Et ass just vun der Kriteriologie hier schwierig, well et net ëmmer gutt novollzéibar ass, wéini wat, wat fir eng Situatioun elo genau gräift. Also Aarbecht suchen, wat heescht dat da ganz genau, wéi vill Engagement heescht dat zäitlech, och iwwer eng Woch? An dofir hu mer d'Ament vun där aner Säit jo ugepaakt, nämlech do, wou mer als Service Foyer scolaire Kontakt kréie mat deene Leit, entweder iwwer d'Direktioun och iwwer déi eenzel Foyeren, kucke mer mat deene Leit, wéi hir Situatioun ass, ginn se un den Office social weider, wann dat néideg ass zum Beispill, oder kucken och, wéi hir Situatioun vis-à-vis vun der ADEM ass. Dat heescht, mir probéieren erauszefannen au cas par cas, wéi wéi mer hinnen eigentlech kënnen op hir op hir Doleancen, op hir Besoinen äntwerten. An et gëtt och eng Kommissioun fir Sonnerfäll, eng Commission de validation. Do ginn dann och Sonnerfäll dann diskutéiert, falls Leit do sinn, déi eben eng besonnesch Ënnerstëtzung dann och brauchen an déi dann net an de Kritären optaucht an deem Moment. D'Hausaufgabebetreiung ass eppes, wat elo scho säit e puer Joer an de am Service Foyer scolaire stattfënnt an och gutt ofleeft. D'Ekippe sécheren dat zu 100 Prozent of. Mam E-Bichelche muss mer elo nach kucken, wéi mer dat genau abannen an enger Zäit, wou mer soen, manner digital Medien. Mee hei ass natierlech en digitale Medium, deen hëlleft, Hausaufgaben ze maachen, natierlech also eng Aufgab ze erfëllen, déi nach méi déif läit vun der vun der vun der Verantwortung, déi mer hunn als Gemeng. Mee dat leeft awer elo scho ganz laang och ganz gutt. D'Zefriddenheetsëmfro ass an der Phas, déi gëtt am Moment ëmgesat. Do wäert de Björn Pols och enk an d'Schoulkommissioun kommen, fir dat ze presentéieren. Do si mer. e bëssen um Ressourcemangel bei eis selwer e bëssen hänke bliwwen. Déi waren nämlech net esou séier ëmzesetzen, wéi mer dat wollten. Also et ass wierklech net, datt mer dat net wëllen, am Contraire, et ass eigentlech eppes, wourop mer eis freeën, mee et ass am Moment eben nach net esou séier ëmgesat, wéi mer dat wollten. Dat ass elo déi ganz éierlech Réckmeldung, déi ech och hei vum Service Foyer scolaire da krut. Médecine scolaire, Dir hat e puer Froe gestallt iwwer den Ëmgang mat de soziale Medien. Dat gëtt thematiséiert, souwuel vum Françoise Fandel an hirem Rapport wéi och vum Yves Gaspary am kulturelle Rapport. Do gëtt et zum Beispill geziilten Elteregespréicher an deem Moment, wou mer mierken, dass e Kand ënner Mobbing leit oder an der Gefor ass, selwer Mobbing auszeüben. Dann gëtt et och eng Cellule de conseil, dat heescht, Dat ass eng Aarbecht, déi souwuel vum Dokter wéi och vun der Assistante sociale ka gemaach ginn. Dat heescht, mir si strukturell hei opgestallt, fir mat den Elteren ze schwätzen, déi dann erëm eng Kéier mat hire Kanner kënne schwätzen. An dann orientéiere mir och d'Elteren dann un déi eenzel Acteuren, déi et do gëtt, zum Beispill och wann et ëm exzessiv Verhalenssucht gëtt an esou weider. Do ginn ëmmer erëm Acteuren hannendrun, den SAP, den Zentrum fir exzessiivt Verhale gëtt et zum Beispill, d'ALUPS, Kannerpsychiatrie, dat ka ganz wäit goen. An do ass eise System esou opgebaut, dass mer déi ëmmer erëm weiderginn un déi dote Leit, wann dat dann néideg ass. Mir sinn eis do eiser Responsabilitéit bewosst. Et gëtt och Atelieren am C4 iwwert den Ëmgang mat de soziale Medien, iwwert d'Identité numérique, den Ëmgang mat KI an och iwwer Cybermobbing. Dat heescht, mir kommen och vun där Säit, also präventiv an dann an deem Moment, wou schonn eppes geschitt ass, dann enker nach déi Saachen dann opzeschaffen, och mat Hëllef vun den Elteren. Zu Bee Secure kënne mer elo net direkt Zuelen nennen, well dat leeft iwwert d'Schoulen. Mir ginn awer den Enseignanten ëmmer déi Informatioun weider. Mir conseilléiere se, wa se dann un eis eruntrieden, fir ebe bei Bee Secure ze goen. Dat maachen se dann och. An och den Eltere gi mer dat als Ulafstell weider. Dat ass eng vun den Ulafstellen, déi mer dann do da weiderginn. Dir hat och nogefrot no der. no der ESA, also der sougenanntener sexueller Opklärung vun de Kanner, wat mer ganz, ganz wichteg fannen als Thema, grad hautdesdaags, wou d'Kanner tendenziell ëmmer méi fréi eng sexuell Räift erreechen an natierlech dann ëmmer méi fréi och déi Froen opkommen, wéi een domat ëmgeet. Mir bilden am Moment dëst Joer zwou nei Infirmièren aus an d'Idee wär och d'nächst Joer nach eng Kéier zwou nei Infirmièren derbäizekréien, soudass mer do wierklech och dann top opgestallt wären, fir dorop ze äntwerten. An da war nach déi Fro vun der Preventioune vis-à-vis vun allen Addictiounen opkomm. Do si mer och am Schäfferot amgaangen, mat der Génération sans tabac e bëssen ze kucken, wéi kann een dat dann och vis-à-vis vun de Schoulen ëmsetzen. Dat ass elo eng ganz Diskussioun, zum Beispill keen Tubak am Schoulhaff an esou weider. Dat sinn ongoing discussions, déi mer am Moment dann an deene Saachen do hunn. Ech hat beim Kulturellen, well de Robert Philippart mech grad esou grouss ukuckt, ganz vergiess op d'UNESCO an d'LUGA anzegoen. Mir fannen d'Idee vun den UNESCO-Schoulen an den UNESCO-Beräicher, déi ee muss virstellen, ganz richtig a ganz gutt a wëllen dat och ënnerstëtzen. Muss ee soen, dass dëst Joer ganz vill Ressourcen an d'LUGA gefloss sinn, well dat natierlech elo ganz uewen um Ordre du jour läit a well do mega vill richteg cool Aktivitéite fir d'Kanner geplangt sinn an dat leeft iwwert déi ganz LUGA-Zäit duerch. Mir hate schonn d'lescht Joer driwwer geschwat an ech hu mer et elo nach eng Kéier extra opgeschriwwen, dass mer dat och wierklech elo op de Leescht huelen, dass mer dat maachen, well dat fanne mer ass eng ganz, ganz gutt Approche. D'Angélique Bartolini hat gefrot nom Projet Alpha. De Projet Alpha, dee soll tatsächlech fir all Kand gemaach ginn. Dat heescht, wann ee Kand an enger Schoul ass, wat op Däitsch oder Franséisch wëll alphabetiséiert ginn, da kritt et dat. Mir waren a Formatiounen oder beziehungsweis Presentatioune vum Ministère. Ech war do mat der, den Honoré war och an enger, an ech war och mat der Directrice générale, régionale dohinner, fir eis dat dann unzeleiten. Déi Kanner sollen dat kréien, wat se froen. Da kann een an deem Moment dann am allerhéchsten Noutfall Cyclesklasse maachen, fir dass en dann iwwer d'Ronne kënnt, fir dass net ee Kand eleng an enger Sprooch beschoult gëtt, mee dat soll eigentlech a priori gewährleeschtet sinn. Dat ass am Ament net, ech schwätze elo einfach am Numm vum Ministère, vun deem wat ech weess, dat ass net meng Kompetenz, dat ass net virgesinn nach aner Sproochen eranzehuelen. Dat géif eis, meng ech, och am Ament iwwerfuerderen. A fir déi aner Sproochen, do mierke mir eben, dass dat an de Privatschoulen oder natierlech virun allem am europäesche System ofgedeckt ass. Also wann Kanner nach éischter am Englesche wëlle beschoult ginn, wéi dann am Franséischen oder am Däitschen. An Dir hat och gefrot, wéi mer dann transparent wëllen ëmgoen domat an der, hei an der Gemeng. An ech géif proposéieren, dass mer dat einfach regelméisseg an der Schoulkommissioun op den Ordre du jour huelen, wéi mer de Projet Alpha am Ament preparéieren. Am Ament kucke mer dat virun allem Punkto vun de Gebaier, a wat fir enge Gebaier komme mer op eis Grenzen, wou gëtt et enk, wou musse mer elo direkt Solutioune fannen a wou gëtt et iwwer Extensiounen oder nei Gebaier gëtt et opgefaangen. Dat ass eng Aarbecht, déi leeft elo scho säit ongeféier engem hallwe Joer an do hate mer schonn eng Rei Visitten op den Terrainen. An da wëll ech ofschléissend. nach kuerz op déi Prioritéiten agoen, déi ech selwer erwähnt hat a wou Der och zu deene Prioritéiten e puer Saache gefrot hat. An ech hoffen, dass ech dat Ganzt net ze laang ass, mee ech wëll eben op all Är Froen äntwerten. Ech weess, den Här Bauer, dee streckt sech schonn. Dofir ginn ech elo, ech ginn elo, genau, ech ginn elo, ech ginn elo Gas, mee e puer interessant a wichteg Infoen zu den neie, zu der neier Aart a Weis, eis Gebaier ze plangen. Eng wichteg Geschicht ass d'Cohabitatioun oder d'Co-Utilisatioun. D'Cohabitatioun, Dir hat no de Prinzipie vun der Cohabitatioun gefrot. Dat ass, éischte Prinzip ass de géigesäitege Respekt vu formaler an non-formaler Bildung an déi béid Richtungen. Zweete Prinzip, keng Cohabitatioun a Säll, wou giess gëtt. Dat geet net. Do sinn d'Oplage vun der Hygiène esou héich, dass een do net nach kann dono Schoul halen oder CA, also Éducation non formelle. Mir, drëtt Prinzip, mir fänke gär emol mam Cycle eent un, well dat schéngt eis dat einfachst ze sinn, an da kucke mer, wat mer nach musse maachen dono. Mee um Cycle eent ass dat och esou virgesinn a gewënscht. De véierte Prinzip ass, dass all Funktionsflächen, déi net spezifesch elo fir eng Formatioun sinn, also ech schwätze vun Toilettë, vun de Gäng, vun de Sportsäll, vun Ateliere, vu Bibliothéiken, dass déi ëmmer fir eng gemeinsam Notzung sollen zur Verfügung stellen. A mir hunn och schonn ugefaangen, Ofstëmmungsronnen ze maache fir e Vademecum elo mat de Schoule vum Kierm, vun der Verge a vum Cents, well mer do nämlech an déi Situatioun kommen, dass mer Cohabitatioun nächst Joer hunn. An do hu mer mat der Directioun régionale 01 an ebe mat de Schoulpresidenten an de Chargés de direction vun deene Foyeren schonn eben ugefaangen, e Vademecum auszeschaffen fir déi Cohabitatioun. Dat heescht Cents, Verger an de Kierm, dat wäerten dann nächst Joer déi Plaze sinn, wou mer dat da kënne probéieren. An am Kierm ass eben déi nei Extensioun, de Précoce, de Beräich vum Précoce extra dofir och aménagéiert, fir déi Cohabitatioun dann do ze probéieren. Et ass gesot ginn um Point de vue pluriannuel, dass vill Projeten 2027 ufänken. Dat stëmmt. Ech mengen, dat ass awer totalen Zoufall. Dat hänkt un de Planungsphasen. Do sinn also ganz vill Saache lo an der Planung, déi dann eben dann 27 da kënnen ugefaange ginn. Dat sinn, mir wollten do esou realistesch si wéi méiglech, dat ass de Stand elo. Dir wësst, dass dat öfters ännert. Fir d'Schoulhäff hu mer en, hu mer eigentlech e gesonnerte Plang, deen awer net grad esou strukturéiert an esou systematesch ass wéi eis Gebaier. Mee do hu mer am Moment eis Prioritéiten zu Eech, Millebaach-Eech, deen, dee gëtt elo am Summer ganz nei amenagéiert an da, wéi ech gesot hat, och an der Rue du Commerce, am Biisser Wee, dat ass ënnen am Gronn, wou mer d'Haus vun de Kanner hunn, vun Interaction. Do gëtt de Schoulhaff nei gemaach an och dann de Rooftop-Haff, Rooftop-Haff, jo esou ass et, an der Aloyse Kayser, dee gëtt natierlech ganz besonnesch spannend. Klimaadaptatioun spillt ëmmer iwwerall eng Roll. Mir probéieren sou wéineg wéi méiglech Flächen ze versigelen an och dann Killeffekter duerch Beplanzung ze erreechen an eben net duerch Versigelflächten rëm futti ze maachen. Schoulgäert, do kréie mer ëmmer erëm Demanden. Dat ass eise Wonsch. Bei den nei Gebaier sollen iwwerall Schoulgäert mat beduecht ginn. An hei hu mer elo eng Demande zum Beispill vun Hamm do leien. Déi gëtt grad mam Service Enseignement an dem Service des Parcs zesumme gekuckt. Ginn och schonn aner Schoulen, déi Schoulgäert hunn. Wichteg ass ëmmer, dass et do Enseignanten gëtt, déi sech dann iwwer op Dauer och drëms këmmeren, well net wann d'Klass mam Enseignant wiesselt, dass en dann op eemol iwwereg steet oder net méi gebraucht gëtt. Dat heescht, mir mussen och ëmmer an de Schoulen dann do eng gewësse Kontinuitéit dann erméiglechen. An iwwerhaapt de Pluriannuel, dee gëtt eis och ëmmer d'Méiglechkeet dann och ze kucken, wat sinn eis Prioritéiten. An dat sinn déi Saachen, déi ech Iech elo d'lescht Kéier genannt hat. Ech mengen, de Gabriel Barsanti hat no deene Prioritéiten dunn eng Kéier gefrot. An da ganz zum Schluss nach e kleng, eng kleng Bemierkung zu deem méi équitable System, wou ech enker, wou d'Christa Brömmel jo, wou ech ganz dankbar derfir sinn, och enker vill drop agaangen ass, well ech fannen, dass dat e ganz wichtege Punkt ass. Just, ech mengen, dass mer hei als Gemeng net intransparent sinn, wéi dee Moment am Raum steet, mee eigentlech méi transparent, wéi et virgesinn ass, well ech hat jo e bëssen erkläert, ech hat probéiert ze erklären, dass eigentlech keng vun deenen Donnéeë bei eis kënnt. Mir als Gemeng hu kee Recht op eng vun den Donnéeën, déi op den EPSTAN, op den Épreuves standardisées baséieren. Dat geet eis als Gemeng net direkt eppes un an dat krute mer och direkt gesot. Dofir hu mir ebe gesot, kënn, hu mer gefrot, kënnt Dir eis da wann ech géif soen, a wat fir enge Schoulen dass dat elo relevant ass? An dat hu se eis jo gesot, ech hat Iech déi och d'lescht Kéier genannt. An do hu mir gesot als Gemeng, da wëlle mir eben eis Ressourcen och esou opstellen, dass mir Iech do kënnen hëllefen. Ech wëll do einfach just déi Suerg ewechhuelen, dass et ëm eng Intransparenz geet, well mir si jo wierklech transparent mat allen Donnéeën. Indice social läit jo ganz do. Dat ass jo och en Indice, eng Zuel, déi ee kéint mëssbrauchen, wann ee wéilt, fir Schoultourismus an déi eng géint déi aner auszespillen. Dat heescht, et ass net déi Angscht, déi mer do eigentlech virun allem hunn. Natierlech hu mer déi Suerg ëmmer, mee hei ass et einfach, well et Donnéeë sinn, déi eis net gehéieren, déi eis net zoustinn an déi mer just eben op deem Wee gedeelt kréien, deen ech Iech virdru beschriwwen hat. Also ech wollt Iech dat just einfach bieden, et vun där Säit ze gesinn, eben esou vill wéi méiglech Transparenz an dass mir als Gemeng och elo déi Donnéeën hunn, mat deene mer da kënnen wierklech schaffen. Voilà, an ganz zu Schluss nach, d'Emilie Constantini hat nach gefrot, wéi ee Kanner méi am Quartier kann abauen. Deet mer leed, wann ech Iech net alleguerte genannt hutt, well d'Pascale, den de Robert, Dir hutt alleguerte ganz vill gutt Frogen an ech hunn der héchstwahrscheinlech eng eng ganz Rei elo beäntwert, ouni Är Nimm ze nennen. Mee ech sinn Iech alleguerten dankbar fir Är Froen. An dat probéiere mer ebe elo och an den eenzele Quartieren ze kucken, wéi kënne ee Strukturen opbauen, An der Schoul, am Foyer, a béidem oder eben iwwert déi Strukturen eraus, déi dann de ganze Quartier ofdecken. Da muss een, mir kucken elo mat de Resultater vun der Mega op der Gare, da muss ee bësse kucken, wéi een do eben déi eenzel Acteure kann agebonne kréien, déi net direkt mat eiser Schoul ze dinn hunn an net direkt mat eisem Foyer, wat se si jo, do sinn jo nach eng Rei aner Kanner an da kënne mer och mat deene Kanner dann irgendwie schaffen. Ech kann lech net verspriechen, dass mer et richteg gutt hikréien, well et ebe schwéier ass u Kanner ze kommen, déi net an eise Strukture sinn. Awer mir probéieren emol mat der Mega erauszefannen, wien och dee Wee kënnt ongeféier goen. Wow, okay, gutt. Et deet mer ganz leed, ech hat den Iwwersetzer an Iwwersetzerinne versprach, ech géif lues schwätzen an ech mengen, ech hunn bemol ënnerwee gemierkt, dass et net ganz richteg gutt gaangen, well einfach ganz vill Informatioune gefrot gi sinn. Ech hoffen, dass ech op all Fro geäntwert hunn. Wann net, sot mer et ganz gären. Ech, dat ass wierklech net, dass ech iergendeppes net wéilt beäntwerten. Et ass spannend, esou eng Schoulorganisatioun, et ass onheemlech vill a Bewegung an ech wëll Iech nach eng Kéier Merci soen, och all deenen, déi domat ze dinn hunn, och meng Kolleegen an Kolleegen aus dem Schäfferot fir déi Ënnerstëtzung, well et ass wierklech wichteg, wat mer fir eis Kanner maachen. Eng Kéier Merci dofir. Merci villmools. De Paul Galles huet deen Engagement, deen déi fréier Schoulschäffin hat, wierklech mat iwwerholl. An dofir e grouse Merci an e bleift gutt ënnerstëtzt. Dann géing ech awer och, et ass awer nach net fäerdeg, eis Prise de position zu den Interventiounen vun de Conseilleren op d'Schoulorganisatioun, da géing ech der Madame Beissel d'Wuert ginn iwwer alles dat, wat Sport ass. Merci all den Intervenanten, merci dem Paul Galles fir seng flott Presentatioun an merci och dem Honoré Gregorius an sengen ganzen Equippen fir déi flott Rapporten, déi se gemaach hunn an engem trotzdem, wéi de Paul Galles et seet, beweegten, awer trotzdem komplexe Secteur. Ech wollt Merci soen extra dem Pascal Krombach, dem Robert Philippart an dem Gabriel Boissante, déi sech ebe just ëm de Sport, ëm de Schoulsport an iwwerhaapt ëm d'Kanner dann Suerge gemaach hunn. Jo, Kolleeginnen a Kolleegen, et ass extrem wichteg, dass d'Kanner, ons Kanner sech vill, an ech géif soen, méi beweegen, well mir kréien nawell alarmant Informatiounen iwwer hir motoresch Fäegkeeten, well se ze vill sédentaire ginn mat Momenter, ze vill hannert de Schiermer sëtzen. An dofir ass et schonn, dee Projet zum Beispill Beweegt Léieren aus dem Rollenger Grond gëtt natierlech immens begréisst. Mir wëlle se jo alleguerte fortkréie vun de Schiermer, egal wat fir eng Schiermer et sinn, ob et elo Computerschiermer sinn oder Handyen, well wéi gesot, et läit nämlech an der Loft, wa mer net do massiv géigewierken, da riskéiere mer de Brille-Buckel-Syndrom mat de Kanner vun haut ze kréien, wa se 30 Joer hunn, an dat wëlle mer jo wierklech évitéieren. Ech hat Iech virdrun, an dofir ginn ech net méi dorop eran, an der Äntwert vun der Madame Reyland schonn alles gesot, wat leeft punkto Halen an haaptsächlech punkto Piscinen, all déi Complexes sportifs, déi mer amgaang sinn ze plangen. A mir wäerten och do virufueren. Ech wollt Iech awer nach eng Kéier soen, duerch de Fait, dass mer awer gepresst si punkto Plage horaire disponible, nach eng Kéier ze soen, wéi d'Prioritéite sinn. De Schoulsport ass Nummer eent an de Mise à disposition vun all eisen Infrastrukturen. Da kënnt de Sport pour tous. Mir hunn 210 Course pro Woch Sport pour tous, Indoor an Outdoor. An da kommen d'Clibb an da kënnt de Public, haaptsächlech de Weekend an all eise Piscinnen. An all eis geplangte Sportsinfrastrukturen, Halen, Piscinnen, dat geet riicht virun, hunn ech gesot, et ass vill an der Maach a mir mussen do hannendru bleiwen. Mee mir hunn awer och en anere Problem. Mir hunn elo ganz vill geplangt, mee mir brauchen awer och gutt ausgebilt a motivéiert Personal. Mir haten e Problem mat de Schwammeeschteren, deen hu mer plus ou moins am Grëff mat de bestehende Piscinnen. Mee mir bräichten onbedéngt, ech hu begréisst, dass elo vum Saache Ministère soll Enseignanten gi mat Spécialisation en numérique, dat heescht fir d'Kanner eben alles vun Informatik ze léieren. Mee ech froe mech. Mat deem, wat mer elo fir Erausfuerderungen hunn, ob et net un der Zäit ass, dass mer och Enseignanten an der Grondschoul maachen en éducation physique et sportive, wéi eis Sportsproffen an de Lycéeën, well wa wierklech erkannt gëtt, dass d'Kanner musse méi Sport maachen, sech méi beweegen, da wär et och gutt, wann d'Enseignanten, verschiddener op d'mannst eng Spezialisatioun doran hätten. Ech wollt dat awer emol eng Kéier soen, dass dat am A behale gëtt. Dann kommen ech schonn u sech zum Schluss. E grouse Merci, de Paul Galles huet et scho gesot, d'Olasep, mat deer maache mer elo säit Joren eng Joint Venture oder Co-Equipe, wéi dat dann op nei Franséisch heescht. Hinnen en décke Merci, well se eis elo hëllefen an de Mëttesstonnen d'Kanner léiere schwammen. An, wéi gesot, mir fueren op allen Niveauen mat hinne virun, mee mir brauchen hir Hëllef, fir dass mer wierklech e Resultat kréien. An Iech alleguerte Merci fir d'Nolauschteren. Merci och fir déi Presentatioun. Ech mengen, elo wësse mer bal alles, wat mer wollte wëssen iwwert d'Schoulorganisatioun. An ech géing dann déi och zum Vott stellen. Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Domat ass déi esou ugeholl. A mir kéimen dann awer och nach zum Vott iwwert déi Motioun, déi d'gréng Fraktioun agereecht hat, iwwer déi Organiser des événements porte ouverte an alle Schoulen. Här Galles. Jo, merci villmools. Ech wollt just dozou soen, also merci fir déi Motioun. Et ass déi Fro, ob mer kënnen an alle Schoulen eng Porte ouverte maachen. An u sech ass d'Idee ganz gutt, just si läit net an eiser Kompetenz. An ech hunn dann eng Kéier extra nogefrot, och an der Direction régionale. Dat heescht, si läit eigentlech elo op där Säit. An do gëtt och gesot, dass eben am Schoulgesetz zum Beispill net virgesinn ass, ech soen einfach elo weider, wéi et gesot ginn ass, dass en Enseignant soll eng Porte ouverte halen. Dat heescht, wann eng Porte ouverte ass, Dann ass de Comité d'école, deen dat eigentlech vu sech aus freet a proposéiert. Dat heescht, mir als Gemeng hunn eigentlech doriwwer keng Mainmise. Mir hunn elo eng Porte ouverte op der Gare gemaach, oder mir maachen elo eng, pardon, well mer, well gesot gëtt, mä kloer, dat ass jo elo absolut sënnvoll. An do, dat ass awer eng Porte ouverte, déi d'Schoul dann organiséiert a wou mir als Gemeng dann eigentlech mat invitéiert sinn. Dat heescht, mir sinn net Organisateur vun der Porte ouverte, et ass d'Schoul selwer, déi et organiséiert. An do gëtt et déi eng oder aner Schoul, déi mécht dat ganz gären, an anerer, wou et éischter virsichteg ass, an dat kënnen déi eng oder déi aner Grënn sinn. Dat heescht, déi dote Fro vun de Porte ouverten, och wa mer déi gestallt kréien, well mir kréien déi öfters gestallt, gëtt et elo an där do Schoul keng Porte ouverte, wéi kann ech déi Schoul do kenneléieren, Elteren, déi un eis eruntrieden, da soe mer ëmmer, Deet mer leed, Dir musst dat direkt an der Schoul selwer froen, ob si eng maachen. Wat ech awer kéint, dofir deet mer leed, mee déi Motioun ass an deem Sënn, misste mer se oflehnen, well se net an eis Kompetenz fält, well mir et als Gemeng net kënne maachen. Wat ech awer kéint elo proposéieren, ass ze soen, ech kann et eng Kéier mathuelen, wann ech als Schoulschäffen invitéiert ginn an d'Presidentereunioun, do wou d'Presidente sinn, wou ech als, wou mer emol op Besuch kommen, einfach emol eng Kéier och ze soen, et ass duerchaus interessant, wann Der Porte ouverte maacht. Mir spieren och an der Bevëlkerung, Eng Demande, dat kéint jo gutt sinn. Wéi ass et? Also mir kéinten dat eigentlech als Incentive mat op de Wee ginn. A wann een do natierlech dann iergendwéi eis Hëllef als Gemeng brauch, fir dat ze organiséieren, da maache mir dat jo och natierlech an deem Moment. Hannendrun, Madame Brömmel, wann ech Iech richteg verstinn, steet jo déi Fro vun der Attraktivitéit vun eise Schoulen. Wéi kënne mer eis ëffentlech Schoul méi attraktiv maachen? An do deele mer absolut dat selwecht Uleies. Eng Saach, wou ech elo e bëssen Hoffnung dra setzen, dat ass, wa mer elo iwwert esou eng nei Approche an der Digitaliséierung géife soen, komm mer kucken, wéi mer eis Websäiten opbauen, dass een do kéint och déi Presentatioun vun de Schoulen no baussen an deem Moment e bësse méi engersäits méi uniform, also dass et och wierklech vergläichbar, also dass et schéin ass, dass ee seet, dass dass eng Gemeng, dass eng Gemeng, dass eppes, wat mer all zesumme maachen, an dann awer och ka kucken, wou ass e Schwéierpunkt vun enger Schoul, wat bidden se un. Mir mussen ebe vermeiden, dass mer an eng Situatioun kommen, dass wann eng Schoul eppes Besonnesches ubitt, dass dat dann dozou féiert, dass Eltere soen, jo well et an eisem Ressort scolaire net ugebuede gëtt, wëlle mer elo onbedéngt an een anere Ressort scolaire goen. Da si mir ëmmer an der blöder Situatioun, mussen Neen ze soen, well et dann eigentlech keen, keen öffentleche Grond dofir gëtt. Dat ass, meng ech, awer och eng Suerg, déi mer deelen, dass mer dat jo wëlle verhënneren. Mee ech ka mer virstellen, dass een d'Attraktivitéit zumindest doduerch nach eng Kéier kéint erhéijen. Elo hunn ech scho ganz vill geschwat, ouni dass Dir elo vill gesot hat, mee ech hunn einfach elo, ech hunn einfach elo d'Wuert geholl vun der Madame Madame Buergermeeschter. Jo, genau, Dir hat jo, voilà, genau. Dat ass elo einfach, ech wëll lech dofir soen, dass mer déi heite leider mussen oflehnen, esou vill ech och d'Uleies derhannert natierlech verstinn. Voilà, elo kann natierlech jiddweree vun de Conseilleren nach dozou Stellung huelen, mee dat ass d'Positioun vum Schäfferot. Voilà. Madame Brömmel, jo. Jo, villmools Merci fir d'Wuert. Ass jo scho mol e bëssen Déjà-vu vum leschte Joer par rapport zu der Motioun. Ech wëllt, ier datt ech kuerz dorobber nach eppes froen oder umierken, awer erklären, firwat mer eis elo enthalen hunn als gréng Fraktioun bei dëser Schoulorganisatioun. Mir gesinn duerchaus, den Här Galles huet op all, quasi all meng Froe geäntwert, datt, an ech fannen et och positiv ze héieren, datt vill vu mengen Analysen oder eisen Analyse richteg sinn, mee ech soen elo wierklech och, Et geet mär elo nach net duer. An dat heescht elo net, datt mer net am nächste Schouljoer weider konstruktiv mat Iech zesummeschaffen an Iech och eis Ideeën oder Iwwerleeungen net wëllten virenthalen. Dat ass evident, dat bleift. Mee looss mer emol soen, mär ginn lech dann elo mat enger Abstentioun awer nach gutt Geleeënheet, fir bis zum nächste Joer eis matzehuelen. An dat wëll ech natierlech och ganz gäre maachen. Par rapport zur Motioun, okay, ech kann déi Erklärung do sou vläicht novollzéien, mee op der aner Säit géing ech engersäits da soen, dat wat d'Privatschoule maachen, nämlech sech iwwer Porte ouverte gutt verkafen, Do si mer jo dann bëssi, wéi soll ech soen, lahm, wa mer net all eis Méiglechkeeten notzen. Dat heescht, dat awer dann eben och mat engem Ministère auszehandelen, ze soen, mer wëllen dat awer gäre maachen, well ech menge jo elo net, datt et heescht, de Ministère verbitt eis dat. Oder? Dat wier awer emol schonn ze klären. Dat ass deen ee Punkt. An deen aneren ass deen, Mer maachen am Kader vun de PEPen Porte-ouverten vun de Foyer-scolairen. Et sinn awer Schoulcommunautéiten. Okay, wa mer elo soen, mer maache keng, schengt net méiglech, et ass wierklech net méiglech, fir eng Porte ouverte an de Schoulen ze maachen, dann Kuckt mer, datt mer dat zesumme maache mat de Foyers scolaires a mat de Schoulcommunautéiten, well ech mengen, dat ass jo dat, wat Der sot, Der kritt déi Ufroen, datt Elteren dat gäre wëllten hunn. Dat ass net datselwecht wéi um Internetsite dat ze gesinn. Dat ass mol schonn dat mannst, an dat hat ech jo och scho gefrot, datt natierlech déi Internetsäiten och méi informativ ginn. Mä et geet jo ëm den, ëm de Feeling, et geet ëm gesinn, wat op der Plaz geschitt, et geet ëm Froe kënnen ze stellen un d'Léierpersonal, un d'Foyerspersonal, geet dat net jiddwereen do ass, domatten sinn ech jo total averstanen, dass jo och elo net gesot, bis am Hierscht mussen iwwerall, sollen iwwerall Porte ouverten sinn, mee komm mir ginn eis en Zil a mir maachen eis e Konzept, fir dann do weiderzekommen. Ech mengen, dat, dat ass dat, wat mir do wierklech um Häerze läit. Voilà, wann Der elo sot, Der kënnt déi Motioun net, net stëmmen, okay, ech kann domatten liewen ze soen, mer loossen zur Ofstimmung goen an da stëmmt Der dann dogéint, dann ass et fäerdeg. Ech hunn nämlech elo d'Gesetz net kontrolléiert, fir ze soen, déi ass wierklech haltlos. An ech ka mech awer och ganz gären engagéieren, fir am Kader vun enger nächster Schoulkommissioun oder wéinst mer dann an der Enfance-Jeunesse eng Motioun auszeschaffen, wou mer da soen, mer leeën et zesummen fir d'Kommissioun, also fir d'Schoulcommunautéiten, dat et eben Foyers scolaires a Schoule mat, mat abezitt. Voilà, esou vill dozou an, jo. Merci villmools, Madame Brömmel. Sinn nach Conseilleren, déi sech dozou wëllt mellen? Här Rado, jo. Merci fir d'Wuert. Ech wollt mech effektiv dem, dem Här Galles uschléissen. Mir haten d'Fro virdrun opkomm, éier mer erakomm sinn. Fir mech wor et evident, datt mer keng Kompetenz hunn, fir dat ze decidéieren. A wann et ee gëtt, deen dat regrettéiert, sinn ech ee vun den Éischten. Ech géif mech vill, ganz gäre vill méi an d'Liewen an an d'Organisatioun an an d'Resultatsorientatioun vun onse Schoulen amëschen. Mee d'Gesetz, an ech hunn et net geschriwwen an ech hunn et och net gestëmmt, gesäit dat net vir. Et wor fir mech evident, datt mer net kënnen, an do sinn ech awer ganz kategoresch, ech fannen, mir mussen ons ëm déi Saache këmmeren, déi mer solle këmmeren, a mir kënnen ons net iwwer Saachen ofstëmmen, wou mer keng Kompetenz hunn. Dat wär wierklech e schlecht, e schlecht Zeechen an onsem Stat. An dofir mengen ech, datt mer kee Choix hunn, wéi, wéi net, fir hei, fir hei Nee ze soen, fir esou eng, esou ons do anzemëschen an d'Porte ouverten. An Paul Delles eng Propositioun fir de Comité d'écolen ze soen, ma et wär vläicht eng gutt Idee, se géife sech e bëssen opmaachen, mengen ech, ass eng, ass eng gutt Idee. Ech mengen awer gläichzäiteg. Ouni elo déi Diskussioun unzefänken, wëllen awer ech mech awer dozou äusseren, Ech mengen net, datt d'Konkurrenz tëschent de Privatschoulen, an dat si jo meeschtens friemsproocheg, anersproocheg Privatschoulen, an de Lëtzebuerger öffentleche Schoulen, datt déi sech spillt op der, um Marketing oder un der Kommunikatioun oder op der Organisatioun vu Porte-ouverten. Ech mengen, do gëtt et ganz aner Grënn. Ech fänken elo net un, se opzezielen, mee ech kann se awer privat herno nach eng Kéier soen. Mee do gëtt et ganz aner Grënn, firwat datt d'Kanner an d'Elteren decidéieren, datt d'Kanner an déi Schoul ginn. An dat ass net d'Porte ouverte an dat ass och net eng Annonce an enger Zeidung. A mir hunn effektiv déi Schoulen, si mer frou, datt mer se hunn, well dat awer d'Attraktivitéit vun der Wirtschafts-, vum Wirtschaftsstandort Stad Lëtzebuerg a Land Lëtzebuerg stäerkt. A letzten Endes ass dat, vun deem mer alles alleguerte liewen. Dofir mengen ech, solle mer och déi Diskussioun, ob dat schlecht oder gutt ass, datt et déi gëtt, net esou féieren an effektiv do e bësse méi eng, méi eng convivial Akzeptanz ausliewen. Villmools Merci. Merci. Ech soen en och Merci. Den Här Boissante nach, jo. Merci. Ech maachen et ganz kuerz. Merci fir d'Wuert. Jo, par rapport zu der Motioun, an Merci, Här Galles, fir fir Är Äntweren op eis, op eis Interventioun, op eis Froen. Par rapport zu der Motioun, ech hunn just e klenge Problem, wann ech, et ass eis net a Kompetenz, dat heescht, mir kënnen dat absolut net maachen. Hei ass eppes ganz Einfaches gefrot ginn, wat, wat ganz vill Sënn mécht, Porte-ouverten ze organiséieren um Schoulen, déi op eisem Territoire sinn. Wa mer déi Kompetenz net hunn, da kënnen mer den Dialog awer opsetzen, an dat kënne mer an enger bestëmmte Kommissioun, engem bestëmmte Konsens mat déi Leit, déi déi Kompetenz hunn, beschwätzen. Ech fannen et einfach, enfin e bëssen einfach ze soen, Mir sinn do net responsabel, mir hunn net déi Fäegkeet ze decidéieren. Dat heescht, mir soen de facto Nee. Wann Dir seet, Här Galles, a wann den Här Radu dat och seet, mir kéinten dodriwwer schwätzen, ech mengen, da sidd Der schonn am Fong geholl mat der Motioun averstanen. Et ass just par rapport zu der Form an net par rapport zum Fong. Dat heescht, dat freet mech ze héieren, datt Dir mat der Motioun vun de Gréngen averstane sidd. An den zweete Punkt, ech sinn, Här, ech, ech, just als Äntwert zum Här Radu, Wann dat keen Ënnerscheed mécht, eng, eng Säit Werbung an enger Zeitung ze maachen, da komm mir soen, mir maache kenger Schoul eng Werbung an enger Zeitung, wier et eng ëffentlech oder eng privat Schoul. Villmools Merci. Merci. Also ech komme lo just op dat do, op dat lescht do zréck. Neen, do hutt Der ganz Recht. Mee wéi gesot, mir versichen am Fong d'Saachen ëmmer richteg ze maachen an da geschéien awer nach heiansdo esou Saachen, grad wéi grouss Gewerkschaften och net sollen, ne, mir haten dat och, mir haten dat och schonn fir den éischte Mee, mee dat soll och net sënn. Also mir versichen, mir versichen d'Saachen esou, esou egalitär an esou roueg wéi méiglech ze halen, mee ech mengen och, datt et vom Bösen ass fir ze maachen, wéi wann een dat eent géint dat anert ausspillt. Ech mengen, mir brauchen, mir brauchen déi zwou Offerten, an dat ass en Deel vun där Fräiheet, déi an enger, an enger Gesellschaft, déi mer och fräi wëllen hunn a wou mer eis jo esou oft fir d'Fräiheet asetzen, déi eben och dozou gehéiert. An ons Offerte soll nëmmen esou gutt wéi méiglech sënn, an dat maache mer. An ech mengen, Souwuel de jëtzege Schäffe wéi déi fréier Schäffin kruten do vun alle Säiten och ëmmer méi wéi de Réck gestäipt. An esou wäerte mer och weidermaachen. Mee dat heescht net, datt een, wéi gesot, een alles ka maachen. An déi méi Vielfalt, déi mer hunn, dat dréit, dat deet onser Gesellschaft och gutt an dat weist eben d'Oppenheet vun onser Gesellschaft. Sou, ech setzen domat awer elo déi Motioun zum Vott. Wien ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Domat ass déi net ugeholl. Voilà. An da kéime mer op den nächste Punkt vun eisem Ordre du jour, de Punkt 4, d'Circulatioun, wou eng Rei eingreifend Ännerunge sënn. An den, ech ginn direkt dem Patrick De Patrick Goldschmidt huet. Jo, merci, Madame Buergermeeschter. Normalerweis ass et bei Zirkulatioun esou, datt vill Leit soen, okay, dat brauch een net elo duerchzehuelen, well dat ass e bësse Chantieren an e bëssen Trottoiren, déi vläicht fortkommen an esou. A fir datt mer, vue datt mer awer hei ganz, ganz transparent sinn, wollt ech Iech awer soen, datt hei e puer wichteg Punkten drop sinn. Éischtens emol Punkt, wéi mer ëmmer gesot hunn, dass wann Chantier, souwuel d'Vergréisserung vum Knuedler wéi awer och hei uewendriwwer déi Plaz fäerdeg ass, dass dann déi Borne do dohinner giff kommen. An déi Aarbechte sinn elo och fäerdeg. A mat där Borne heescht dat och, dass ab 21. Juni, dat heescht elo geschwënn ass dat, dëse Samsden, ass déi Borne fonctionnelle an déi ass dann, gëtt da gehandhaabt wéi och bei de Zones piétonnes. Déi ass da moies vu 6 bis 10 Auer. Erof, wou ee kann duerchfueren. Dat ass also eng wichteg Ännerung, eppes, wat mer ëmmer gesot hunn, Soubal déi Aarbechte fäerdeg sinn, maache mer dat. An dat hu mer elo och gemaach. En anert wichtegt Reglement, dat hei musse mer elo provisoresch huelen, fir dass mer dat eben de Samsde kënnen en marche setzen. En anert wichtegt Reglement, wat och haut dran ass, dat ass den 63 EZ 2025 336. Dat si Mesures d'apaisement. Dat ass dat, wéi mer an der Schäfferotsdeklaratioun jo och gesot hunn, dass mer an de Quartieren kucken, wéi kënne mer den Transitverkéier erauskréien. Transit also, wou den Départ an d'Arrivée net am Quartier ass. Do wore mer an 3 Quartiere schonn bei de Bierger, wou mer dat presentéiert hunn, diskutéiert. An dat wor dann Märel, Belair, net, nee, Märel an Hollerech, pardon, an de Lampersbierg. An déi Mesuren, déi setze mer elo dann an enger Testphas provisoresch oder ab dem siwente Juli en place. An och all d'Bierger, déi kréien dann och en Dépliant mat all deene Mesuren, wat mer dann do alles maachen, fir den Trafic z'apaiséieren. An dann ass an deem Kontext eng vun de Mesuren och nach, dass mer de Bus, deen, dee bis d'Adam Roberti gefuer ass, dee ka lo net méi dohinner fueren, a fir d'Kanner an de Foyer ze bréngen. A well dat net wäit ass, hu mer gesot, do géife mer e Foussgängerwee maachen. Deen hu mer elo, dee gëtt elo amenagéiert, mol provisoresch bis de siwente Juli, dass en da fäerdeg amenagéiert ass, fir dass vun deem Dag un, vue dass mer virdrun an der Schoulorganisatioun och geschwat hunn, Bewegung deet gutt, dass d'Kanner dann do ze Fouss vun der enger Plaz op déi aner ginn, wat net wäit ewech ass, an innerhalb vu puer Méint gëtt dat dann en definitive Projet. Dat wollt ech Iech virab soen, dass dat déi Haaptmesurë sinn, déi awer net onwesentlech sinn. A wann déi eng oder déi aner et net gesinn hunn a vläicht nach wëllen eng Fro stellen, dann ass dat elo an de Mesures de vun de Circulatioun. Merci. Merci. Wee vun de Conseiller wëllt dozou Stellung huelen? Den Här Benoy. Den Här Boissante. Här Benoy. Jo, villmools Merci, Madame Buergermeeschter. Ech si lo mat ganz vill Luef haut hei fir de Mobilitéitsschäffen. Jo, lauschtert gutt no, dofir wollt ech Iech, ech wollt Iech direkt, jo. Här Benoy, d'Gläichgewicht gëtt nees richteg, jo. Nee, fir d'alleréischt wollt ech emol soen, dass ech dat wierklech begréissen, dass de Patrick Goldschmidt elo eng kleng Presentatioun gemaach huet vun de Circulatiounsmesuren. Ech denken, dass dat eigentlech eppes ass, wat een roueg an all Gemengerot kéint maachen, well et och natierlech dann eis d'Méiglechkeet gëtt, einfach ze reagéieren, wa mer nach eng zousätzlech Fro hunn. Mee heiansdo muss een dann och als Conseiller dann net eppes exposéieren, wou een einfach seet, Kënnt Der eis dat dote mol erklären? Voilà, dat ass emol dat Alleréischt. Dat Zweet, wat ech wollt soen, ass de Gruef natierlech. Mir, mir begréissen elo, dass de Gruef dann elo en gros fir den Duerchgangsverkéier, fir den zougemaach gëtt, dass en weiderhin opbleift fir déi Leit, déi eng Méi, déi dann mussen dohinner kommen, an dass en awer fir den Duerchgangsverkéier vum Vëlo nach weiderhin op ass, well e läit op enger, op enger zentraler Achs. Et ass eppes, an elo wëll ech natierlech e bëssen drop zréckkommen, mir hunn dat 2020 fir d'éischt schrëftlech hei mat enger Motioun schonn gefuerdert, dass et genau esou giff gemaach ginn, wéi et elo gemaach gëtt. Deemools, léif Kolleegen am Gemengerot, dat kënnt Der gären nokucke goen, war net all Mënsch hei am Sall esou iwwerzeegt vun där Mesure. Et huet elo laang gedauert, 5 Joer, mee haut gëtt se gestëmmt, dann hoffentlech vun jiddwerengem am Gemengerot. An dat begréisse mer natierlech, quitte dass mer eis natierlech wënschen, dass Propositioune vun eis heiansdo méi fréi a méi séier giffen ëmgesat ginn. Jo, et gouf dunn relativ fréi och op déi Bornen do verwisen. Et hätt een dat heiten och scho kënnen an onsen Aen ëmsetzen, vill méi einfach, vill méi low-key, wéi et och op anere Plazen an anere Stied gemaach gëtt. Dann kéint, hätt een et elo scho längst kënnen hunn. Mee mir sinn elo, wéi gesot, frou, dass et elo ëmgesat gëtt. Zwee kleng Froen, respektiv Bémollen trotzdem nach, Wéi mer iwwert d'Borne geschwat hunn, déi gesat gi sinn an der, bei der Place des Bains, bei der Rue des Bains, fir eranzegoen an d'Bourbonsgaass, do hat ech schonn drop higewisen, dass et fir verschidde Vëloe schwéier wär duerchzekommen, notamment wann een zum Beispill esou e klengen Unhänger huet oder wann een e Cargobike huet. An ech hat du scho gefrot, dass ee vläicht géif kucken, se just e puer Zentimeter méi wäit auserneen ze sëtzen, respektiv dass ee géif kucken, dass heiansdo net se alleguerten erop wären, mee dass een erof wär, fir dass een dann. Den Effekt vun esou engem modale Filter ass jo, dass dann net nëmmen déi duerchkommen, déi sollen, mee d'Vëloe sollen duerchkommen. Dat heescht, et kéint een zum Beispill soen, et lësst een ee Potto méi erof, da kënnt trotzdem keen Auto duerch, mee et kënnt awer een, dee bësse méi e breede Vëlo huet, kënnt trotzdem duerch. Ech constatéiere elo, dass ech mengen, dass d'Distanz tëscht den zwee Pottoen elo hei erëm genau d'selwecht ass, wat et wäert dozou féieren, dass eng Rei Leit leider net duerchkomme. Gutt, notamment déi mat engem Vëlosunhänger. Mee Dir kënnt mer elo gäre soen, dass dat net de Fall ass, dann sinn ech natierlech happy. Mee ansonsten mengen ech, dass een trotzdem kann driwwer nodenken, dass ee se net ëmmer alleguerten erop huet, fir dass een zum Beispill mat engem Unhänger, deen awer vu ville Famille benotzt gëtt, dass en déi confortabel do duerchkommen. Zweet Saach bei deene Bornen, Anscheinend goufen et awer och schonn eng Rei Accidenter, notamment am Gronn, wann zum Beispill e Bus duerchgefuer ass an da si Leit, déi aus Onwëssenheet hannendru gefuer gi sinn an dann op eemol ass de Potto an d'Lut gaangen. Voilà, an do ass et och schonn zu Verletzungen och komm, well déi Pottoe schonn eng relativ grouss Kraaft hunn. Ech wollt do eng Kéier nofroen, ob et do Conclusioune ginn, notamment och wat elo déi heite Pottoen ugeet, well eigentlech ass et jo esou, datt wann jo, de Potto eropgeet, da muss e jo net quasi sech bis an den Auto erandrécken, mee e kéint jo esou agestallt sinn, dass mer net do zu schwéiere Verletzunge kënnt, wa lo awer aus Onwëssentheet enker ee giff doduerch fueren. Voilà, dat heescht, do wollt ech enker froen, wéi et mat der Sensibilitéit vun deene, vun deene Bornen do ausgesäit. Dann Den drëtte Luef, Mir wäerten déi Mesures d'apaisement fir Märel an Hollerech mat droen. Mir si frou och, an dat wollt ech, do wollt ech elo awer nach eng Confirmatioun vum Patrick Goldschmidt héieren, dat do si jo d'Mesuren, esou wéi mer se an der Mobilitéitskommissioun presentéiert kruten, well dat fanne mer och déi richteg Approche, dass dat elo op d'mannst getest ginn ass. Dir wësst, dass mir eis do gären och nach e bësse méi Ambitioun gehat hätten, mee mir begréissen trotzdem, dass dat heiten en Ufank ass an dofir wäerte mer se och ënnerstëtzen. Mir ginn awer dervun aus, dass, wa mer wëllen eise Mobilitéitsplang seriö huelen an op 51 Prozent vun nohalteger Mobilitéit kommen, wéi Dir et am Mobilitéitsplang nennt, dat heiten net wäert duergoen, mee mer och nach aner zousätzlech Mesuren dofir brauchen, notamment eng Stäerkung weiderhi vum öffentlechen Transport, mee och Mesuren, déi déi méi wäit ginn, fir d'Leit éischter nach op d'duuss Mobilitéit eriwwerzekréien. An dofir ass dat heiten en éischte Schrëtt, mee et geet awer domat net duer, soss erreecht Der, Här Goldschmidt, Här Mobilitéitsschäffen, Ären, Är 51 Prozent net bis 2035. Villmools Merci. Merci och. Här Boissante. Merci villmools fir d'Wuert. Ech, ech freeë mech effektiv, wéi den Här Benoy et grad gesot hunn, dass mer eng kleng Presentatioun kruten vum, vum Här Goldschmidt. Ech, ech hat e bëssen Angscht, dass ech dono näischt méi ze soen hat, ausser déi verschidde Mesuren, wou mir eis natierlech all Kéiers, voilà, enthalen, pardon, entschëllege, mir enthalen eis sou wéineg an der Lescht an der Circulatioun, dass ech dat Wuert mol net méi, net méi an Erënnerung hunn. Déi Mesuren, déi si schonn, déi si schonn geschéckt ginn un d'Sekretärin. Mee ech hat effektiv elo verschidde Punkten, dat par rapport zu den, zum Gruef, do huet den Här, den Här Benoy scho ganz vill Saache gesot. Mir freeën eis och, dass, dass, dass dat geschitt. Mee fir e bëssen esou och ze kontextualiséieren, zu där Zäit hate mer och zimlech Reserven par rapport zu wat, zu wat do installéiert ginn. Firwat? Natierlech Berouegungsmesuren brauche mir an der Stad fir eist Mobilitéitskonzept, fir och eise Commerce entgéintzekommen. Mee dat ass, do maache mer keng Zone piétonne, do maache mer eng, eng dënn Berouegung. Ech mengen, déi Espacen, déi ginn net fir Terrassen, fir verschidden Restauranten an Caféen do benotzt. Déi Circulatioun, déi bleift do nach ëmmer fir Bussen, fir de Maart, fir d'Servicen, fir d'Taxien. Dat heescht, et ass just e bësse méi roueg ginn. A fir just an Erënnerung fir déi Leit, déi mat Commerçante geschwat huet zu dëser Zäit, Déi waren net ganz zefridden mat mat déi Idee vun enger berouegen, vun engem berouege Gruef. A wann een fir de Commerçanten och schafft an och sou representéiert, da muss een se och nolauschteren. Mir freeën eis, dass dat awer en place gesat ginn fir den 21, fir den 21, dass dat mol endlech e bëssen eng éischt Schlussphas un all deenen Travauxen, déi um, déi um Knuedler geschitt sinn. D'Fro ass dono effektiv, Wéi gesäit bësse méi den Planning mam Rescht vun den Travauxen, fir dono bis an der Ënnerstgaass ze goen? Well do ginn et och dann Accessibilitéitsproblemer an der Zukunft, wann do schonn do eppes steet. En anere Punkt war natierlech fir déi Berouegungsmesuren, déi elo zu Märel an Hollerech geschéien, stëmme mer natierlech och do mat. An et kéint een effektiv. wéi den Här Benoy och ganz gutt gesot huet, mir kéinten, hätte kéinte e bësse méi wäit goen. Et ass eng Testphas. Eis Fro ass effektiv, Wéini kucke mer oder ginn déi Resultater analyséiert oder wéi gëtt déi Pertinenz am Fong geholl vun deene Berouegungsmesuren analyséiert an doriwwer, ech weess net, gestëmmt oder verbessert oder einfach eng Analys kënnt? Dat géife mer gäre wëssen. Mir stëmme se natierlech da mat. An an deene Punkten, wou eng Accessibilitéit vu verschiddene Schantjen do vermeit gëtt u Piétonen an och Vëlo, et ass do e bestëmmte Punkt bei der Avenue Frieden, do ass fir de Piéton elo net méi accessibel, mee och fir de Vëlo. A wat ass do als preventiv Mesure do virgesinn, ausser de Vélo à la main? Wann dat nëmmen ass, dann ass dat och d'Äntwert. Mee ass do iergendeppes virgesinn, fir dass do kee Problem gëtt mat eise Piéton a Vëloen? Den Nummere vun Artikel ass an der Circulatioun. Merci villmools. Merci och, Här Goldschmidt. Merci, Mme Buergermeeschter. Merci, dem Här Boissante an dem Här Benoy, fir déi Remarken an de Luef fir de Schäfferot. Dat hëlt een hëlt een ëmmer gäre mat, wann net nëmme Kritike kommen. Déi, mir hunn ëmmer gesot, wann déi Aarbechten, an ech mengen, den Här Boissante weess, wéi vill Aarbechten an där Strooss woren, An déi hunn bis elo gedauert. An esoubal dat da prett ass, giffe mer déi och op de Réseau setzen, also op eise System, wou mer 24 Stonnen op 24 a 7 Deeg op 7 och eng Surveillance hunn, dass wann ee laanscht kënnt, dee muss do erakommen, dass deen dann och do erakënn. Dat sinn net nëmmen fir de Verkéier ze berouegen, mee et sinn och Borne, Antiterrorborne kann ee soen. Dat heescht, déi hu verschidde Kritären ze erfëllen. An d'Ofstänn hunn ech och nogefrot gehat, och schonn deemools, wou Der mech bei der Badanstalt also do gefrot hat. Dat si bei der Rue Beaumont, besser gesot, mee do, wou et erageet, dat sinn, d'Breet ass do genee 70 Zentimeter, esou wéi et virgesinn ass. An anscheinend si se hei genee d'selwecht, mee da muss mer dat genee elo kucken, ob een do muss lues fueren. An duerchkënnt oder ob een net duerchkënn. Mee ech ginn et nach eng Kéier mat weider, fir ze kucken, wat een do ka maachen an och fir ze kucken, ob een eventuell d'Méiglechkeet huet, wann een eng Born erof huet, dass dann awer keen Auto iwwer den Trottoir kann laangschtkommen. Dat muss een dann also och alles genee berücksichtegen. Wéi den Här Boissante et och gesot huet, an do kënne mer eis all och gutt erënneren dodrunner, mir sinn all d'Commerçante froe gaang, wéi se et da gären hätten. A wéi mer fir d'éischt froe gaang sinn, do wor, géif ech soen, bis op zwee Stéck alleguerten dogéint. Ech sinn extrem frou, dass et elo esou wäit ass, dass mer déi Bornen hunn, well net méi spéit wéi de leschte Freide bei der Fête de la Musique, wou ech do wor, wou Dausenden an Dausende Leit an der Stad woren, hunn awer nach Autoen et fäerdeg bruecht, duerch de Gruef ze fueren, och wa se nëmme mat 10 oder 20, well méi schnell ass et net gaangen, a se sinn och net gestéiert ginn dodrunner. Mee dat ass extrem geféierlech an meeschtens sinn dat jo elo, Gott sei Dank, sinn dat Leit, déi keng schlecht Intentiounen hunn. Mee et ass awer schnell eppes geschitt, wa se vum Knuedler Richtung Palais ginn an ëmgedréint. Dofir sinn ech extrem frou, dass déi Bornen ab e Samsde fonctionnéieren. An déi fonctionnéiere genee d'selwecht wéi och bei de Zones piétonnes, deenen aneren. Just eben, dass wann hei Maart ass, komme se méi oft dohinner, mëttwochs, sams. An eng Exceptioun, dat wëll ech awer preziséieren, Stand haut fiert nach eng Buslinn doduerch. An déi Buslinn, déi kritt dann eben en Dapp, dass déi, dass d'Born dann erofgeet. An do ass et erëm wéi bei all de Bornen, do steet ganz kloer, et ass nëmme fir ee Gefier. Wann also hannert engem Auto, Bus mengt e kéint och nach fueren, da gëtt de Bus opgeschlitzt an ëmgedréint genee d'selwecht. Jo, dat, jo, gëtt den Auto oder de Bus. Mir hunn och am Gronn, wou jo nëmme fir de Bus ass, hu mer och schonn deen een oder deen anere Bus gehat, net oft, deen och geduecht huet, e kéint driwwer fueren an dann ass d'Born eropgaang an dann ass de Bus richteg futti. A bei den Autoen identesch, där hate mer elo hei an der Philippstrooss een eng Kéier, wou en nach wollt schnell driwwer an dat ass net duergaangen. Deen ass dunn, dass dem, dem Passagéier ass awer näischt geschitt, mee den Auto, deem ass awer eppes geschitt gewiescht, fir dat emol esou ze soen. Dat heescht, et ass schonn eng Sécherheetsmesure, wann een, wann also ee vun Iech mengt, e misst eng Kéier do erafueren, da soll e sech wierklech perséinlech froen, dass hie fir säin Auto erofgemaach kritt an nëmmen da fueren an net hannert engem Bus oder engem Auto doduerch, well dat geet sécher schif. Dofir, mir sinn, wann ech dat elo richteg heibannen héieren, mengen ech, alleguerte frou, dass mer déi dote Mesure hunn. An da kucke mer, wéi dat sech entwéckelt. D'selwecht déi Mesure d'apaisement. Jo, Mir testen dat elo. Haut ass e provisoresch, haut stëmme mer dat provisoresch hei an a 6 Méint ass den Optrag och vum Schäfferot, och fir d'Service, fir dann emol en éischte Bilan ze zéien, mee awer och kontinuierlech, wa lo, wa lo zueger bei enger Mesure décke Chaos an engem Quartier gëtt, ob dat elo Lampersbierg ass oder Märel, da kënne mer schnell reagéieren, well et provisoresch installéiert gëtt. A wa mer dann awer zum Beispill no 6 Méint feststellen, et ass tiptop, et gëtt gutt ugeholl, et erfëllt dat, wat mer wëllen erreechen, mä da kënne mer haart Mesuren en place setzen an och definitiv. Bleift och net bei deenen do 3 Quartieren, mir wäerten déi nächst Quartieren och au fur et à mesure souwuel am Schäfferot wéi och an de Kommissiounen bei de Leit an dann eben am Gemengerot och stëmmen. An dann hoffe mer, dass mer domadder Quartiere berouegen. Ech wëll awer och fairerweis soen, mir sinn och ganz frou, wann de Wirtschaftsstanduert Lëtzebuerg gutt fonctionnéiert. Mir mussen, wéi den Här Benoy gesot huet, wa mer wëllen op déi 51 Prozent kommen, da musse mer d'Mobilité douce, haaptsächlech den öffentlechen Transport, national stäerken, fir dass och all d'Leit d'Méiglechkeet hunn, fir op den Auto ze verzichten, wa se vu wäit kommen. Vill Leit, déi fueren all Dag dräi, véier Stonne mam Auto hin an zeréck, fir hei schaffen ze kommen. An et sinn net déi fënnef, zéng Minutten, wou mir, wa mir emol an der Stad den Auto benotzen, am Stau stinn. Ech mengen, wann déi Leit an der Stad sinn, si se scho ganz frou. Mee mir mussen deene gutt Alternativen ubidden, fir dass se kënnen op den Auto verzichten, fir op d'Aarbecht ze kommen an erëm zeréckzefueren. An do wäerte mer kucken, souwuel mir als Gemeng, fir mat den nationalen Autoritéite kucken, wat mer alles do kënne verbesseren. Well wa mer natierlech déi Quartieren hermetesch zouman, da bleiwen souwuel d'Busse wéi och den Individualverkéier op den Haaptachsen an da kéint et zu den eng oder anerer Verzögerung kommen. Mee dat observéiere mer dann an da komme mer och an d'Kommissioune fir d'Resultater do matzedeelen. Fir de Rescht soen ech Iech villmools Merci. Voilà, an ech mengen, ech kann dann zur allgemenger Zefriddenheet dës Moossnamen zum Vott stellen. Ween ass derfir? Jo, ausser Är, jo. Sou, elo all déi ausser der sozialistescher Fraktioun hier. Komm, mer maachen eis awer Freed mol fir d'éischt, wou mer all d'accord sinn. Ween ass mat deenen all d'accord? Merci. A ween ass mat deenen d'accord, wou d'Sozialisten net d'accord sinn? Voilà, merci villmools. Sou, dann hätte mer dee Punkt ofgeschloss a mer kéimen da bei de Punkt 6. Hei geet et ëm d'Konventiounen, eng ganz Rei. An ech géing et da maachen, wéi mer dat ëmmer gewinnt sinn. Dir sot mer, ween zu wéi enger wëllt schwätzen. A wat, ech fänken hei der Rei no, datt ech kee vergiessen. D'Madame Miltgen. Zwee a véier, jo. Madame Reyland. Här Benoy. Zwee. D'Madame Gaasch. D'Madame Brömmel. Den Här Philippart. Nummer eent. Ah, Madame Afonso. Ah. Okay. Une. Oui. Bon. An den Här Weidig. Weidig Nummer zwee. Okay. An Här Boissante. Mhm. Bon, an déi, déi dann nach vläicht derbaikommen, dat kucke mer dann. Kënne mer dovun ausgoen, datt déi aner mer mat deenen d'accord sinn? Jo, wien ass domat d'accord? Merci. Da fänke mer mat der Nummer eent un, den Här Philippart. Merci, Madame Buergermeeschter. Léif alleguerten, et geet hei ëm d'Vente vun dem City Hotel 1, rue de Strasbourg, an 10 Garagen, déi derzou gehéieren an déi an der rue Joseph Junck leien. Dës Immeubele sinn um fräie Marché ze verkafen. D'Stad Lëtzebuerg kritt hei eng absolutte Opportunitéit, fir am Zentrum e Gebai ze kafen, dat hiren aktuellen a wahrscheinlech och spéidere Besoinen entsprécht. De Präis, deen d'Stad bezilt, berout op enger externer Expertise, déi aner similaire Immeubele matenaner verglach huet. D'Stad Lëtzebuerg keeft den Immeuble alleng an net mat dem Fonds de commerce. D'Gebai gouf eréischt fir d'lescht virun 12 Joer renovéiert an entsprécht och haut deenen aktuellsten Normen, wéi de Contrôle vun der ITM et bestätegt. Fir e Gebai mat 32 Zëmmer, 3 Reuniounssäll, engem Commerce-Lokal um Rez-de-chaussée an engem Iessall um éischte Sous-sol. De Präis vun 9,5 Milliounen schéngt e ganz faire Präis ze sinn an deen och eben op engem Expertisebüro gekuckten Präis ass. D'Entrée en jouissance ass den éischte September 2027, mee d'Stad keeft iewer elo schonn dat Gebai. Den aktuelle Proprietär féiert säi Business bis den 20 August nach weider, ouni der Stad musse Loyer ze bezuelen. En contrepartie muss hien d'Haus op seng Täsch a Stand halen, dat esouwuel fir méi grouss a fir méi kleng Reparaturen, an dat an dréit och alleguerten d'Versécherungskäschten. Op Demande vun der Gemeng muss dem Hotel der Stad 600 gratis Nuitéeë garantéieren. Iwwer déi Capacitéit eraus och nach eng Remise vun 20 Prozent um Zëmmerpräis eleng. Dat ass eng stattlech Zuel, wann ee weess, datt des Iwwergangszäit bis September 2027 just 27 Méint sinn. Dat si mat de Journées de fermeture agerechent eng 864 Nuitéen, déi au total domat zesummekommen. Dovu kommen der dann 600 op Demande bei d'Stad. Am PAG ass den Terrain als Zone mixte urbaine centrale agedroen an dréit och d'Hachure mam C, deen drop hiweist, datt de Bau iwwer de Secteur communal protégéiert ass. Wéi bei ganz villen Haiser weist d'Stad hei och Sensibilitéit fir de Patrimoine. Dëst ass e weidert Beispill, wéi de Schäfferot sech asetzt, fir Quartieren ze developpéieren. Am virleschte Gemengerot gouf decidéiert, fir d'Gebai The Bridge an eng Rei Wunnengen, déi an dem neie PAP Brooklyn sinn, um leschte Steiwer ze kafen. Den Office social an d'Commissariat de police kommen dohinner, fir de Quartier ze beliewen a sécher ze gestalten. Ech kéint nach esou Beispiller nennen. Och hei schéngt dës Strategie agesat ze ginn. Am Mäerz 2023 huet de Reamenagement vum ieweschten Deel vun der Stroossbuerger Plaz, Stroossbuerger Strooss ugefaang. Als Zone 20 setzt d'Strooss mam neien Amenagement de Visiteur an de Mëttelpunkt. Terrasse sinn entstan, zum Deel ass et e ganzt neit Liewen dohinner komm. Dës Mesure schéngt och ze gräifen, well Leit elo wëlles sinn, an hir Haiser ze investéieren, fir nei Aktivitéiten unzebidden. 2024 huet d'Stad de belsche Büro fir strategesch Begleedung UpCity engagéiert, mam Zil, de Garer Quartier erëm méi attraktiv ze maachen. Net méi spéit wéi haut liese mer am Kader vun de Conventiounen tëscht der Stad Lëtzebuerg an Luxembourg Confederation, datt mam Forum des Franchises probéiert gëtt, fir grouss international Entreprisen a Franchisen op Lëtzebuerg ze kréien. Besonnesch sinn an dësen Diskussioune ronderëm dës Conventioun och de Wäert vun dëse Promotiounsaktiounen, besonnesch fir de Garer Quartier, ënnerstrach ginn. Zanter Mëtt Mäerz a bis zu senger neier Notzung empfänkt de Rez-de-chaussée de Projet Espace en flux, deen d'Geschicht an Design zesummebréngt. D'Vitrinne vun dësem aktuell eidele Rez-de-chaussée ginn duerch Illustratioune vun der Designerin Ruth Lorang an Wäert gesat a si verzielen op eng spannend Geschicht d'Geschicht vun deem Gebai. Hei kommen elo vill Saachen zesummen. D'Gebai wor 1933 vun den Architekte Jacques Hahl a Jean Mackel geplangt ginn, gouf awer aus méi Ursaachen eréischt 1949 opgeriicht a den Hotel City huet 1951 opgemaach. Et ass en normale Va-et-vient an der Stater Geschicht vun Hoteller. Wann top neier kommen, Mat anere Capacitéiten, anere Lokalisatioune verschwannen dacks méi kleng an eeler Entitéiten. Op der Gare ass den Alpha nees opgaangen, de Central Molitor ass am Bau, nach aner Etablissementer ronderëm d'Gare sinn a Planung. Et ass schued, wann en Traditiounsbetrib ophéiert, mee dat ass glécklecherweis net op en Enn vun engem Geschäftsliewen ze schléissen. À court terme kënnen d'Zëmmere vum City Hotel bis Enn August vun der Gemeng genotzt ginn, fir bei Urgencë Leit iwwer d'Services sociaux do ënnerzebréngen. De But vum Kaf ass d'Realisatioun de projets d'intérêts sociaux. An der Kommissioun gouf proposéiert, wann d'Direction des Affaires sociales e Plan de gestion et d'exploitation de l'immeuble ausgeschafft huet, datt dann d'Commission sociale an d'Commission d'affaires du patrimoine zesummekomme sollen. Ech proposéieren, datt hei och d'Commission Développement urbain et économique mat derbei geholl gëtt. All déi wonnerbar Initiativen, déi lafen, fir de Quartier ze beliewen, vun deem ech der eng ganz Partie elo opgezielt hunn, sollen openeen ofgestëmmt sinn a sech net. een alleng op e spezifescht Zil alleng iwwerlooss ginn. De ganze Quartier evoluéiert ronderëm d'Post mat Nei-Hollerech, Paul Würth an no ënne grenzt d'Porte de Hollerich an de PAP Aciérie un d'Stroossbuerger Strooss. Wa sech all dës Projete realiséiere kritt de d'Stroossbuerger Strooss geographesch d'Roll vun enger Groussgaass op der Gare. Dës Developpementer dierfe mer op kee Fall aus den Ae verléieren a mir musse koordinéiert op dës Zukunft lass schaffen, wa mer d'Gebai vum City Hotel eng durabel Notzung wëlle ginn. Dem City Hotel Gebai mat senger Ecksituatioun gëtt en Dréi an Aangelpunkt vun der Strooss a vun der Garer Plaz mat hirer neier Vokatioun, wann déi am durabele Sënn gutt duerchduecht ass. Dofir begléckwënschen ech d'Stad, datt se dëse Site konnt kafen. Erwaarde mer iewer, datt d'Notzung esou geduecht gëtt, datt se all déi positiv Moossnamen ënnerstëtzt, déi ronderëm geholl gi fir de Quartier weider ze beliewen a méi sécher ze gestalten. Et kéint ee vläicht esouguer op e Concours d'idées organiséieren, wéi dat schonn op aner Plaze geschitt ass a bei deem et drëms geet, wéi een dat Gebai no 2027 esou erhält, mee och transforméiert, datt et e Pôle d'attraction op der Gare ka ginn. Den ursprünglechen entrepreneuriale Geescht vum Fritz Rancrin vun 1894 soll an deem neie Projet erëmzefanne sinn. Villmools Merci. Villmools Merci, Här Philippart. Da géif ech der Madame Brömmel d'Wuert ginn. Merci, Här Bauer. Den Här Philippart huet elo schonn e groussen Exkurs gemaacht an d'Historie vum Gebai an och e puer Donnéeën ginn, wat hei eems ze verkafen ass, also wat d'Gemeng kafe wëllt fir 5,9 Milliounen, fir mat enger Iwwergangszäit, also en Hotel mat enger Iwwergangszäit bis, déi bis Enn 2027 dauert, keeft d'Gemeng hei 32 Zëmmer, 3 Versammlungsraim, Commerce, dee se jo net notze wëllt, eng Kichen, eng Salle à consommation an 10 Parkplazen op enger ganz zentraler Plaz vis-à-vis vun der Gare. Bis datt den Hotel awer da komplett an d'Proprietéit vun der Gemeng iwwergeet, kritt d'Stad 600 gratis Nuitéen a maximal 8 Zëmmer zur selwechter Zäit zur Verfügung gestallt. Do sollen d'Leit notfallméisseg ënnerbruecht ginn, zum Beispill well se en Déguerpissement hunn oder haten. An dat ass jo och dann d'Responsabilitéit vun der Gemeng, fir esou Leit en Daach iwwer dem Kapp zur Verfügung ze stellen, bis datt se sech relogéiere kënnen. Allerdéngs, ofgesinn dovunner, eng Méiglechkeet ze hunn, fir Leit am Fall vun engem Déguerpissement ënnerzebréngen, feelt am Abléck op d'mannst fir dëse Kaf e Projet. Et goufen, well, wann ech d'Kommissioun richteg novollzéie konnt, e puer Pisten ugeschwat, mee et ass awer nach näischt weider developpéiert. Dowéinst stelle sech fir mech eng Rei Froen oder hunn ech eng Rei Iwwerleeungen. Am Fong gétt ëmmer gesot, mir hätten e Manktem un Hotelszëmmeren an der Stad. Dowéinst ass et fir mech schwéier nozevollzéien, wann een e funktionablen Hotel enger anerer Notzung zouféiere wëllt. Dann ass vun enger Idee geschwat ginn, hei eng Zort Hotelsschoul kënnen opzemaachen. Do stellen ech mär dann och wierklech d'Fro, souwuel fir eng Hotelsschoul wéi och d'Notzen, also vun deem Gebai als Hotel, ass dat wierklech d'Aufgab vun der Gemeng? Wat fir en Service sollt esou eppes dann iwwerhuelen? Ech mengen, dat sinn allen zwee net esou déi richteg Pisten. Mir liesen awer hei an eisem Dokument den Objectif utilité publique, à savoir dans l'intérêt de la réalisation de projets d'intérêts sociaux. Mee wat heescht dat dann elo wierklech konkret? Well engersäits schengt et mär jo awer, also ech mengen, hu mer schonn dacks dovunner geschwat, mir bräichten verschidden Offeren méi an der Stad, et ass och vill vum Housing First geschwat, mee et wier an mengen Aen awer diskutabel, grad dat op dëser Plaz hei an engem méi groussen Stil opzemaachen. An och ass jo en Hotelszëmmer keen Housing First Zëmmer. Dat heescht, deen Ament misst d'Gebai iwwerschafft ginn, ëmgebaut ginn, datt et eppes ass, wat funks-, an dat ass awer elo eppes, wat funktionéiert. Dat heescht, dat wieren dann och Investitiounen, déi giffen zousätzlech musse gemaach ginn. Dann stellt sech och d'Fro, wat geplangt ass, mat wat fir engem sozialen Acteur do zesummegeschafft sollt ginn, wat en sech do virstellt. Ech menge schonn, datt et interessant Projete ginn. Den Här Philippart hat elo grad och e puer Saachen esou uskizzéiert. wou een verschidden Acteuren an esou engem Gebai kéint sech virstellen, ob dat Kënschtler sinn, ob dat Veräiner sinn et cetera. Mee et ass net, datt mir kee flotte Projet, wéi soll ech soen, besonnesch op der Gare wëllten ënnerstëtzen an ëmsetzen. Mee ech denken, datt et awer wichteg wier, fir d'éischt e Konzept ze hunn. An deen hu mer hei bedauerlecherweis net an och kee Plang, mee just eng Demande, fir déi Dépense von 5,9 Milliounen ze stëmmen. Mä am Rapport steet näischt dran, et sinn just d'Pisten, déi do sinn. Et ass kee Konzept do, gétt gesot, den, den 9,5, pardon, dann entschëllegt mech fir d'Zuel. Mä op all Fall gitt, kréie mir hei eng Demande, fir eng Dépense ze maachen. Ech kucken eng Kéier séier no, dann soen ech dat och nach eng Kéier richteg. 9,5, pardon, dann hunn ech hei en Zahlendreher an menger, an mengem Skript. Deet mer leed. Merci fir d'Korrektioun. Voilà. Sou, fir ze soen, ouni e konkret Konzept, deet et eis leed, wëlle mir eis hei enthalen. A mir sinn awer natierlech frou, wa mer e concluant Konzept virgeluecht kréien. An ech giff et och wierklech begréissen, ech mengen, dat kann ech dann och, do kann ech och den Här Philippart ënnerstëtzen, datt verschidde Kommissiounen dann deen Ament och mat bäigezunn ginn, wann et en soziale Projet wier. Natierlech ass et evident, datt d'Sozialkommissioun dobäi ass, mä och eng Kulturkommissioun oder eben eng, eng Kommissioun vum Urbanismus mécht duerchaus Sinn. Mee Bis mer dee Konzept net hunn, enthale mer eis hei bei deem Projet. Merci. Merci och. Madame Afonso. Merci, Madame la bourgmestre, pour la parole. Monsieur Plupart, il a déjà donné ma réponse, mais en tout cas, euh, Je vous dis que, d'une manière générale, on va approuver ce projet parce que c'est très important, parce que nous, on est toujours en faveur des projets sociaux. Mais quand même, je voudrais poser quelques questions. Euh, Qu'est-il preuve... Euh, non, c'est pas ça, je excuse. Quelles sont les tours de ces projets sociaux Entre le moment de libération de l'hôtel, euh, plus tard 2027, est-ce que l'accord de l'UE pour, pour nous c'est approuvé euh, Qu'est-il de preuve de faire l'immeuble qui, par la ville, en fois qu'on aura de jouissance Qu'est-ce que la ville fera avant l'entrée de jouissance d'immeuble Merci. Merci. An ech géing dann dem Patrick Goldschmidt d'Wuert ginn als responsabele Chef vum Service des biens. Merci, Madame Buergermeeschter. Merci dem Här Philippart, der Madame Brömmel an der Madame Afonso. Fir éischt mol dem Här Philippart, dee genee erkläert huet d'Wichtegkeet oder wat all d'Detailer vun deem dote Projet, kritesch Remarken, déi och vun der Madame Brömmel an Madame Afonso komm sinn, an ech wollt ebe kuerz dodrop agoen. Mir hunn, ech mengen Ufank des Joers, eng Opportunitéit gehat, fir, géif ech elo mol behaapten, an enger vun der schéinsten, wann net der schéinsten Avenue vum Land esou e flott Gebai ze kafen. Wéi mer dat ugebuede krut hunn, sinn d'Servicer, Urbanismus, haaptsächlech Architekt, Bâtiment, mam Service Biens mol sur place gaang an hunn dat am Detail gekuckt, wéi den Zoustand ass vun deem Hotel. An oft ass et esou, dass wa mir eppes kafen, da muss nach vill renovéiert ginn. Hei hu se gesot, et wär en impeccablen Zoustand, en ass grad renovéiert gewiescht. An do hu mer eis iwwerluecht, ob dat en Objet ass, wou mer als Stad Lëtzebuerg kéinte kafen. An do si mer all zur Konklusioun komm, d'Servicer och mat deene Besoinen, wou mer hunn, an och de Schäfferot an ech géif soen och d'Majoritéit heibannen, dass dat doten eng gutt Opportunitéit ass. Och am Präis si mer e gutt Stéckchen ënnert deem gaangen, iwwer dat, wat am Ufank gefrot ginn ass, an eben de Verkeefer wor och bereet, dat ze maachen. De Verkeefer, dee wollt dat verkafen. Mir hunn also kee forcéiert ze verkafen, an de Verkeefer hätt also mat deem Hotel opgehal gehat, ausser et wär en aneren Hotel bereet gewiescht. Mee dat wor net de Fall zu deem Moment. Et ass och esou, datt de Verkeefer de Leit an sech scho gekënnegt haten. Du hu mir gesot, nee, dat wëlle mer net, den Hotel, deen ass elo gutt besicht. A. Mir hunn och nach net e fäerdege Projet, wéi Der alleguerte richterweis gesot hunn. A mir wëllen net e Projet kafen, also en Hotel kafen an en dann dono zwee Joer eidel stoen hunn, well mer nach net genee d'Affektatioun fir dono hunn, sief et d'Personal an alles. Dofir ass dat heiten déi Léisung, déi mer zeréckbehalen hunn, dass mer de Verkeefer du gefrot hunn, nodeems mer schonn de Präis vun 9,5 festgeluecht haten, gesot, Nei, Mir wären awer méi frou, wann do nach zwee Joer geschafft gëtt, an dofir bezuele mer eréischt 80 Prozent elo. Alleguerten d'Käschten, wéi den Här Philippart gesot huet, ob dat elo Assurance sinn oder Entretienskäschte, bleiwe beim Hotel. An eben Nuitéen hu mer erausnegociéiert. An déi Nuitéen si fir eis wichteg, net nëmmen fir wann Déguerpissement do sinn oder wa mer ee musse relogéieren, mee mir hunn och an der Stad, ech mengen dat wësst Der, ganz, ganz vill Sozialwunnengen oder Wunnengen, wou Leit ënnerkomm sinn, an déi mussen och emol déi eng oder déi aner Kéier renovéiert ginn, wann awer vläicht Leit dra wunnen. An dat hëlleft eis och, wa mer an den nächsten zwee Joer zumindest emol schonn direkt op Plaze Leit mussen erauskréien, well sief et frësch ugestrach gëtt oder eng wichteg Aarbechte sinn, da kënne mer déi do logéieren. Dofir hu mer déi 600 Nuitéë mat 9 gläichzäiteg. Fir de Rescht hu mer eis gesot, wa mer dat elo kafen, well déi Fënster elo op wor fir dat ze kafen, setze mer eis natierlech mat deene jeeweilege Servicer, awer och am Schäfferot an och wéi den Här Philippart gesot gëtt, mir wäerte elo net aus enger Idee eraus soen, elo gëtt dat, elo gëtt en Hotel, eng Hotelschoul gemaach. Dat si ganz vill Ideeë scho komm. Do ass nach, esouwäit si mer nach net an dat maache mer dann am Schäfferot an och zesumme mat de jeeweilege Kommissiounen a kucke wat dat Bescht ass, wat mer dohinner kënne maachen. Mee ech mengen, et gi ganz vill Ideeën an eng vun deene wäerte mer bestëmmt ëmsetzen an dat gëtt dann e flotte Projet. Mee ebe fir ze évitéieren, dass do zwee Joer en Objet eidel ass, dee elo gutt kënnt benotzt ginn a well den Hotel a sech oder de Verkeefer frou wor an déi Leit, déi do woren, och extrem frou woren, fir dat da weiderzemaachen, ass dat heiten Ech hu eng gutt Opportunitéit, dass keen op der Strooss, den Hotel ka fonctionnéieren a mir hunn déi nächst Méint Zäit, fir e flotte Projet do op d'Been ze setzen, wou jiddwereen zefridden ass a wéi gesot, an ech kéint bal soen, an der schéinster Avenue vun der Stad. A wa mir an der op der Gare investéieren, ass dat och e gutt Zeeche fir tiers Investisseuren, well mir gleewen un d'Gare. Merci. Merci villmools. Sou, an da stellen ech dee wichtege Projet zum Vott. Wien ass derfir? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Domat ass dee Projet esou ugeholl. Da komme mer bei de Punkt, den, déi zweet Konventioun. Dozou huet den Här Benoy, d'Madame Miltgen an den Här Weidig sech gemellt. Här Benoy. Merci, Madame Buergermeeschter. Jo, mee et geet hei ëm e gréisseren Immobilieprojet, wou d'Stad Lëtzebuerg, wou de Gemengerot, wou Der, wou Der eis frot den Accord fir dat ze kafen, nämlech en Appartementshaus, wou et ëm 113 Zëmmere geet, déi an 11 Co-Living Spacen agedeelt sinn. Mir begréissen et natierlech, wa mer zu korrekte Präisser, wéi et hei och ass, an Immobilien investéieren, fir dat dono Leit, déi en besoin sinn dofir, zur Verfügung ze stellen. Wat eis hei awer e bësse feelt, dat ass, dass mer och wéi bei dem Projet virdrun zum Beispill net wierklech e Konzept hunn. Mir wëssen net genau, wéi d'Krittäre sinn fir d'Vergab, ween genau destinéiert ass, fir hei eranzekommen. A vrun allem wësse mer och net genau, wéi mer dat heiten exploitéieren. Mir héiere ganz oft, dass mer net genau wëssen, wéi mer sollen d'Gestioun maachen. Abee, mir hate vrun e puer Méint och schonn eng Kéier hei e VEFA-Projet, nämlech deen zu Dummeldeng, wou et och ëm Co-Living geet. An och do hate mer scho gefrot, Wéi wëllt Der dat dote genau geréieren? Well et ass ganz sécher net esou einfach an der Gestioun, wann een esou vill Leit zesumme wunne lësst, grad och wéi hei an eenzelnen Zëmmeren. A mir hunn déi nämmlecht Froen am Fong an der Kommissioun och gestellt an ech stelle se elo hei nach eng Kéier, Wéi soll genau praktesch d'Gestioun heivunner ausgesinn? Well esou vill Leit an engem Co-Living zesumme wunnen ze loossen, dat geet net einfach, andeems een engem e Schlëssel an d'Hand dréckt, mee dat brauch schonn e bësse méi Gestioun, wéi mir bis elo wëssen, wéi dat ze lafen huet. Mir hunn och schonn bei verschiddene. Occasiounen hei gesot, dass mer dozou gär wierklech e Konzept hätten. Abee, bis haut läit keen do. Mir sinn dem Projet wierklech net negativ bestëmmt, au contraire, mir fannen dat gutt, wann dran investéiert gëtt. Mee et ass elo den zweete Co-Living-Projet, dee mer hei gehale sinn ze stëmmen, ouni awer dass mer genau wëssen, wéi dat praktesch soll ëmgesat ginn a wat genau d'Cible an d'Populatioun ass, déi Der do dranner wëllt ënnerbréngen. Villmools Merci. Merci och, Madame Miltgen. Merci, Madame Buergermeeschtesch, fir d'Wuert. Mir begréissen dëse Projet. Et ass kloer, mir brauche méi Wunnengen an ëffentlecher Hand. A genee esou Projete si wichteg, fir datt d'Stad sech aktiv an d'Léisung vun der Logementskris abréngt. D'Konzept vum Co-Living, wéi et hei geplangt ass, mat 113 Zëmmeren, déi op 11 Co-Livings agedeelt soll ginn, ass modern a passt zu de Besoine vun enger mobiller a jonker Populatioun, déi entweder am Ufank vun hirer Karriär steet, autonom wëll ginn oder heihinner plënnert. De gemeinsame Gebrauch vun Infrastrukture wéi Kichen a Living erlaabt net nëmmen eng méi effizient Notzung vum Raum, mee fërdert och de sozialen Zesummenhalt. Dat begréisse mir ganz, ganz staark. Mir froen eis awer och Folgendes, Am Dokument ass rieds vu Logement à coût modéré an net vu Logement abordable. Firwat ass dat wichteg? Well à coût modéré jo kee Synonym vu Logement abordable ass. Am Kader vum Pacte Logement 2.0, deen zanter 2022 a Kraaft ass, gëtt Logement abordable kloer definéiert, mat Präisgrenzen, Zilgruppen a sozialer Bindung. Logement à coût modéré ass dogéint vill manner kloer definéiert a bitt keng Garantie dofir, datt d'Locatiounen wierklech bezuelbar si fir Leit mat méi niddregem oder klengem Akommes. Dobäi kënnt, datt d'Gesetz vum Pacte Logement 2.0 de Begrëff vum Co-Living net explizit erwäänt an et deemno och kee kloert Reegelwierk gëtt, wéi esou Wunnformen an d'Kategorië vum bezuelbare Wunnraum integréiert solle ginn. Domat stellen sech eis folgend Froen, Ass garantéiert, dass dës Co-Living-Wunnengen als sozial bezuelbar Wunnengen ugesi ginn? Wéi gëtt de Loyer gereegelt a kontrolléiert? Gëtt et eng laangfristeg Bindung u sozial Krittären, wéi et am Pacte Logement 2.0 virgesinn ass? Wéi gëtt d'Gestioun vun dëse Co-Livingen organiséiert? An, jo, pardon, ofschléissend, Mir stëmme fir dës Acquisitioun, well et e wichtege Schrëtt ass, mee mir erwaarden eis och, dass am weidere Prozess kloer definéiert gëtt, wéi dëse Projet konkret zur Entspanung vum Wunnengsmaart bäidréit a wéi hei sozial Garantien verankert solle ginn. Villmools Merci. Merci och, Madame Miltgen. An dann Här Weidig. Merci, Madame Buergermeeschter. Mir fannen och, dee Projet ass eng gutt Idee, och mat de Co-living spaces, dat ass och eng gutt Idee. An ech mengen, dat hëlleft och, fir de Wunnengsmarché e bëssen ze entspanen, och wann natierlech nëmmen eng Drëps op de waarme Steen ass. Ech wollt just wéi üblech mäi Kommentar maachen, wa mir eppes kafen halt vu Projeten, déi iwwer 10 Millioune sinn, do hätt ech natierlech gären nees eng onofhängeg Expertise, ob halt de Präis, dee mer bezuelen, och wierklech realistesch ass. Ech als Stater Gemengerot hunn do elo keng Anung, ob dat elo e realistesche Präis ass, ob dat e gudde Präis ass oder net. Duerfir, dat ass déi Remarque, déi ech ëmmer maachen an déi wollt ech och elo hei eng Kéier maachen. Merci. Merci. Här Radot, jo. Merci fir d'Wuert. Effektiv, mir haten dee Projet an der Kommissioun an et ass jo evident, datt effektiv elo haut, an dofir sinn eng Partie Froe jo scho kommen, déi woren an der Kommissioun iwwert wéi, Wéi gëtt et herno attribuéiert, wéi gëtt et alloquéiert un zukünfteg Mieter, well et ass jo kloer, datt mer dat Gebai hei halen an net an d'Vente ginn, mee datt mer et verlounen an zu wat fir enge Konditiounen an u ween. Dat ass eng Fro gewiescht. An eng aner Fro ass jo, wéi kréie mer et geréiert? Op béid, op béid Froen huet am Fong den, hunn ons Servicer ons geäntwert, datt déi béid Froen bei, bei de Servicer leien a se amgaang sinn eppes auszeschaffen als Propositioun, souwuel fir, fir d'Aart a Weis vun der, vun de Kritären an der Zoudeelung, wéi awer och surtout, wéi mer dat sollen an Zukunft geréieren. An mir hunn dunn effektiv, well mer awer oft an der Kommissioun an och heibannen natierlech iwwert déi Themae schwätzen, wou meng Propositioun an der Kommissioun als President vun der Kommissioun fir ze soen, et wär gutt, wa mer géifen déi Konzepter, éier se elo ganz fäerdeg ausgeschafft wären a missten an dernière minute an de Vott goen am Gemengerot, datt mer se vläicht. fréi genuch eng Kéier an der Kommissioun kéinten e bëssen informell diskutéieren, fir datt do och kënnen Suggestiounen vun de Memberen respektiv vun de Parteien, déi bedeelegt sinn, oder gutt Ideeën vläicht kënnte mat, mat op, mat diskutéiert ginn, fir dat fréi genuch ze maachen, éier mer herno vläicht awer keng Zäit méi hunn ze diskutéieren. Surtout, datt jiddweree gären e bësse matschwätzt, wär dat vläicht eng gutt, eng gutt Aart a Weis, well mer hei och eppes maachen, wat mer bis elo, wat mir bis elo nach net gemaach hunn a wat och am Land nach kee gemaach huet. An dowéinst mengen ech, ass et gutt, datt mer et awer uginn, datt mer éischtens dat Gebai, wa mer elo net haut decidéieren, et ze kafen, da brauche mer net iwwert d'Kritären ze schwätzen, well mir mussen eng Kéier ufänken. Dofir sinn absolut d'accord, datt mer haut déi Décisioun hei huelen an datt mer dat och maachen, da gëtt d'Gebai fäerdeg gebaut an datt mer en cours de route eben elo ons fréi genuch gemeinsam iwwert déi déi Kritären an déi Aart a Weisen, wéi mer dat wëllen och, well déi Gestioun, dat huet awer d'Servicer ons ugedeit, déi soll, déi wëlle mer ausschreiwen. Et ginn och Leit, déi dat, et gétt forcément Leit a Firmaen, déi professionell am Co-Living, Co-Livingsobjete geréieren. Zu Lëtzebuerg gëtt et der schonn, mee am Ausland gëtt et der nach méi. Mee fir aus deenen Erfahrungen natierlech ze profitéieren, gëtt elo eng Ausschreiwung ausgeschafft an dat ass an deem Kader, wou mer vläicht fréi genuch eng Kéier kënnen dodriwwer schwätzen. Villmools Merci, mee mir ënnerstëtzen natierlech déi Decisioun hei. Merci, Här Goldschmidt. Merci, Madame Buergermeeschter. Merci den Intervenanten, der Madame Miltgen, dem Här Radu. Wien hat nach? Dann d'Madame Römmel, mengen ech, hat hei. Entschëllegt, si elo e bëssen, nee, nee, den Här Weidig, esou wou, an den Här Benoy, net d'Madame Römmel, mee den Här Benoy fir hir Interventioun an och all hir Froen. Och hei hu mer e Projet, wou Leit op eis erugetruede sinn a wou mer intern emol nogekuckt hunn a festgestallt hunn, dass et scho vum Urbanismus eng Baugenehmegung gi wär. Dat heescht, dat wor e Projet, dee konform wier. An do hu mer eis natierlech déi Pläng och ugekuckt, och deen ass konform, an gekuckt, wat kann een domadder maachen, firwat ass et, firwat ass et eventuell ze notzen, wéi eng Kategorie vu Leit. An do sinn ebe e puer Ideeë komm, wéi Jonker, déi grad vun der Schoul kommen, déi op Lëtzebuerg, déi schaffe kommen heihinner, awer och am Beräich vun de Start-uppen. Do hu mer och vum Luxembourg City Incubator hu mer e puer Froen eis gestallt. Vläicht, wa mer mat deenen zesummeschaffen, ginn et do Méiglechkeeten, fir Entreprises, Start-uppen op Lëtzebuerg ze bréngen. Eng Populatioun, déi och gären a Gemeinschaftsräim ass. Déi hunn zwar vläicht e klengt Schlofzëmmer, mee do sinn dann an deene Co-Living Spacen déi 11, wou och ëmmer Kichen an alles ass, awer och soss gemeinsam Räim do sinn. Leit, déi léiwer esou wunnen, wéi eben alleng an engem Studio oder. An dofir hu mer gesot, dat do ass eng gutt Saach, ass präislech gutt, mee mir wollten eis net festleeën nach, well mer wëssen, dass elo eréischt fréistens, wann déi Leit Suen hunn, ugefaangen gëtt mat bauen, dass et dann nach zwee bis zweeanhalleft Joer dauert bauen, also an dräi Joer ass dat fäerdeg. An dann hu mer och erëm eng Kéier wéi virdrun gutt Zäit, fir eis z'iwwerleeën, mat weem wëlle mer dat maachen. An et ass och kloer, Mir wäerten net an der Gemeng en extrae Service maache fir dat doten ze geréieren. Dat ass net esou, datt elo seet, elo stelle mer emol zwee, dräi Leit an an da këmmeren déi sech drëm. Do si vläicht, do ass vläicht e méi grousse Va-et-vient vu Locatairen. An dat maache mer en toute sérénité a Rou, wou mer dat intern kucken, och mat der Kommissioun, wann Ideeën ausgetosch ginn, wat een do kéint maachen. An ech sinn iwwerzeegt, dass mer do och déi richteg Décisioun huelen. Ech kann Iech soen, zënter dass dat schonn dobausse zirkuléiert, hu mech déi eng oder déi aner Associatioune scho kontaktéiert, an net onbedéngt aus dem soziale Beräich, mä haaptsächlech och fir ze kucke fir Jonker, wéi déi kënnen an Zukunft méi gënschteg wunnen, well Dir héiert jo bestëmmt och emol vun Haiser, déi verlount ginn, a wéi vill déi Jonk dann do, déi op Lëtzebuerg komme, pro Zëmmer musse bezuelen. Mir soen vläicht Chambre meublée, mee déi si mol net dovunner do ofgeholl. Mee dat si Präisser, déi wäit iwwer 1.000 Euro si fir e klengt Zëmmer oder eng Stuff, déi an zwee gedeelt ass, wou zwee Better sinn. Da sinn do 2.000 Euro fälleg, plus, plus, plus. Dat wäert d'Stad Lëtzebuerg net maachen. An dofir mengen ech, ass dat hei och erëm e gutt Zeechen, no bei der Gare, no beim öffentlechen Transport, fir do z'investéieren. Dir hutt och vläicht gelies, 113 Emplacementer och fir Vëloen, ganz wéineg Parkplazen. An hoffentlech sinn do lauter Leit, déi keen Auto dann dono benotzen an nëmme mam ëffentlechen Transport alles oder mam Vëlo wäerte maachen. Ech giff mech freeën, fir hei eng Zoustëmmung vun jiddwerengem ze kréien. Wéi gesot, mir kucken dat zesummen all, wat mer dono maachen. Mee et ass awer net, dass mer hei a priori wollte soziale Wunnengsbau maachen, well mer net mengen, dass dat dohinner géif passen. Merci. Merci. Ech hunn eng Fro. Jo, Madame Miltgen. Ech hätt just eng Nofro. Dat heescht, dee Moment, also net nëmmen d'Gestioun, mee och deen, déi Fro vum Loyer gëtt dann an engem spéideren Zäitpunkt gekuckt. Et soll kee soziale Wunnengsbau ginn, mee et soll einfach méi bëlleg ginn fir jonk Leit. An do ginn da Krittären definéiert zum gegebenen Moment, oder wéi? Also et ass kloer, mir wäerten et net un eng Associatioun fir 100 Euro ginn, fir datt déi et fir 1.000 verlounen. Do kënnt Der eis Vertraue maachen an alles gëtt och hei am Schäff am Gemengerot zesummen transparent gekuckt. D'Iddi ass schonn, fir eng nei Offer, wéi den Här Radu dat och gesot huet, ech mengen, dat ass eppes, wat et nach hei net gëtt zu Lëtzebuerg, ne, an där dote Form, deen, an dofir mengen ech, wär dat eng, eppes, wou mer Virreider kënne sinn an och kucken, fir do eppes Flottes draus ze maachen. Voilà, merci. Ech wollt et nämlech och just an deem Sënn maachen, soen, mee de Patrick Goldschmidt huet et extrem kloer gesot, Jo, mir wëllen hei mat, mat, a mir krute jo schonn, esou wéi hien et och ugeschnidden huet, mir krute jo schonn eng Rei Demanden, fir ebe vu Corps constituéen, déi, déi frou wiere fir esou fir hir Leit, déi bei hinne schaffen, esou eppes ze hunn. An do wäerte mir hei Rechenschaft ofleeën, wat mir froen, wat mir kréien a wat si froen. Well mir hunn och jo schonn, mir hu jo schonn eng ganz Rei Zëmmeren, déi mer am Gronn an op anere Plazen hunn, déi mer iwwer eng Associatioun vu Studente verlounen. An déi musse mir, déi mussen awer och bei eis soen, wéi vill se froen, fir eben ze kucken, datt genau dat, datt dat geschitt. Si mussen natierlech fir hir Fräen opkommen. Ech menge mir kënne kee froen, eng Aarbecht ze maache fir näischt. Dat gëtt et net. Dat gëtt et net. Mee mir mussen dat kontrolléieren, wat si brauchen, an datt deementspriechend déi Präisser, déi si froen, natierlech och abordabel sënn. Sou, an datt mer doriwwer zesumme schwätzen, och a Kommissiounen, esou wéi den Här Radu et gesot huet, ier mer alles fäerdeg hunn. Ech mengen, dat fält bei ons an oppen Oueren. Sou, domat stellen ech dann dee schéine Projet zum Vott. Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Merci villmools. An da kéime mer op de véierten, de Punkt 4. Do ass d'Madame Reyland an d'Madame Miltgen. Madame Reyland. Merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. Hei geet et ëm d'Acquisitioun vun Immeubles bâtis a vun Terrainen am Biisser Wee am Gronn. An ech liesen do mat Plëséier, datt do eventuell soll eng Museksschoul hikommen. Dat kënne mer nëmme begréissen, wëssend, wéi d'Situatioun am Conservatoire ass, wéi vill Mangel un Musikunterricht et hei an der Stad gëtt. An ech wollt awer dozou déi eng oder aner Fro stellen. Soll déi Museksschoul an dat bestehend Gebai kommen oder ass do virgesinn, en neit Gebai ze bauen? Ass dee Projet schonn an d'Weeër geleet? Wéi konkret ass dee Projet? Ech soen Iech Merci fir d'Informatioun. Merci. Madame Miltgen. Jo, et ass quasi dat selwecht, wat d'Madame Reyland scho sot. Mir fannen dëse Projet och ganz gutt, virun allem well do sollt dann eng nei Museksschoul hikommen, déi mir jo ganz dringend um Territoire vun der Stad Lëtzebuerg brauchen. A mir fannen och, dass de Quartier Gronn sech wierklech ideal dofir ass, well e wierklech zentral ass, gutt erreechbar, kulturell bedeitend an och roueg genuch fir e gutt Léierëmfeld. A mir wollten eis dann och ëmfroen, deen, ob et sech bei deem Gebai am Gro, also am Biisser Wee, ob et sech do ëm déi al Schoul handelt oder ob dat niewendru, dat ass niewendrun. Okay, gutt, villmools Merci. An da wollte mer just och nach froen, ob ongeféier schonn kloer ass, wéi vill Klassen ongeféier do kënnen accueilléiert ginn a wéini ongeféier mat enger Ouverture ze rechne wier. Villmools Merci. Merci. Also, mir si wierklech och ganz frou, datt mer endlech en Accord fonnt hu mam Kierchefong, fir dat Haus do ze kréien, well am Fong bekëmmere mir eis scho ganz laang, schonn 20, 30 Joer driwwer. Mee, a mir hunn och schonn eng Kéier virun 20 Joer. Eng sommaire Renovatioun gemat, well dat Haus, dat déngt jo elo schonn wierklech als Centre culturel vum Gronn. Do ass, do gëtt Theater, do gëtt Theater dran, do gëtt Theater dran, op d'mannst Prouwe gemaach. Do sinn d'Grënne Spatzen, déi doran sangen. Mee déi, dat Gebai ass a kengen Hinsichte méi den haitegen Ufuerderunge vun der Sécherheet, kënnt net méi deem, kënnt net méi dorun. Mussen also méi gréisser Aarbechte gemaat ginn? Jo, an déi kënne mer awer nëmme maachen, wann et och eis ass. Dofir hu mer elo laang, laang geschwat. An elo si mer dann endlech, Gott sei Dank, esou wäit, datt mer et kréien. A lo kënne mer dann wierklech konsequent Aarbechte maachen. Et gëtt awer elo nach keen, fir d'Fro, et gëtt awer elo nach kee Plang. Mee mir sinn hei an engem extrem protegéierte Secteur. Dat heescht, ech ginn emol net onbedéngt dovun aus, datt dat hei ratzekal ewechgerappt gëtt, mee fir deen, dee schonn eng Kéier dra war, a virun allem deen, dee schonn eng Kéier op den éischte Stack war, dee weess, datt awer eng konsequent Renovatioun néideg ass. Well d'Trap, déi elo eropgeet, déi ass wierklech ganz enk. Also do kënnt een net mat enger Rëtsch oder souguer nëmme mat soss eppes laanscht. Et ass och net Besoins spécifiques Accessibilitéit garantéiert. Do sinn also elo vill Pläng ze maachen. Wa vun der Museksschoul geschwat gëtt, dann ass, datt déi och soll do dra sinn, mä natierlech net nëmmen exklusiv, well et sinn de Moment eng ganz Rei Associatiounen do dran. Membere vun der Kulturkommissioun, wann dat se interesséiert, kënne gären eng Kéier kucke goen, well et ass en, wéi nennt een dat, en uregt Gebai mat, net uerg, en uregt Gebai, jo, challenging, fir dat ze halen, de Charakter engersäits ze halen an awer modernen, bësse méi moderne Konditiounen nees gerecht ze ginn. Dofir, elo wäerten eis Architekte mat den Associatiounen, mir ware schonn sur place, fir ze kucken, datt wierklech muss eppes geschéien, Si hate gemengt, et kënnt ee mat enger klenger, enger ganz klenger Renovatioun iwwert d'Bün kommen. Dat geet awer net. Dat geet wierklech net. Et muss scho méi eng konsequent ginn. Also hei kréien eis Architekten en neien, en neie Projet, wat de vill Freed wäert maachen. Mee op alle Fall, ech mengen, dat hei ass eng gutt Saach, eng ganz gutt Saach, op déi mer elo scho laang gewaart hunn. Ech stellen also deen, déi véiert Konventioun och zum Vott. Wien ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Unanimitéit. Merci villmools. An dann hu mer nach d'Nummer 7. Do huet d'Madame Gaasch an den Här Boissante. Madame Gaasch. Merci fir d'Wuert. Jo, hei geet et ëm eng Konventioun mat der Luxembourg Confederation mam But fir de lokalen an internationale Commerce ze promouvéieren, d'Kompetitivitéit vun den Entreprisen ze ënnerstëtzen an d'Attraktivitéit vum Territoire ze stäerken, déi op 3 Joer ugeduecht ass. De gréisste Batz Suen hei an dëser Conventioun, also 60.000 Euro d'Joer, ass fir de Forum des Franchises ze organiséieren, dat mam Objektiv fir international Firmen a Franchisen unzezéien. Ech hat an der Kommissioun gefrot, ob et hei och e Mehrwäert fir lokal Entreprisë gëtt, an ech krut gesot, datt dëst och fir lokal Entreprisen interessant wär, well hei all d'Entreprisen an engem Nomëtte sämtlech Informatioune kënne kréien. An ausserdeem et och gutt wier, well nei Geschäfter géingen ugezu ginn, nei Entreprisë géingen ugezu ginn a mer esou géint de Leerstand kinnte virgoen. Mir stëmmen dat hei mat, wëllen awer drop hiweisen, datt mir eis déi neideg Moyene musse ginn, fir net nëmmen international, mee besonnesch och fir lokal Geschäfter unzezéien, déi jo de Charme vun enger Stad ausmaachen, a fir déi net nëmmen an d'Stad ze invitéieren, mee och hei ze halen. Dofir mussen natierlech déi richteg Prioritéite gesat ginn. Doriwwer eraus muss d'Stad och eng proaktiv Roll unhuelen, fir dem Leerstand entgéintzewierken, an dat natierlech iwwert dës Conventioun eraus, ënnert anerem och duerch Stadgestaltungsmesuren, Opwäertung vu Plazen, doduerch datt mir Lokaler opkafen an dës u Geschäfter a Gastronomie verlounen an esou weider. Mir ënnerstëtze wéi gesot dës Conventioun hei, gingen Iech awer noleeën, fir doriwwer eraus proaktiv géint de Leerstand a fir d'Attraktivitéit vum lokale Commerce virzegoen. Merci, Madame. Pardon, pardon, pardon. Här Boissante. Ja. 20 ass guer kee Problem. Dir kënnt einfach Bois Santé soen, ech hu kee Problem domadder. Ah, nee, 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 nee. Merci, merci, Nee, Madame hei am Haus Buergermeeschter. hu mer awer nach eng gewëssen Héiflechkeet, ne? Merci, merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. Ech, ech, effektiv just e klengt Wuert par rapport zu, zu där, zu där Conventioun tëschent der Stad Lëtzebuerg an Luxembourg Confederatioun, déi jo déi, déi den, déi Entwécklung ass vun der CLC. Mir, mir ënnerstëtzen dat natierlech, well mir sinn der Meenung, dass et méi wéi wichteg ass, eisen, eisen lokale Kommerznetz ze ënnerstëtzen. Mee mir wëllen einfach just e klengen, net e klenge Bémol, mee méi eppes, eppes mat op de Wee bréngen. Ech mengen, dass, et ass wichteg, grouss Enseignen an enger Stad ze kréien, well dat sinn, et gesäit een et mat verschiddenen grouss Enseignen, déi an der Groussgaass elo viru kuerzem komm sinn, déi si, dat kënnen Attraktiounspunkte sinn. Mee et soll een awer och net vergiessen, wéi eng Franchise fonctionnéiert. Eng Franchise huet eng Remontée financière vu 5 bis 10 Prozent vun hirem Chiffre d'affaires an dat erlaabt vill grouss Enseignen, deiere Loyer kënnen ze bezuelen an dat ass e phänomenalen Avantage par rapport zu lokalen Acteuren, zu lokale Commerçanten, déi et vill méi schwéier hunn a mat de Steieren, mat den a mat der Impositioun, wär et eng Taxe directe oder indirecte. An ech mengen, dat muss een och oppassen. Et ass flott, Franchisen eng attraktiv ze maachen an hei unzezéien, mee et ass awer och ganz wichteg an prioritär, eis eis Commerçanten villäicht mat op de Wee ginn, wéi kënnen se Franchisen opbauen, well mir hunn hei och ganz flott Commerçanten, ganz flott Acteuren, déi hunn villäicht wëlles eng Franchise opzemaachen an fir eisen Know-how och villäicht no baussen an am Ausland ze bréngen. Et ass net nëmmen eiser Meenung no wichteg, effektiv vill Suen ze investéieren, 60.000 Euro, dat ass effektiv een vun de gréisste Punkte vun deem Budget, fir esou Table ronden ze maachen an eis Gemeng, pardon et esou ze soen, mee attraktiv oder slash sexy ze maachen. Et ass wichteg, eise Commerce sexy ze maachen a si och entgéintzekommen. D'Confederation Luxembourg ass eng flott Initiativ, mee et soll een net international denken nëmmen, et soll een och lokal denken an et soll een an deene Conventioun och e bësse méi Plaz, op alle Fall an den Termen, hätt ee kéinte maachen fir de lokale Commerce. Mee mir ënnerstëtzen dat natierlech. Merci villmools. Merci och. Här Bauer. Voilà, merci Madame Buergermeeschter a merci den zwee Intervenanten fir hir konstruktiv kritesch Begleedung. Et ass ganz kloer, Dir hutt natierlech Recht, dass dat heite soll net dat eenzegt si wat mir maachen. An dat si mer zënter Joren net amgaangen ze maachen. Hei huet sech elo Opgrond vun där jorelaanger exzellenter Zesummenaarbecht, déi mer mat der Luxembourg Confederation elo schonn ëmmer haten, hu mer einfach gesot, komm, mer maachen eng Conventioun, fir dat heiten einfach ze institutionaliséieren. Well mir sinn och amgaangen, an dat ass e bëssen dat, wat och an déi Richtung geet, wou Der sot, mir sinn amgaang ze kucke mat der Union commerciale, mat der Luxembourg Confederation, mat dem Ministère vun de Classes moyennes, mat all deenen Acteuren, mat der Chambre de Commerce, ëmmer elo ze kucken, méi enk ze sinn, fir wierklech och, wann e Prospect do ass, deen interesséiert ass, e Geschäft opzemaachen, fir einfach esou einfach wéi méiglech deene Leit et ze maachen, datt se net un den administrativen Hürde scheitere sollen. An dowéinster ass déi Conventioun hei och an där Hinsicht en interessanten Outil, well et eis einfach nach méi rapprochéiert zur Luxembourg Confederation. Mir ginn hei an där Luxembourg, an där Conventioun, déi mer mat hinne maachen a wou mer wierklech op ëmmer op en oppent Ouer bei hinnen och getraff sinn, Gi mer jo och dohinner a mer maache 4 Saachen, also mer maachen, oder 5 Saache souguer. Hei dee Forum des franchises, dee maache mer da jo och nëmmen all zwee Joer, dofir ass eng Kéier an der Mëtt de Montant manner héich. Et geet einfach drëms, dass mer eis wëllen op allen Tableauen proaktiv sinn. Mir ginn hei, organiséiere mer dee Forum des franchises, fir einfach de Kontakt ze hu mat deene Franchisen, well wann déi awer interesséiert sinn op Lëtzebuerg ze kommen, sollen se éischtens emol Lëtzebuerg kenneléieren, se sollen emol Lëtzebuerg op hir Landkaart kréien, se solle wësse wéi dass dat Ganzt hei, den Ekosystem hei zu Lëtzebuerg geet, wéi déi kuerz Weeër zu Lëtzebuerg si fir si och vläicht attraktiv sinn. Dann si mer ganz zefridden. Derniewent ass et evident, dass mir weiderhin op eise lokale Geschäftsleit och probéieren opzebauen. An ech kann net méi spéit wéi virun zwou Wochen hu mer op der Gare zum Beispill e K K-Shop opgemaach, wou mat koreanesche Produiten aus, dat ass e ganz lokale, obwuel et vläicht nach net esou kléngt, mee dat ass e ganz lokale Buttek, do wou einfach Leit sech engagéiert hu fir koreanesch Produiten opzemaachen. Mir hunn aner Saachen opgemaach, eng Superette, wou wierklech och nohalteg Produite verkaf ginn. Mir hunn aner Saachen opgemaach, wou am Second Hand Saache gemaach gi bei Maison Album, einfach nëmme fir déi doten. Beispiller ze ginn, mir wäerten ëmmer, ëmmer un der Säit si vum lokale Commerce. A wa mer e lokale Commerce hunn, dee mer kënnen ënnerstëtzen, da maache mer dat absolut mat gréisster, mat gréisstem Engagement, well, an ech muss soen, mä dat Departement ronderëm d'Francine Lies a seng ganz Equipe, déi maachen do eng fantastesch Aarbecht, well se au plus près vun allen Acteure sinn, déi entweder interesséiert sinn, eppes opzemaachen, och zum Deel mat de Proprietäre ganz vill am Austausch sinn. An dowéinster ass et wierklech, ech mengen, wa mir de Commerce hei wëllen interessant halen, da muss mer op all Schinne probéiere weiderzefueren. An Dir hutt et och gesot, dat geet iwwert de Commerce selwer eraus, dat geet och iwwert d'Gestaltung vun der Gare, wou mer och amgaange si ganz vill ze maachen. Ech rappeléieren, dass mer all Donneschden Owend zum Beispill och elo Concerten op der Gare organiséieren, de Gare Grooves, wou mer och ëmmer awer ronn 100 Leit hunn, déi do stoe bleiwen an déi e bëssen d'Stad ulauschteren an alles. Mir sinn dankbar, dass den Innenminister och konsequent d'Gare och an där Hinsicht begleet mat bessere Moossnamen, méi Ressourcë fir d'Police och an där Hinsicht. Dowéinster, ech menge mir probéieren do op alle Pläng ze schaffen. Déi heite Conventioun ass eng Conventioun, déi fir eis wichteg ass, well et eis eng gewësse Stabilitéit och gëtt an eise Relatioune mat der Luxembourg Confederation. Mir bénéficiéieren do vun e ganze Koup Expertise an Experienz vun hirer Säit an dowéinster sinn ech ganz dankbar, dass Der awer alleguerten och dat ënnerstrach hutt, wéi wichteg dass et ass, dass mer och op dësem Wee hei weiderfueren. Mir wäerten op alle Fall och weiderfueren. Wa mer nach weider Pop-up-Storen kënnen opmaachen, wäerte mer déi sécherlech och opmaachen, well mer einfach och eng grouss Demande do maachen. Mir wäerten op all deene Projete weiderschaffe fir wierklech dem Commerce zur Säit ze stoen a fir si ze begleeden. An do wäerte mer och an den nächste Méint nach sécherlech mat neien Initiative kënne kommen. Villmools Merci. Voilà, elo hu mer och dee schéinen a wichtege Projet diskutéiert. A lo kann ech deen zum Vott stellen. Wien ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Unanimitéit. Sout, da kéime mer bei den nächste Punkt vun eisem Ordre du jour. Voilà, Devis de travaux. Hei geet et ëm eis Sourcen, déi mer am Bireler Grond hunn, wou et e bësse méi deier gëtt, wéi mer geduecht haten. Wëllt een dozou schwätzen? Keen? Wonnerbar, ech stellen et direkt zum Vott. Ween ass derfir? Ween ass der? Unanimitéit, gleeft. D'Madame Beissel ass preparéiert wéi ëmmer. Mee mir tréischten se elo. Mir tréischten se. Voilà, dann kéime mer bei deen nächste Projet, de Punkt 8, den Urbanissem. Do fänke mer mat deem, oder wëllt, komm mer maachen et do wéi bei de Konventiounen. Wëllt een zu deem engen oder deem anere schwätzen oder Froen opwerfen? Madame Gaasch, jo. Zu der? Zu deem éischten an zu deem drëtten Punkt. Eent an dräi. Jo. D'Madame Müller. Sécurité sociale, wann ech glift. Sécurité sociale, Nummer 4, jo. Okay, da fänke mer un mat dem eent. Madame Gare. Ech hunn keen aneren gesinn. Jo, do sinn der elo zwou, wou keng Froe sinn. Kënne mer dovun ausgoen, datt mer do domat d'accord sinn? Den Här Wagner, jo. Entschëllegt, jo, zum Grossfeld, wann ech dierft, also den drëtten. Wagner, drëtten, okay. Kënne mer dovun ausgoen, datt fir déi aner mer d'accord sinn? Jo, merci. Da fänke mer un bei dem éischten, Modification ponctuelle PAG rue de Marville. Jo. Ween hat do? D'Madame Gaasch. Merci fir d'Wuert. Jo, ech verstinn d'Demarche hei net net esou ganz an ech fannen et speziell, datt mer elo de Contraire maache vun deem, wat mer an enger Décisioun vum Gemengerot 2021 geholl huet. Ech fannen et och e bësse fragwürdeg, datt mer elo hei eng Modification vum PAG am Interesse vun enger eenzelner Persoun maachen an ech wonnere mech, firwat datt mer net an Appell gaange sinn. Ech hunn am Jugement gelies, datt de Proprietär sech drop berifft, datt vis-à-vis vu sengem Terrain eng Parzell läit, wou 2017 e Reklassement gemat ginn ass a wou d'Situatioun genau d'nämmlecht wier. An dofir wollt ech nofroen, ob dat d'Argument ass, firwat datt mer hei net an Appell gaange sinn, well et mer natierlech e bësse schwéier fält, eppes, wat mer decidéiert hunn, do elo de Contraire ze maachen. Obwuel ech verstinn, dass et e Jugement gëtt, mee ech wär do ganz frou iwwer méi Informatiounen, firwat dass mer do net an Appell gaange sinn. Merci. Ech menge well mer effektiv wollten de, mir hate jo, an wéi mer den, wéi mer de PAG ugeholl hunn 2017, hate mer jo eng aner Décisioun geholl. Dorophin hunn déi Leit geklot. Si kënnen sech effektiv berouen op eng aner, op eng ähnlech Situatioun. D'Geriicht gëtt hinne Recht. A mir hunn am Fong dann einfach gemengt, datt et richteg wier, datt mer dat géingen, deem dat géinge respektéieren. Wa Leit wëllen eppes maache mat hirem Terrain, si soss frou, wa Leit eppes maachen. Enfin, mir waren déi lescht zwee Joer, hate mer ëmmer deen an, déi aner Situatioun. Mir hunn einfach am Sënn vun der Gerechtegkeet a fir de Geriichter, fir de Jugement ze respektéieren, jo, proposéiere mer elo, datt mer dat maachen, wat am Jugement steet. Wann ech däerf, eng Nofro. Dat heescht, et ass wierklech duerch de Fait, dass déi aner Parzell esou behandelt ginn ass. Et ass net, wéi wa mer elo géingen e Faass opmaachen, wou ganz vill Leit eng änlech Saach kinnte maachen. Hei ass wierklech de Fait, dass déi Persoun eng Parzell hat, wou et ëmklasséiert ginn ass, an dowéinst soe mer, et ass elo gutt a mir ginn net an Appell. Mir hunn dat gekuckt, mir hunn dat gekuckt an der ganzer, an der ganzer Breet vun deem, vun deem Dossier a mer sinn effektiv dann zur Konklusioun komm, datt et am Fong dat Gerechtst wier, mer géingen dem Geriichtersproch, géinge mer deen unhuelen. Dat hei huet keng Influenz op aner Situatiounen. Ech menge mir kucke se do ëmmer, wéi et effektiv an engem Fall ass. Mee hei gi mer dovun aus, datt et déi dos Décisioun am Fong gerechtfertegt ass. An deementspriechend wëlle mer dann och eben de PAG op deem Punkt änneren. Bon, ech mengen, et ass an engem Rechtsstaat ass et net verbueden, och e Riichtersproch unzehuelen. Et muss een nëmme, et muss een net ëmmer bis an den Appell goen. Okay. Sou, ech stellen dat dann zum Vott. Wien ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Merci. Dann war, dann ass den, déi aner, den 3, dat ass de Grosfeld. Do huet gefrot d'Madame, d'Madame Gaasch an den Här Wagner. Madame Gaasch. Merci. Jo, hei geet et ëm eng Modification ponctuelle vum PAP Grosfeld Sud, déi Loen D an E. Déi grouss Ännerung hei ass eng Ännerung am urbanistesche Konzept. Et waren 3 Toure mat Logement op engem Socle commercial commun op 33.500 Meter carré virgesinn, wougéint duerch d'Modifikatioun elo sollen een Tour mat Logement vu 14.700 Meter carré kommen an een Tour mat Büroe vu 14.500 Meter carré. Lo, mir sinn do e bësse skeptesch, well mer generell éischter en faveur fir de Logement sinn. Ech hu mer awer an der Kommissioun soe gelooss, datt et am Gesamtprojet trotzdeem och mat dëser Modifikatioun méi Logement gëtt wéi ursprünglech virgesinn. An ech wollt froen, ob Der eis dat hei nach emol kinnt confirméieren. Merci. Merci. Här Werner. Jo, merci. D'Madame Gaasch huet jo schonn erkläert, wourëms et geet. Ech hat et elo esou och verstanen, datt u sech d'Surface, déi fir d'Logementer virgesinn ass, d'selwecht bleift, datt d'Logementer awer méi grouss ginn, datt d'Moyenne, also de Meter carré, vu 40 an eppes op 67 Meter carré. Dat heescht, datt, ech hunn dat esou verstanen, elo weess ech awer net, vläicht hunn ech dat och falsch verstanen am Bericht, mä ech hu esou verstanen, datt d'Surface, déi fir d'Logementer virgesi sinn, déi bleift, mä vue datt d'Logementer am Schnëtt méi grouss ginn, da ginn et och manner. Mee bon, vläicht kréie mer eng Erklärung. Dat gouf dann och an der Kommissioun laut Rapport esou justifizéiert, datt et méi schwéier ass, kleng Logementer virgesinn, also déi ware virgesinn, ech mengen 47 Meter carrés esou dorëmmer am Duerchschnëtt, fir déi der Vente ze ginn, also well déi sech schlecht verkafen, wou ee sech dann och freet, ob D'Alternativ zum Verkaf ass jo och d'Locatioun. Wahrscheinlech sinn do awer Leit, déi Preneur sinn, éischter fir an d'Locatioun ze goen. Voilà, mee dat ass awer eng vun de Justifikatioune gewiescht. Mee ech waarden dann eben och op d'Äntwert. Jo. Här Addou. Ech wëll mech da vläicht just zu Wuert mellen. Also ech mengen, dat déi Modifikatiounen hei, wéi schonn esou oft, mengen ech, si d'Konsequenzen dovunner, datt datt d'Gesetzgebung iwwer d'PAGen an d'PAPen esou exigent sinn, wou esou vill Detailer gefrot sinn. wann et ausgeschafft gëtt, a wann et ausgeschafft gëtt, éier et bis an d'Exekutioun kënnt, awer erëm esou vill Joren dertëschent sinn. Dat heescht, et huet ee ganz vill Detailer op eppes, wat, wann et bis exekutéiert ass, awer schonn 10 oder 15 Joer, ech mengen, hei si mer schonn iwwer 15 Joer, praktesch al ass. Wat dann derzou féiert, datt, wann een et wëllt maachen, muss een e puer Saachen änneren, well no 15 Joer sinn, weess een, weess een, ass d'Realitéit eng aner. An dowéinst sinn hei eng Partie Modifikatiounen. Et sinn am Fong keng, keng grouss Modifikatiounen, et sinn e bëssen Transpositiounen vu, vu Volumen respektiv vun Utilisatioun. Mee d'Basis, wat natierlech wichteg ass fir ons, ass, datt et gëtt keng méi eng héich Constructibilitéit, déi bleift d'nämmlecht, de Volume en total an d'Meterkarien, déi och elo hei drastinn, dat sinn, dat sinn Minimum-Meterkarien, déi stinn am PAP, net dat, wat Als fir fir Logement muss een drastoen, wat d'Minimum ass. Mee mir ginn, ech mengen, et ass gesot ginn, datt mir dovun eraus géife goen, datt herno vläicht e bësse méi Logement, méi Meter carré kéinte gemaach ginn. Mee a gläichzäiteg gëtt ee Gebai, mengen ech elo dann, just fir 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 Büroen, wat och erëm gutt ass, well mer e Mix, well mer frou sinn, wann e Mix do ass vu Büro an a Logement. An effektiv déi Diskussioun iwwert d'Gréisst vun den, also vun der Unzuel, dat ass een Element, dat gëtt ons d'Unzuel vu Logementer pro Hektar, déi geet hei e bëssen erof. Dat féiert dann derzou, wann een dann esou vill Logementer mécht mat esou vill Meter carré, datt dann d'Unitéiten e bësse méi grouss ginn. Mir hunn ons dat erkläert, ech hunn zum Deel erkläert an der Kommissioun an de Servicer hunn ons Recht ginn, datt, a mir gesinn et, wa mer selwer haut bauen a Saache wëllen an d'Vente ginn, datt mer méi Problemer hu bei klengen Unitéiten, well, well, well kleng Unitéiten ass e Manque, ass e Besoin an der Locatioun, mee net an der, an der Vente. An dofir an der Vente sinn éischter d'Leit, déi, wa se d'Leit eppes kafen, kafe se léiwer eppes méi Grousses. An dofir mengen ech, menge mer, datt dat heiten, eng Demande ass vum Promoteur, fir dat esou ze développéieren. An de Promoteur ass och deen, deen dat herno wäert verkafen an net, an net wäert aus, wéi et ausgesäit, awer wëlle behalen, fir dann selwer ze verlounen. Dofir mengen ech, mer mussen mer hei e bëssen der Realitéit an d'A kucken an déi Modifikatiounen hei matmaachen, wéi mer, wéi mer se proposéiert kréien. Merci. Ech mengen, den Här Radu huet elo ganz gutt resüméiert, firwat datt mer heiansdo, et ass jo net déi éischte Kéier an och net déi leschte Kéier, wou mer a bestehend PAPe musse Saachen ännere goen. Et ass nach een drop gewiescht, mee zu deem huet keen d'Wuert ergraff, dee vun dem Parc des Aubépines, wou, wann eppes ausgeschafft gëtt, fir d'éischt huele mer de PAP un an dann dauert et ganz laang, ganz laang, ganz laang, Net ëmmer, mee meeschtens, bis mer dann zur Exekutioun kommen. Ech huelen elo de Parc PAP als Beispill, well mer do nëmme mir sinn. Dat sinn alles Terrainen, déi nëmme mir, an do soll de Restaurant kommen an a Logementer. An am Ufank war virgesinn, datt de Restaurant ënne kéim an d'Logementer an e puer Niveauen driwwer. Wéi mer awer do dat elo ausgeschafft hunn, ass ass awer festgestallt ginn, an dat sinn eis Terrainen a mir bauen, a mir bauen de Restaurant a mir bauen d'Logementer niewendrun, datt et méi agreabel wier, fir de Restaurant eleng am Fong ze huelen, mat méi enger grousser Héicht, 5 Meter, an an d'Wunnengen niewendrun ze maachen. An dat war am PAP limitéiert op eng Héicht vun 8,50 Meter, also um, enfin d'Faîtière, loosse mer soen, 14,50 Meter. A mir hunn, ons Architekten hunn ons awer gesot, mee et wier alles, et wier méi flott fir de Restaurant an et wier och méi flott fir d'Wunnengen, datt déi niewendru wier. Mee dann awer, fir nach déi nämmlecht Meterkareë Wunnengen ze hunn, gi mer do 4 Meter méi héich. Dir hutt also dann de Restaurant, deen eleng ass an deen awer méi héich ka sinn, also als fir dran ze liewen, an niewendrun d'Wunnengen. Esou ass et hei op eng aner Aart a Weis hei, an do hu mer dat jo gemaach, a bon, mir ware jo elo d'accord, well et och eng ganz gutt Léisung ass. Hei ass et elo, do waren 3 Tier méi héich virgesinn, an eng vun den Ursaachen ass och, datt wann een héich Tierm mécht, dat ass Dat ass vill, vill méi deier, well do brauch een zwee, do brauch een zwee separat, zwee separat Escalier, also Cage d'escalier, Trapenhaiser. Do brauch een, jo, a mat dem Lift, zwee separat Trapenhaiser, dräimol zwee separat. An ënnen war et verbonne mat enger Geschäftsfläch, wat effektiv, an kënnt derbei, datt ebe vill, wat gesot ginn ass, vill kleng Wunnengen, dat war mengen ech bei 47 Meter carré, bon, dat ass virun x Joren esou decidéiert ginn am PAG. Elo stellt sech awer ervir, datt éischtens effektiv den, déi, dat een net, net ze verkafen ass, dofir méi grouss an dass et och méi einfach ass a méi kloer, méi kloer ze organiséieren, datt een op där enger Säit, an do ginn et awer keng dräi Tierm méi, mee zwee Immeublen am Fong, dat eent d'Wunnengen an dat anert, an dat anert d'Büroen. D'Wunnenge ginn effektiv méi grouss, d'Wunnenge gi méi grouss, déi gi vun 47 op grosso modo 68, mee dat si mer jo, mir si jo elo nach net um Niveau och vun der Baugenehmegung, elo um Niveau vun der Baugenehmegung, dat do, dat musse mer dann och, also net mir, dat mussen si kucken, wat se um éischte Stack, zweeten, zéngte maachen, mee eis, den, wat den Här Radu ganz richteg sot, eis PAG muss een esou vill Donnéeën an esou vill scho prezis, datt einfach et bal evident ass, datt wann een herno an d'Mise en œuvre wëllt goen, datt dat eent an dat anert net méi openee passt. Dofir hei, hei bleiwen déi nämmlecht och Meterkareeën fir de Logement bleiwen um Site, um Site, mee se ginn net hei, déi do an där Tour, déi eleng fir de Logement geduecht ass, do sinn net méi esou vill wéi virdrun, mee déi kommen op enger aner Plaz derbei, well mir sinn och Mir sinn, mir, mir, an si och, ech mengen, ganz am Ufank, wann Der nokucke gitt, wat am PAG, also wat am PAP fir de Ban de Gasperich geduecht war, do war jo bal ausschliisslech Büroen. Eh ben, dat ware mer, dat hu mer zesumme mat de Promoteuren hu mer geännert am Laf vun deene leschten zéng Joer. Ech ka mech erënneren, an deem virviregte Schäfferot hu mer dat schonn geännert a mat hinnen zesummen. An elo, lues a lues, kommen dann ëmmer nees puer nei Stécke vun deem Ban de Gasperich un d'Rei, fir urbaniséiert ze ginn. An da gëtt gekuckt, wat gëtt gebraucht, wat, wéi mécht dat do sech och urbanistesch an ekonomesch am beschten. An da kommen eben esou Proposition fir unzepassen, wéi déi, déi mer elo hei hunn. Mee hei ass um Grondkonzept ass näischt geännert. Et bleift esou vill Wunnengen effektiv wéi virgesinn war, mee se ginn aneschters agencéiert a se ginn, wat d'Unitéiten ubelaangt, manner, well se effektiv méi grouss ginn. Voilà, ech stellen also dee Projet och zum Vott. Wien ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Merci. An dann hoffe mer, datt se an de Bau ginn. Mä dat ass nach op engem anere Blat. Sou, an dann hate mer nach de 4, d'Madame Müller. Jo. Merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. Ech beschränke mech hei just dropper, well ech et och gär géing och hei verstoen, eebe mat dem 4 Hektar Wunnfläch, also deen ieweschten Abschnitt op der Säit 5, ne, an dass do de Projet prévoit un minimum vun 38 et un maximum de 33 Unitéiten op dem Lot Numero 2. An ech wollt hei froen, Bleift et hei wéi, also vue que dass dat Ding jo schonn 2017 guttgeheescht ginn ass, war, waren et jo 10 Prozent un Logement abordable pro Hektar, bleift et hei drun oder wann der nach méi gebraucht ginn, gëtt dat da vläicht geännert? Dat ass meng éischt Fro. A meng lescht Fro ass, Mir hunn an enger Kommissioun scho méi laang am Kader vun deem neie PAP, also Stad fréieren op der Aler Strooss, driwwer geschwat, eben datt d'Wunnengen och Design for all giffe konzipéiert ginn an de Joren, also och dann behënnertegerecht oder gekuckt gëtt, wéi d'Generatiounen, wa se méi al ginn an da vläicht dann och Besoin brauche fir e Rollstull. An ech wollt just froen, Ass dat hei schonn iergendwéi am Projet mat virgesinn oder, wéi Dir vläicht virdru schonn explizéiert hutt, kann een dat da mat der Zäit och nach adaptéieren oder esou? Merci fir d'Wuert. Bon, ech géing hei och ganz gären dem Här Radu nees d'Wuert ginn, well als President vun der Commission du Développement urbain, well et ass. Et ass nees genau dat nämmlecht, besonnesch well hei geet jo och, Dir hutt elo nëmme vun de Wunnenge geschwat, mee hei gëtt och gesot, wat muss ofgerappt ginn an den Parkingen oder wat eben net. A fir emol dee Punkt ze huelen, fir an dem PAP, esou wéi en elo, wéi en virgesi war, misst alles dat, wou elo do steet, wou herno nei gebaut gëtt, misst ofgerappt ginn an alles. Zu dem alles gehéiert och de Parking. An alles, mee dat kënnt awer elo, gëtt awer elo aneschters eben hei determinéiert, well de, den Immeuble, den Immeuble, deen neien, deen drop stoe kënnt, dee kënnt jo net genau dohinner, wou deen ale stoung. A si wëllen awer net onbedéngt dee Parking, deen awer elo gebaut ass, och ofrappen, wëllen dat anescht, also alles am Sënn méi ekologesch, manner, manner onnéidege Chantier. An, an dat gëtt awer, dat alles war eben esou prezis scho virgesinn, datt hätt missen alles ofge. Dofir hutt Der jo eng ganz Mass vun Adaptatiounen, déi hei gemaacht ginn. An dat kënnt ëmmer nees duerch dat nämmlecht, wat den Här Radu gesot huet, Et ass einfach ze detailléiert an kann ee sech herno einfach net méi upassen. An hei sinn eng ganz Rei nei, awer ëmmer, wéi gesot, am Besseren. Mee dat ass elo schonn aacht Joer nees hier, 17 bis haut, et si elo schonn nees aacht Joer. An do sinn, do si schonn nei Iwwerleeunge gemaach ginn, och fir de Lien mat vis-à-vis Nei-Hollerech ze maachen, wou een do Fouss, mat Foussgängerwee kann eriwwerkommen, fir aus deem Ganzen, fir dat net esou ofzetrennen, nëmmen déi eng Säit dat eent an déi aner Säit dat anert. Do ass elo dru geduecht ginn, fir eng fir eng Iwwergang ze maachen an datt awer och en Deel eebe vun dem Parking iwwer d'Hollerecher Strooss ka goen an datt net alles muss iwwer d'Rue du Commerce kommen. Dat ass gutt geduecht an dat ass gutt. Dofir kann ech nëmme recommandéieren, dat hei unzehuelen. Här Radu. Sinn ech nach, hunn ech nach Saachen? Also, fir recommandéieren, dat hei unzehuelen, mengen ech, dat ass absolut richteg. Neen, et sinn eng ganz, wéi Der sot, dat ass eng ganz Unzuel vu klenge Modifikatiounen, déi hei proposéiert ginn an déi effektiv haaptsächlech drop originéieren, datt geplangt wor e gemeinsame Souterrain, Parking, deen accessibel wor aus der, dat ass d'Rue du Commerce, déi effektiv do bei der, bei der, bei der Post ass, fir do eranzekommen, souwuel fir dat Bürosgebai wéi dann och fir dat Wunngebai. Entretemps si se e bësse méi wäit komm an hiren Iwwerleeungen. An ech menge beim, beim Bürosgebai ass eng, dat ass do wou haut de Centre informatique de l'État ass, do wëlle se de Sockel halen. An wann Der dat, wann Der wësst, wat haut do dran ass, dat ass d'Häerz vum, vum Informatik vum Land e bëssen, do ass ganz vill Bëton ronderëm. An ech mengen, si sinn zur Konklusioun komm, et wär méi einfach, dee Sockel ze loosse wéi en ass, éier wéi datt een elo géif ofrappen. En plus hu se do en Accès Parking, deen, deen haut fonctionnéiert mat op, op d'Säit vun der Hollerecher Strooss. An op där aner Säit Ass entretemps kloer, datt déi Lot zwee, an den Terrain gehéiert jo dem Staat, an den Lot zwee soll, geet un d'SNHBM. D'SNHBM huet eng kloer Vue, wat se do wëll maachen, an déi wëllen Logementer maachen. An se hunn och eng kloer Vue, wat, wéi se déi wëllen organiséieren, notamment mat Vivre sans voiture, well se, bon, et gëtt net elo vill Plazen am Land, déi besser ugeschloss sinn un den öffentleche Verkéier Wéi d'Place de la Gare kann een, also par définition ass dat do, wou haut den, ech mengen, den nevralgeschen Zentrum ass vum öffentleche Verkéier am Land. A fir dann do ze soen, en plus hu se eng Clientèle, déi och, wou se soen, Preneur ass fir esou Saachen an mécht hir d'Constructioun méi bëlleg. An et mécht natierlech den Trafics-, Mobilitéitsfroen op der Gare och méi einfach. Do ass da gesitt Dir, dat op de Lot zwee, dat kënnt zwar e Keller, mee et kënnt awer keng, keng Parkplazen. An dozou féiert een och, do muss déi Modifikatioune maachen, fir déi duerchgehend Souterrain ewechzemaachen. An dat ass e bëssen dat, wat mer hei an ënnerschiddlechen Transpositiounen mussen haut positiv aviséieren, wa mer dozou gewëllt sinn, datt hei eppes geschitt. Jo, nach een, nach ee Wuert zu Ären 10 Prozent. Jo, dat bleift ënnert där Législatioun, wou et fir d'éischt ugeholl ginn ass. Dass de, jo, deen PAP ass ugeholl ginn zum Pacte Logement, an der Zäit vum Pacte Logement I an net vum, an net vun dono. Dofir, dat, dat bleift. Ech hat vergiess dat ze soen. Jo. Déi, déi Saach eebe mat deene Wunnengen, dass se, vue que dass mer jo méi al ginn an och méi ufälleg ginn, Handicaps, also Design for all eeben, hu mir do eng Afloss als Stad do drop oder gesäit dat schonn den SNHBM vum selwen vir? Madame Cahen, Madame Cahen, mengen ech, wëllt drop äntwerten. Ech mengen, si weess et am beschten. Eng Minutt. Et gi legal Dispositiounen, datt een an all, an all Komplex, wou gebaut gëtt, esou vill Wunnenge musse maachen, déi PNR-gerecht sinn. Dat, dat muss gemaach ginn. Mee et kann een net all d'Wunnengen esou maachen, well awer d'Käschten Impakt awer e gewëssenen ass an och den Agencement vun de Wunnengen awer derduercher impaktéiert ass. Mee Mee et ass e Pourcentage, dee Madame festgeluecht ass. Cahen wëllt nach dozou. Jo, alles wat commun ass, muss accessibel sinn. Dat ass dat neit Accessibilitéitsgesetz, wat dat virgesäit. Dat heescht, do hu mer souwisou och keen anere Choix. Dat heescht, alles wat Partie commune ass, ass accessibel. An dann eben, wéi den Här Radu grad gesot huet, e Prozentsaz vun de, vun de Wunnenge mussen och accessibel sinn. Mee wéi gesot, dat muss schonn awer d'Partie commune alleguerten, och d'Wäschkichen zum Beispill, muss accessibel sinn. Da stellen ech déi kleng Ëmännerungen och zum Vott. Wien ass derfir? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Sou, elo komme mer eiser Zäit, déi mer eis virgeholl hunn, awer méi no. Ech si ganz frou. Da komme mer elo bei de Punkt 9, Octroi de subsides. Pardon? Ah, d'Lotissementer, déi hat ech schonn, déi hat ech scho matgeholl. Jo, dat ass gutt. Jo. Dat ass och gesond. Sou, da komme mer op de Punkt 9, Octroi de subsides. Sinn do iergendwéi Wuertmeldungen? Just éier mer ufänken, ech hunn, falls Wuertmeldunge sollte sinn zum CSL, dat heescht den zweete Subsid, an de sechsten enthalen ech mech, oder ech gi raus. Voilà. Bei wéi engem? Beim? Beim zweeten, also CSL, déi zwee, zweeten an de sechsten. Okay. Ween, wee wollt nach eppes soen? D'Madame Miltgen. Jo, sot ons, zu wéi enger? Oder nee, wann Der net, da kommt, mir huele se einfach eng no där aner an dann dono soe mer, ob mer all d'accord sinn. D'Madame Reyland. Jo. Bon, den Här Biwer huet ons just gesot, do wou en net derbei ass. Dir wollt awer net dozou nach iergendwéi, nee. Hei hat ech elo nach gesinn, datt een eppes wollt soen. Den Här Weidig, jo. Lift? Ah ben jo. Sou, an den Här Boissant. Jo, elo komme mer einfach dozou. Nee, elo huele mer se een nom aneren. Also elo huele mer déi, wou, wou d'Leit wollten intervenéieren. Madame Reyland, sot ons. Merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. Ech wollt kuerz iwwert den 3CL, d'Maison de la Danse, schwätzen. Si hu kierzlech hir 30 Joer Besteeë gefeiert an si si säit 2023 en Établissement public. An ech muss soen, datt et mech wierklech freet, datt ech d'Geleeënheet hunn, heibannen awer eng Kéier kënnen vun hinnen ze schwätzen. Ech kennen se seit 30 Joer an ech fanne wierklech, datt et eng immens flott Evolutioun ass. Also d'Banannefabrik zu Bouneweg, dat ass eng Plaz, wou souwuel kreéiert wéi och presentéiert an opgefouert gëtt. Et gëtt dann och Coursen, Atelieren a Konferenzen, Table ronden an esou weider. Do ginn d'Artisten an d'Artistinnen ënnerstëtzt a begleet wärend dem Processus de création, d'Studioen, de Sound, d'Luucht stinn hinnen zur Verfügung. Artisten an Artistinnen hei vu Lëtzebuerg an awer och aus aller Welt kommen hier a Residence an dat schwätzt sech erëm an d'Leit komme wierklech gären heihinner. Do gëtt et all Mount gëtt et en Trois du Trois an do gëtt dann de Work in Progress gewisen an erkläert an de Public dee ka mat den Dänzer an Dänzerinne schwätzen. Et ass ganz convivial, et gëtt eppes z'iessen, d'Präisser si ganz sozial, et ass wierklech e ganzen, ëmmer e ganze flotten Owend. Da gëtt et den Hors Circuit An dat gëtt de Projeten, déi keng oder wéineg Partner hei zu Lëtzebuerg hunn, gëtt deene vill méi Visibilitéit. Da gëtt et déi Coursen an déi Workshoppe fir Profien oder Semi-Profien, fir Jonker, fir d'Movers 55 plus, wierklech ganz, ganz flott. An, wéi ech schonn gesot hunn, Konferenzen an Table ronden, wou zum Deel ganz grouss Choregraphe sëtzen, déi zum Deel Optrëtter dann och am groussen Theater hunn an déi da profitéieren, fir en Tour an d'Banannefabrik ze maachen. Seit 2022 kollaboréieren Kultur-LX Art Councils mat dem 3CL, fir déi lëtzebuergesch Zeen op internationalen Eventer ze representéieren, wat natierlech och en immense Plus ass. Also mir droen dëse Subsid an och déi aner Subsiden aus der Kulturkommissioun droe mer alleguerte ganz gäre mat. Villmools Merci. Soen ech Merci. Madame Milchen. Jo, also ech kann Iech och direkt soen, mir droen och ganz gären all d'Subside vun der Kulturkommissioun mat. Ech wollt kuerz iwwert den Design Festival schwätzen an dann dono nach kuerz iwwer I Love Graffiti. Jo, et ass héich Zäit ginn, dass och hei zu Lëtzebuerg en Design Festival eng fest Plaz kritt. An anere Länner si sou Eventer, Festivaller schonn säit laangem etabléiert. Well et dréit sech hei net nëmmen ëm Ästhetik, mee sëtzt den Design als Innovatiounsfacteur, als Wirtschaftskraaft a kulturelle Wäert an de Mëttelpunkt. De Luxembourg Design Festival sëtzt doriwwer eraus e staarke Fokus op lokal, regional an och jonk Talenter, bitt eng Plattform fir Austausch, Entdeckung an Entwécklung a mécht déi villfälteg Designberuffer méi sichtbar, och fir Leit, déi net an deem Beräich täteg sinn. Mir begréissen et dofir, dass de Luxembourg Design Festival no senger éischter erfollegräicher Editioun am Joer 2023 elo nach eng Kéier organiséiert gëtt, gratuléieren den Organisateuren a stëmmen de Subsid vu 75.000 Euro mat voller Iwwerzeegung mat. Dann zum Thema vun der I Love Graffiti asbl. D'Projet vun der asbl begréisse mir och a mir stëmmen déi zwee Subsiden natierlech och mat, souwuel de Projet Graffiti Can't Fail, engem Event mat engem Battle a Live-Kreatioun, dee Graffiti promovéiert, wéi och de Projet Le Mur bäim Stater Musée. wou reegelméisseg verschidde Kënschtler ebe fir Visibilitéit vum Graffiti suergen a fir eng kontinuéierlech Präsenz vum vu Graffiti am Stadbild, sinn immens wichteg fir Urban Art ze promouvéieren. Genau esou Projeten hunn hir Plaz an enger Haaptstad. Graffiti ass laang net méi just Street Art, mee eng legitim Form vun zäitgenëssescher Konscht, déi direkt gesellschaftlech relevant a visuell immens faszinéierend ass. Ech war nach viru kuerzem zu Lissabon an do gesäit een direkt, wéi Graffiti zur Identitéit vun enger Stad bäidroe kann. D'Fassaden, d'Stroossen an d'Mauere ginn zu Galerien ënner fräiem Himmel, déi Kultur fir jiddereen zougänglech maachen an d'Stadliewe visuell beräicheren. Dofir géife mir eis freeën, wann an Zukunft nach méi solch Projeten ënnerstëtzt géife ginn, sou dass an Zukunft net nëmme vereenzelt Projeten entstinn, mee eng kohärent Strategie entwéckelt kéint ginn, wou urban Konscht a besonnesch de Graffiti e feste Bestanddeel vum kulturelle Programm gëtt. Dës Konschtform gehéiert an eng modern Stad, well se dynamesch ass a ganz no beim Alldag vun de Leit. Si zitt och neit Publikum un, fërdert jonk Talenter a mécht d'Stad méi lieweg an authentesch. An dofir freeë mer eis enorm, dass mir dës asbl Ënnerstëtzen. Villmools merci. Merci och. Här Weidig. Merci, Madamm Buergermeeschter, fir d'Wuert. Ech wollt iwwert de Subsid fir 50 Joer Conseil national des femmes schwätzen. Mir hate jo an enger viregter Gemengerotssitzung, do ass jo opkomm, dat een dat een halt d'Associatiounen kee Subsid méi solle ginn, och wa se e Gebuertsdag feieren, aus ethesche Grënn. An hunn ech mir iwwerluet, dat ech och hei emol eng Kéier ethesch Kriterien uféieren zum Conseil national des femmes. Ech mengen, de Conseil national des femmes huet sech op de Fändel geschriwwen, dat se all d'Fraen hei zu Lëtzebuerg sollt representéieren. Eh ben, dat huet se an der Vergaangenheet, an de leschte Joren huet se dat kloer Net gemaach. D'ADR Fraen zum Beispill sinn net opgeholl ginn. Ech mengen d'kommunistesch Fraen sënn opgeholl ginn. Do stellt sech natierlech d'Fro, firwat déi eng, firwat net déi aner. Dat ass am Fong ethesch net vertrietbar. An dat Zweet ass natierlech och dat FN, dat Fédération nationale des femmes. datt déi och, datt déi halt écartéiert gi sënn vum Conseil national des femmes, an zwar ënnert der Presidentschaft vum Astrid Lulling. D'Astrid Lulling ass eng absolut Ikon vun der lëtzebuergescher Politik an si huet wierklech och als Fra bewisen, datt ee Politik maache kann an datt ee groussen Impact kann hunn op der Gesellschaft duerch hir Intelligenz, Kompetenz an natierlech och Fokus an och laang Otem. Jo, an ech stelle natierlech d'Fro, firwat dann engem Conseil national des femmes dann halt e Subsid ze ginn, wann ee wierklech déi ethesch Kriterien géif uleeën. A mir hunn och nach en anere Member vum FNL, FNFL, d'Simone Beissel, dat ass jo och aktiv gewiescht an der Associatioun, an ech mengen hir Mamm och, an datt esou eng Associatioun dann écartéiert gëtt, obwuel se säit Jore vill Aarbecht gemaach huet, dat ass am Fong geholl ethesch net vertrietbar. Mee halt, ech hat och argumentéiert hatt déi leschte Kéier, datt mer net sollen ufänken, Subsiden ze verdeelen à titre du client, wat fir eng Ethik oder elo wat fir eng Wäerter engem elo gefalen. An zu deem Prinzip stinn ech jo. Dat heescht, ech wäert dee Subsid matstëmmen, well menger Meenung no all Associatioun, egal wat fir eng Vue datt se soll hunn oder Aktioun, wa se esou laang aktiv ass, da verdéngt se och e Subsid. Nëmme wa mer wierklech géif deen anere Wee goen a probéieren, no iergendwelche subjektive Wäerter ze goen, da misst ech dat refuséieren. Mee vue datt ech dat net maachen, wäert ech matstëmmen. Merci. Merci. Här Boissante. Villmools, villmools Merci fir d'Wuert. Ech wollt zwou, zwou, zwou Remarken. Eng allgemeng, Ech freeë mech, an enger Gemeng ze sinn, déi esou vill Subsiden am Fong geholl um eise Sport weidergeet, een och nei Forme vu Sport ënnerstëtzt, wéi zum Beispill an e bësse méi exotesche Sporten, déi och eis Ënnerstëtzung brauchen, wéi de Curling oder wéi déi Associatioun Let's Make It Paddle, déi fir d'Promotioun vum enger neien Aart vu Sport bäidréit. An mir haten hei scho vill Diskussiounen, fir Transformatiounen vu verschiddenen Infrastruktur fir méi Paddelsterrain ze maachen. An dono erlaben ech mech natierlech, ganz houfreg ze sinn, dass mir eng Ënnerstëtzung gi fir d'Gebuertsdag vum 50. Anniversaire vum Conseil national des femmes zu Lëtzebuerg och matstëmmen, well ech mengen, dat ass och, dat war interessant, wat den Här Weidig virdru gesot huet, ech kann net méi net op der selwechter Linn sinn, net par rapport zum Fong, well dat ass natierlech selbstverständlech par rapport zu d'Geschichten vun eiser Partei, vun eisen Ideeën, mee ech mengen, et géif ee sech, géif ee sech einfach nëmmen déi Méi maachen, déi Internetsäit opzemaachen vun der CNFL, an do steet d'Tagline, an dat ass och d'Missioun, der CNFL, ass l'égalité droits et traitements et chances entre hommes et femmes. A wann ee Wëssenschaftler ass oder oder e ganz bëssen Idee vun der Syntax huet, kennt ee dat Wuert Associativitéit. Dat heescht, den Wuert, dat Wuert et op der franséischer Sprooch, dat ass genau dat selwecht, wann een homme et femme a femme et homme. A wann een iwwer Egalitéit vun déi zwee Sexe mentionnéiert, vun den zwee Genderen mentionnéiert a senger Missioun, dat heescht, datt ee sech këmmert op déi zwou, op déi zwou Gender an all Point de vue, an all Point d'égalité vun deenen, vun deenen zwou Kategorie vu Leit, déi do ugeschwat ginn. A par rapport zu eis Missioun fir Associatiounen, fir Mouvementer, fir Eventer ze ënnerstëtzen, net à la tête du client. Ech, wéi kann een dat sou eppes soen? Dat heescht, wat maache mer d'nächst Kéier, wann de Gebuertsdag vun l'ancienne Amicale des Nazis dann eng, e Subsid freet? Da kënne mer dat net, da misste mer dat da stëmmen, wa mir dat esou géife maachen. Et muss een ophalen, awer wierklech ophalen, hei esou Ideeën, Esou Iddien awer, wéi den Här Weidig dat esou seet, firwat ginn Fraen vun der adr villäicht net matgeholl? Well Fraen vun der adr droen wahrscheinlech déi selwecht Idee wéi Dir, Här Weidig. An et deet mer immens, et deet mer, et deet mer, deet, dat si, dat ass net eng Fro vu Fraen, ech hunn Iech net, ech hunn Iech net ënnerbrach, Här Weidig, ech hunn Iech net ënnerbrach, Här Weidig. An et muss ech sech. Dat sinn elo awer wierklech onnéideg Provokatiounen. Dat Passt wierklech elo net, well. Et ass net, dat geet net, pardon, Madame Buergermeeschtesch, ech maache ganz kuerz fäerdeg, et ass net eng Ursaach, fir do net eng Ënnerstëtzung ze maache fir e Mouvement a fir eng Associatioun, déi kämpft all Dag fir d'Egalitéit. Mee ech muss soen, dann hutt Der entweder net nogelauschtert, mee den Här Weidig huet ebe just gesot, e géing et matstëmmen. Jo, jo, mee ech hunn, ech hunn och verstan tëschent de Lignes, wat e gesot huet. Datt ech elo muss awer den, den Här Weidig huet gesot, e géing et matstëmmen. En huet. Just de Contraire gesot vun deem, wat Nee, Dir nee, nee, elo. Jo, ech hu, dach. ech hu gehéiert, wat Der gesot hunn, mee Jo. ech hunn de ganzen Argumentaire ronderëm geholl, fir aner, fir aner Mouvementer an aner Associatiounen am Fong geholl ze verteidegen a fir d'L'opprobre iwwer eng, iwwer engem Mouvement do ze setzen. Merci villmools. Bon, fir deen, déi vläicht net wëssen, wat d'Confédération nationale vun de Fraen ass, also ech hat déi grouss Chance an de Joren, a menge ganz jonke Joren, esou 79, 80, war ech am Numm vun de Femmes libérales, war ech Sekretär iwwert e Joer vun deem Club an d'Madame Beissel war zwee Joer President. Dat ass jo also einfach all, all d'Fraenorganisatiounen vun dem Land, déi do zesummen eben zu verschiddene Punkten, déi eben se interesséieren. Dofir, ech mengen, komm mer halen dat a mir, mir, Mir ginn eis net a mir wëllen eis net dran amëschen, wéi si sech organiséieren a ween President gëtt. A wa si eng Associatioun eben ee Moment net méi als Member hunn, ech mengen, da mussen si dozou grued stoen. Mee de Conseil national des femmes luxembourgeoises ass wierklech dat Gremium, wou all d'Fraenassociatiounen a Gruppementer vun de politesche Parteien, dat ass also wierklech an deem Sënn richteg politesch, Et ass also richteg politesch a forcément fënnt een do von bis. Mee souwäit ech dat mech erënneren, ass effektiv hei net déi politesch, ass hei net e politeschen Ausschloss gemaach ginn, mee aus dem, aus engem perséinleche Verhale vun, vun enger, vun enger Member. Sou, ech géing mengen, jo, jo, Här Barsanti, esou ass et effektiv. Et ass net e politeschen, nee, hei sinn all d'politesch, et ass also politesch ass net hei een ausgeschloss ginn, well d'ADR-Frae ware laang, laang, laang dran an hu laang, laang matgeschafft. Et ass also net politesch, an esouguer wann een net mat deenen engen an deenen aneren d'accord ass, si ware laang, laang, si ware méi Joer derbei wéi elo net derbei. An dat net méi derbei ass net e politeschen, aus War net politesch bedéngt, mee aus perséinlechem Verhale vu Leit. Jo, bon, Madame, Madame, jo, Madame Brömmel, jo. Ech wëll vläicht eng Kéier zréckkommen och op de Fong. Den CNFL, Conseil national des femmes du Luxembourg, also ass wierklech breet opgestellt, ass e Partner vun dëser Gemeng, well en schafft am Beräich vun der Politique communale, mécht do am, also zu deem, wat mir eis als Gemeng jo och engagéieren um Beräich vun der kommunaler Gläichstellungspolitik, ass et e wichtige Partner, ass awer eeben och eng Institutioun, déi den Observatoire des élections betreit. Dat heescht, hie kuckt eeben och, wéi eis Demokratie sech par rapport zu der Thematik vun der vun Genderfroen entwéckelt. An ech mengen, dat ass alleng fir mech eppes, wou ech soe kann, et ass gutt, datt mer en hunn, et ass am Fong schued, datt mer en nach brauchen, mee dat ass eems d'Realitéit. An ech géing et natierlech méi wéi begréissen, datt mer dee Subsid hinnen fir hir 50 Joer zur Verfügung stellen. Sou, ech hu bis elo keen héieren, dee fir iergend ee vun deene Propositionen hei net géing derzou stëmmen. Dofir sinn ech ganz frou an ech stellen dann all déi Subsiden zum Vott. Wien ass dofir? Pardon. Ausser deem, wat den Här Biwer sot. Jo, Här Biwer, please. Jo, jo, jo. Den Här Biwer ass fort. Mir stëmmen of. Si mer all d'accord mat deene Subsiden, déi proposéiert ginn? Villmools merci. Sou, Här Biwer, Dir kënnt nees erëmkommen. Jo. Da komme mer An hien ass zum Punkt. d'accord mat all deene, wou en net dobei ass. Jo. An, an hien ass, jo, dat, mir haten dat esou opgeschriwwen, jo. Dann Punkt 10, Augmentation du capital social vun der Luxexpo. Här Benoy, Här Boissante, Här Biwer, jo. Här Benoy. Jo, villmools Merci, Madame Buergermeeschter. Ech liesen hei aus engem Artikel, deen 2018 verëffentlicht ginn ass, deen den Titel huet Überholt und abgehängt. Die Studie der Handelskammer kann nicht darüber hinwegtäuschen, das Geschäftsmodell der Luxexpo ist nicht mehr zeitgemäß und bisherige Versuche einer Neuausrichtung, einer Neuausrichtung sind gescheitert. Da liesen ech zwee Joer méi spéit, am Joer 2021, dës gar net aus dem Lëtzebuerger Land, mee den Essentiel, dee schreift, Luxexpo The Box will figital durchstarten. An dat dann och, wou ebe verwise gëtt op eng Kapitalerhéijung. Ech constatéieren dann och, dass mer an de leschte Joren hei dacks heiriwwer scho geschwat hunn an notamment och eng Kapitalhausse haten am Joer 2021. An ech muss Iech ganz éierlech gestoen, dass ech mech awer e bësse froen, awéifern dat heiten e Faass ouni Bueden ass, wou mer elo erëm eng Kéier als Gemeng hei Suen drastiechen. An ech froe mech, ob et dann elo gutt ass oder net. An ech froen dat och ganz kloer am Hibléck op de Schäfferot, dee jo selwer am Verwaltungsrot och dran ass. Ass dat heiten an Ären Aen elo déi lescht Kapitalhausse, déi hei soll passéieren? A wat ass dat längerfristegt Konzept, fir d'Luxexpo ze pérenniséieren? Well ganz éierlech, et ginn dorop net wierklech Äntwerten. Mir hunn dat och an der Kommissiounssëtzung gefrot. Do war net kloer, weder wat de Site ugeet, nach wat längerfristeg soll hei passéieren, wat ech ganz éierlech gesot och muss bedauern, well mer an eng Kommissiounssëtzung geruff ginn, respektiv haut am Gemengerot dach eng substantiell Kapitalerhéijung vun der Luxexpo gefrot ginn, ouni datt mer iergendwelch Detailer hunn, wéi et längerfristeg soll ausgoen. Well et geet hei net ëm näischt. D'Stad Lëtzebuerg soll hei, mir sollen hei de Feu vert gi fir 3.000 nei Aktien ze kafen, mat engem Wäert vun 1.200 Euro pro Aktie an engem Gesamtmontant vu maximal 3,6 Milliounen Euro, wat wierklech net näischt ass. An ech hunn Iech elo den Historique schonn gemaach. Souwuel am Joer 2018 gouf et wuel schonn eng Etüd vun der vun der Chambre de Commerce, déi gesot huet, dat do ass keen nohaltegt Konzept. Mir hu scho vrun e puer Joer enker missen noschéissen a lo solle mer dann hei nach enker noschéissen, ouni dass mer genau wëssen, wat dat längerfristegt Konzept ass, ouni dass mer wëssen genau, ob dat doten iwwerhaapt de Site ass, dee längerfristeg soll bestoe bleiwen oder net, well och dorops krute mer keng Äntwert. Dat heescht, ech sinn en attente, fir vun Iech Äntwerten op déi dote Froen dann ze kréien. Yes, dat wäert kommen. Här Boasanti. Merci villmools fir d'Wuert. Ech hale mech da ganz kuerz, well ech wëll absolut net bal Wuert per Wuert widderhuelen, wat den Här Benoy gesot huet. Mir wëssen, dass et dem Lux, der Luxexpo net gutt geet an deene leschte Joren. Mir kréien ëmmer gesot, mat den Analysen vun de Foiren, obwuel et ganz flott Evenementer sinn, déi Modeller, déi, Déi si manner, déi fonctionnéiere manner gutt, et komme manner Leit fir d'Exposanten, dat sinn, dat si bestëmmte Käschten. Ech mengen, dass e Moment, wou d'Foiren sech an esou multi, multimodal esou Halen sech probéieren, sech nei ze erfannen, iwwerall an Europa. Mir sinn natierlech frou, eng Struktur, déi an déi a Schwieregkeeten ass, weider ze ënnerstëtzen als Gemeng, mee mir géife gären awer wëssen, wou et higeet. Firwat ass deen Investment geduecht? Ass dat fir Detten am Fong geholl duerchzesträichen? Ass dat fir, ass dat fir verschidden Travauxen? Ass dat fir Recherchen? Ass dat fir Digitaliséierung? Wa mer kéinten, wann ech gelift, Äntweren dozou kréien, dat wier, dat wier natierlech ganz frou. A wéi gesot, mir ënnerstëtzen Luxexpo ganz gären. Merci. Här Biwer. Merci fir d'Wuert. Wéi gesot, ech wollt mech och kuerz dozou äusseren, dass mer déi Augmentation de capital ënnerstëtzen. Ech mengen, eng Luxexpo ass eppes Wichteges fir eng Stad, generéiert och niewelaanscht vill Nuitéiten an Hoteller an och all aner Aktivitéite ronderëm. An ech mengen, ouni esou eng Expo feelt eppes an enger Stad, zemools an enger Grousstad wéi Lëtzebuerg, déi awer am Zentrum vun Europa läit an wou elo och nach muer an iwwermuer wäert eng grouss Expo stattfannen. Dofir, mir ënnerstëtzen dat. Merci villmools. An da géing ech dem Här Finanzschäffen d'Wuert ginn. Här Mosar. Jo, merci, Madame Buergermeeschter, léif Kolleeginnen a Kolleegen. Merci och fir déi verschidden Interventiounen an och déi Froen, déi do gestallt gi sinn. Ech gi vläicht emol eng Kéier fir d'éischt ufänken, wat d'Bedeitung vun der Luxexpo ubetrëfft. D'Luxexpo ass extrem wichteg fir de Konferenztourismus, awer och fir alles, wat d'Organisatioun vun internationalen an iwweregens och nationalen Eventer ugeet. An ouni déi Luxexpo an déi Infrastrukture giff hei an deem Land net méi vill lafen. Muer fänke mer u mat enger super Organisatioun, Nexus, wou 5 bis 6.000 Leit erwaart ginn, wou eis ganz Stad, eis ganz Hotellerie, Gastronomie, Caféë wäerte profitéieren. Wa mir keng Luxexpo hätten, da kéinte mer esou eng Manifestatioun iwwerhaapt net ofhalen, well mir hunn um Territoire vun der Stad iwwerhaapt keen esou e grousse Sall méi, wou mer esou vill Leit kéinten a korrekte Konditiounen empfänken. Do wäert notamment e Mëttwoch den Owend, an ech mengen, Dir hutt alleguerten och als Membere vum Conseil jo d'Méiglechkeet, bei deem engen oder aneren Event deelzehuelen, wäert en Iesse mat 1.000 Leit stattfannen. Sot mir, wou giff soss en Iesse mat 1.000 Leit hei um Territoire vun der Stad iwwerhaapt méiglech sinn? Mir hunn elo an den nächste Woche wäerten eng Rei Concerten och do stattfanne mat internationale Staren, déi ech elo net alleguer wëll opzielen. Dat geet vun Justin Timberlake bis iwwer Sting. Ech froen Iech och do, Wou giff dat, wou giff dat stattfannen, wann net um Standuert vun der Luxexpo? Dat ass also e Standuert, dee mer onbedéngt brauchen an deen absolut noutwendeg ass fir d'Wirtschaft an deem Land, fir d'Commercen, fir déi Betriber, déi sech do wëlle virstelle goen, awer wéi gesot och fir den internationale Kongresstourismus. Zweet Remarque, Natierlech wësse mir, datt dee Site net méi um leschte Stand ass an datt dofir muss investéiert ginn. An ech sinn awer e bësselchen erstaunt, muss ech Iech soen, iwwer déi Froen, well all déi Froen, déi hei gestallt gi sinn, déi stinn am Detail am Accord, deen Der och an Ärem Dossier leien hutt. Ech kéint Iech elo de ganzen Accord virliesen, da giff Der och do gesinn, wat eigentlech virgesinn ass. Dat ass eigentlech en Accord, deen zwëschent deene 4 Haaptaktionären, ech zielen déi dann nach eng Kéier op, dat ass de Stat, dat ass d'Chambre de Commerce, dat ass d'Spuerkeess an dat si mir als Stad Lëtzebuerg mat der Société Luxexpo an der Société Cipel, dat ass déi Sociétéit, déi Proprietär vum Terrain sinn, déi mir ënnerschreiwen. A laut deeër, deem Accord wäert d'Cipel do musse ganz substantiell Renovatiounsaarbechte maachen. An dofir kréien d'Exploitanten op där anerer Säit während 4 Joer de Loyer geschenkt an domadde sollen dann déi Aarbechte gemaach ginn. An et ass och esou, datt, wat de Site ubetrëfft, nach keng definitiv Décisioun geholl ginn ass, ob dat elo op deem do oder eventuell op engem aneren ass. Mee do steet och ganz genau an där Konventioun am Artikel 6, wéi dat elo virugeet, wann et do giff zu zu enger Décisioun kommen, datt do d'Luxexpo, also och mir als Stad Lëtzebuerg, als ee vun den Haaptaktionäre muss permanent doriwwer informéiert ginn. Et ass also net esou, datt guer kee Konzept hei virläit, mee et lafen eben do nach eng Rei vun Etüden, a wann déi da fäerdeg sinn, wäert och do eng Décisioun falen. Ech wollt awer op ee Punkt agoen, well ech si e bëssen enttäuscht, léif Kolleeginnen an Kolleegen, datt eigentlech déi Fro net gestallt ginn ass, well op déi hat ech mech eigentlech erwaart, dat ass déi, datt mir jo elo eigentlech hei iwwerproportionell bei der Augmentation de capital matmaachen. An do wollt ech eigentlech drop agoen, well dat ass eigentlech dee wichtegste Punkt. Mir hate bis elo 18 Prozent Vun deem Kapital huet d'Stad Lëtzebuerg gehalen. Wann elo déi Augmentation de capital esou virgeholl gëtt, wéi Dir dann och elo wäert hoffentlech den Accord dozou ginn, da wäert eise Part un dem Kapital 25 Prozent sinn. A wat heescht dat? Hei sinn eng Rei Leit, déi wëssen, wat dat bedeit. Do kritt d'Stad Lëtzebuerg eng Minorité de blocage, wat eis Roll an eise Poids an deeër Societéit wesentlech verstäerkt, well do wäert ouni d'Stad Lëtzebuerg net méi vill méiglech sinn, wat mir, wa mir do net eisen Accord ginn. An dofir war et och d'Intentioun eigentlech vun dësem Schäfferot, fir méi eng grouss Participatioun do ze huelen. Wéi gesot, mat 18 Prozent, dat ass zwar eng anständeg Participatioun, déi awer net duergeet, fir eis eng Minorité de blocage ze ginn. Déi kréie mer elo, andeem mer, wéi gesot, bis op 25 Prozent wäerten déi Aktie kënnen huelen. Mir sinn dann och quasiment do nach eleng, well do si just 4 vun den Institutiounen, déi nach do matmaachen. Ech hunn Iech se virdru genannt, et waren och nach eng Rei méi klenger, déi hu maachen hei. net mat, mee déi 4 gréisst, déi maachen also alleguerte mat. A wéi gesot, wann dat elo esou iwwert d'Bün geet, da si mir do méi e wichtegen Aktionär, deen och méi Poids un der Prise de décision huet. Voilà, dat gesot, wär ech frou, wann Der Är Zoustëmmung zu deem Accord hei kënnt ginn, deen extrem wichteg ass och fir d'Zukunft vun dëser Stad, d'Zukunft vun der Wirtschaft, d'Zukunft och vun der Finanzplaz, well ouni esou eng Struktur giff ganz villes an deeër Stad hei net méi méiglech sinn. Merci. Ech soen dem Här Mosar Merci a mir waarden, a mir alleguer waarden natierlech op déi definitiv schéi grouss Pläng, un deene geschafft gëtt, fir op deem Site eppes ganz Neies ze maachen, an hoffen, datt mer déi wäerten dann op enger aner Plaz zesumme kënnen unhuelen. Bon, ech stellen also elo déi hei Augmentatioun zum Vott. Wien ass derfir? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Domat ass dat esou ugeholl. Da komme mer bei de Punkt 11, Affaires judiciaires. Sinn dozou Wuertmeldungen? Madame Müller, jo. Jo, jo. Merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. Hei geet et mir och emol fir de System ze verstoen. An et geet mir hei ëm bei deene Persé-, also wéi nennen ech dat, Personnes physiquen, déi mam Loyer, ech komme just op déi Saachen zréck, an do och fir d'Prozedur ze verstoen, elo éier se elo eben op d'Geriicht ginn, hëlt do den Office social Kontakt, wann esou vill Wann esou vill Retard festgestallt gëtt, hëlt do den Office social Kontakt mat deene Leit a gëtt do eng am Sënn vun enger Mesure gekuckt, eben wéi am Surendettement, fir d'Saach kënnen erofzekucken. Merci villmools. Jo, fir Merci, Madame Cahen. Jo, villmools merci. Merci och fir d'Fro. Also et ass esou, datt mer hei ganz enk mam Office social zesummeschaffen, de Receveur, de Service Logement vun der Stad Lëtzebuerg, den Office social. An do ass et esou, datt déi Leit natierlech Rappelle kréien an dann, dann ruffe mer se och, wou mer se dann gesinn a wou mer mat hinnen zesummen och kucke mam Office social zesummen, wat mer kënne maachen. Mee heiansdo tauche se net op an heiansdo wëllen se dann, da versprieche se, se géinge bezuelen oder si wëllen net kollaboréiere mam Office social. An da si mer natierlech obligéiert, fir eng Procédure emol ze starten op d'mannst, vläicht an der Hoffnung, dass se da bezuelen, mee mir kënnen natierlech och net zouloossen, dass einfach Leit ginn, déi net bezuelen. Mir hunn der esou vill, déi op onse Waardelëschte stinn. Dofir, jo, mir, mir convoquéiere se dann och, mir invitéiere se all zesummen, wou mer dann all zesumme ronderëm en Dësch sëtzen, mam Service Logement, mam Office social, mat, mam Receveur an esou weider, wou mer mat de Leit zesumme kucken. A wann do e gudde Wëllen ass a wa se ufänken, ganz lues och ze rembourséieren, dann ass dat och iwwerhaapt kee Problem. Mee hei sinn dann ëmmer Leit, déi da vläicht versprach hunn an awer net kollaboréieren, an da si mer natierlech obligéiert, fir op d'mannst emol eng Procédure unzefänken, an der Hoffnung, dass se da bezuelen. Voilà. Kann ech also dervun ausgoen, datt Der eis en Accord gitt, fir eis do ze verteidegen? Ween ass d'accord? Merci. Ass een dergéint? Nee, Unanimitéit. An dann nach Création de poste. Sinn dozou Wuertmeldungen? Wann neen, dann hu mer ons Sitzung fir haut zu enger ganz gudder Zäit ofgeschloss. Soen ech Merci. Ech hat ee Moment gefäert, et géing méi laang ginn. Mee denkt drun, hei dat do si se alleguer vun all de Quartieren, vun deene 24 Quartieren. Et sinn déi Carte-postallen. Esou, elo gi mer e Patt.